Komið sæl blessuð, ég heiti Björn Þorláksson og ég heilsa ykkur fyrir hönd samstöðurinnar, rauða borðið að fara í loftið í síðasta skipti í kvöld í svolítinn tíma því við erum á leið í sumarfrí. Með mér eru Ásdís Olsen og Gunnar Smári. Hvað er þetta langt frí, Gunnar Smári? Þetta í júlí eins og var í gamla daga. Þá fór RÚV og þá var ekki sendar út dagskrá, við munum senda út dagskrá. Já. Og við, eins og við vitum, þá söfnum við áskrifundum til þess að halda út í starfseminni, en við erum ekki alltaf komið með við höfum ekki nógu mikið umleikis til þess að geta ráðið afleysinga fólk og það bara ráðum ekki við það. Annarkvort að allir vinni bara yfir sumarið eins og hefur stundum verið hérna. Já. Eða að við förum bara í frí, en við gerum það í trausti þess að við framleiðum 4+ tíma á dag af efni. Já. Og það er enginn að úti sem hefur hort á það allt. Einmitt. Þannig að við munum endursýna og kannski fara aðeins dýpra ofan í kistunar okkar. En það við eigum náttúrulega búin að framleiða, kannski þetta maður að taka saman klukkutímuna. Það er svakalegt magn. Það er gríðarlegt magn. Sko, það er hægt að fylgjast með samstöðinni á spilarinn.is. Þar getur maður alltaf fengið útsendinguna í rauntíma. Það er útvarpið, Já. Það er 89,1 útvarpið. Það nær svona upp í Borgarfjörð. Svona, Já, sirka upp í Borgarfjörð. Ég finn það þeir eru akka norður, sko. Já, Hreðavarskála, eftir það þá kannski ég fer að missa þetta. Já. Og Sunnaverðsnæfilsið. Já. En það eru blettir, ef einhver að keyra norður. Það eru blettir, Hafnarfjall kíkir á í smá tíma. Kemur það svo aftur? 3-4 mínútur. Já. Og svo upp á Litlu kaffistofu og út á Reykjanestá. Já, einmitt. Og svo er það síminn, stöð 5 á símanum. Það eru allar hlaðvarps, hvað kallast það, efnisveitutur. Þú veist, þetta er Spotify, þetta er YouTube. Þar er þetta í hljóðfælum. Já. Þetta er á YouTube í mynd. Já. Þar er eiginlega svona besta eða fólk að fara að gramsa í gömlu dóti. Þá myndi ég mæla með YouTube. Já. Svo hafa margir komist, þóttu sért ekki með sjónvarpið frá símanum. Það voru margir búin að setja YouTube-aðganginn inn í sjónvarpið sitt og horfa okkur á sjónvarpinu. Já. Og það einhverjar leiðir líka sem eru bara svo tæknilega flóknar að ég ræði ekki við það og það er eiginlega ekki hægt að útskýra það í útvarpi eða sjónvarpi að þú getur eiginlega náð sendingum símans með einhverjum hætti inn í þóttu sért ekki með það. Já. En ég bara kann það ekki. Nei, ok. Sko YouTube, já, ég hefur að hugsa það út af því að mér finnst sjálfur þægilegt að hafa YouTube og valdi þá á sínum tíma bara gerast áskrifandi þar út af því að það er mjög margt áhugavert efni þar og svona þegar maður er að gera hugleiðslur og svona þá var óþægilegt að koma auglýsingar inn í það, þannig að það er sko kannski ágætt að mæla með því að fólk sé bara áskrifandur á YouTube. Við skiptum á milli okkar, það er sem sagt fjölskylda áskrift á Spotify, annars vegar og svo YouTube. Hvað kostar áskrift á YouTube? Það er bara eitthvað smottir, ég get ekki... 3 skallíkulis. Minna yfir. Já, ég held sem minna það. Ég er áskrifandi á YouTube, ég er ekki áskrifandi að neina þessu, ég er ekki svona áskrifandi á Spotify, sko. Já. Því að mér finnst það bara, mér finnst það svona svindlarar, sko. Já. Stela efni, eða þú veist, henda einhverjum skíti í þá sem er að búa til efnið. En ég sýnist flesti vera að hlusta í gegnum Spotify. Það er það sem ég heyri kringum mig að fólk er þar mikið. Fólk er að horfa í sjónvarpinu, í útvarpinu. Já, margir enda stiltir á okkur útvarpsrás. Ég var að hugsa þessa útvarpsrás. Er það flókið tæknilega að hafa góða útvarpsbylgju? Er hann ekki góð? Já, ef þú næst ekki nema upp í Borgarfjörð. Já, það er náttúrulega, það kostar bara það sama með þessum eina sendi náum við náttúrulega 80% þjóðinni. Já. Og það er kostnaður í því. Já, það er kostnaður, sko. Það er alls konar kostnaður í því að við myndum gjarna vilja hafa allir tónlist þetta. Já. En við getum það bara ekki, því að það þurfum að borga til stef og hinna samtakana og það er bara, það væri kannski, ég veit það ekki, bara til þess að hafa músík þá þyrftum við kannski að hafa 250 fleiri áskrifundur. Já. Og við höfum náttúrulega bara verið einbeitt og gráði að gera eitthvað sem við teljum að við getum gert vel, sem er bara að hafa hér innihaldsrík samtöl. Við erum ekki að eyða peningunum í
að ná eins og bylgjulestin, að ná inn í við bara, því að fólk, þetta er náttúrulega allt annað núna heldur en var áður, af því að þú nefndir spilarann og það sendt útvarpið í tölvu, þannig að þú getur sótt það og ef þú ert að keyra þá getur þú bara verið með það í farsímanum og flestir bílar eru orðnir þannig að útvarpið tengist símanuðinum, ekki? En nú veist þú reyndur fjölmiðlamaður og hugmyndaríkur og við vorum að leika okkur með það áðan að skoða hvað þyrfti að gera til þess að tryggja að ná mjög miklu áhorfi eða hlustun. Kannst ekki við það. En það eitthvað, það ekki þinn stíll? Nei, ekki, það tengist ekkert mínu stíl, þetta tengist bara hvaða möguleika samstöðun hefur og hverju hún getur þjónað. Hún getur, að sömu leyti þá það útvarp og sjónvarp sem byggir á reynslu sem kom út úr hlaðvarpinu þegar það varð vinsælt fyrir 15 árum eða eitthvað í Bandaríkjunum. Þá kemur allt inn í ljós að það sem að útvarps- og sjónvarpsstöðvar eru alltaf að reyna að gera, að hafa allt efni svo stutt og svo grunnt að þú missir engar hlustenda. Og þetta bara gamla svona broadcast sjónarhornið að þú dreifir sem víðast og ert að reyna að halda, kannski fjölskyldan öll að horfa, 93 ára gömul amman og 5 ára gamalt barnabarnið og allir sitt í sófónum og þú ert að reyna að halda öllum í sófónum. Þannig að þú verður að vera með svo almennt sjónarhorn og svo skipta svo ört að enginn gefist upp og fari. Og þetta náttúrulega sömuleyti að þú veltið fyrir þetta ótrúlega óeðlileg mannleg samskipti. Að þú veist, það verður allt svo þunnt og það verður allt svo hratt. Ég meina þið getið séð þetta þegar að horfa á amerískt sjónvarp sem kannski svona ýktasta útgáfan af þessu. Það sem enginn eiginlega klárar heila setningu. Þegar podcastið kemur, þá gerist það að þetta bara sama, þetta bara útvarpsþáttur. En málið það að þeir voru miklu lengri af því að það ekki broadcastað, þetta ekki dreift, heldur þetta bara eins og hilluvera. Þannig að þú þegir upp og ég ætla að hlusta á þetta podcast og þá hefur þú miklu meira þolinmæði í að hlusta heldur en sófinn með allir í fjölskyldunni. Þannig að allt í einu þá kemur í ljós að það bara hellinga fólki sem til að hlusta á klukkutíma og ég meina þeir gerin alltaf slá okkur með þannig í Bandaríkjunum, 3 tíma viðtöl og það var nú bara 3 tíma viðtöl við Trump eitthvað tíma í vetur og þá kemur í ljós að þeir sem að velja að hlusta á þetta að þeir hafa eiginlega takmarkalust þol. Já, fólk líka að gera þetta í göngutúrnum sínum eða í einhverju dundi með prjónana. Og þá gerist annað að viðmælendurnir þeir læra á þetta og ég vitna í viðmælendur sem hafa sagt við okkur að það er svo merkilegt að þegar maður kemur á samstöðuna að þá hittir mér endalaust af fólki sem að tala það sem maður er að spjalla en ef ég fer í RÚV eða Bylgjunni eða eitthvað ég bara verið aldrei verið með neinn viðbröð og þá það þannig að þau eru ennþá með þetta svona broadcast hugmynd að þau verið að halda öllum góðum og þar að leiðandi kemst viðmælandi kannski, hann getur bara, þú veist, sagt afhverjanir hana, en eiginlega ekki meira það. Þú veist, af því að þá verður við að skipta yfir í auglýsingar eða skella á einu lægi eða bara keyra þetta á. Nei, því miður þá getum við ekki rætt meira orkumál. Hver segir það? Við getum alveg rætt orkumál í klukkutíma ef við viljum. Og þeir sem ekki vilja hlusta á orkumál, það fara bara eitthvað annað. Og við sættum okkur við það vegna þess að þetta eins og stundum hefur ekki dæmi að þetta sé eins og bíó með marga sali í stóra salnum og þá sýnir þau bara blockbusters sem að 5 ára og 93 ára geta hort á saman en í minni sölunum niður í kjallara þá getur þau verið með Tarkovsky myndir og þar ertu kannski með áhorfendur sem að verða fyrir mestum áhrifum á því sem þau sjá á meðan að upp í stóra salnum þá bara ropar fólk á leiðinu út og man ekki neitt. Þannig að þetta svona... Það góð kennsla í þessum pælingum. Podcasti í rauninni að gera okkur kleift að vera nær því sem við höfum áhuga á. Já, það eins og munurinn á dagblæði og bók. Já. Dagblæði var þannig að þú flettir í gegnum það og það var fyrir alla. Og ég mældi þetta þegar ég var á DEVAF og þá fékk ég áskrifundur til þess að koma og bara merkja við fréttinnar sem lásu. Já. Og þá sá maður eiginlega hvernig fletting virkaði. Að ef þú komst á flett að þá þurfti eitthvað stórkostlegt að stoppa þig.
Þetta er frekar leiðileg saga vegna þess að í þriðjudagsblaðinu var berbrjóstamynd af Pamela Anderson á blaðsíðu 37. Og ég sagði alltaf sko, eina leiðin ef þú missir fólk á flett, eina leiðin til að stoppa þeir hafa berbrjóstamynd af Pamela Anderson. Því það var eini svona turni sem að reisa upp og þannig skipulaði ég til þess fréttablaðið að það mátti ekki vera, það mátti vera íþróttir en aldrei meira en opna. Það mátti bara aldrei vera meiri opna vegna þess að vita allir það eru bara 30% sem að stoppa við þetta, hinn er bara að byrja að fletta og ef þú ferði við 3 eða 4 opnur af íþróttum þá er bara flettið orðið svo hratt að þú þarft bara Pamela Anderson til að stoppa. En til marks hvað tímanir hafa breyst, ég held ég hafa nú sagt þessa sögu áður en hérna á síðustu öld var ég fréttastjóri á dagblöðum og stundum sagði ég að sumarlagi á degi eins og í dag að strákar farið hann niður í Sundlaug og takiði myndir af einhverjum berbrjóstastelpum og svo fóru þeir og tóku myndir af berbrjóstastelpum og forsíðan, 5 dálka forsíða, berbrjóstastelpur stundum ekki berbrjósta? Jú, sumar fóru bara úr hérna og stundum var súmað að þannig að það var ekkert skilið eftir. Veitu hvað varst þú fréttastjóri á Samúel? Nei, þetta voru bara blöðin gerðu þetta hérna, á 10. áratug síðustu aldar og hérna það var sára sjaldan kvartað yfir þessu. Það var sára sjaldan kvartað yfir þessu, svo bara eitt góðan við þetta þá var þetta búið. Og þá bara sagði samfélagið hingað ekki lengur. Það er ekki vegna þess að sko áhugin á hérna fallegum konum í sundi hafi minnkað. Það bara blöðin tókuð ákvörðun að það er ekki okkar að vera að dreifa þessu. En þið sjáu til þess að þau árið náttúrulega ekki að háa en það er að taka svona myndur upp í stúku. Þú veist, 70% af þeim eru svona sætar konur. Já, er það? Það er að sumera inn á sæta konur upp í stúku. Hefur aldrei hort að fótboltaleik. Ég er allavega ekki að horfa á sæta konur, en þú ert að því. Það er mjög í podcasti og það er bara komaður á skjáin, þannig að þú getur ekki stilt eitthvað. Já, ég tek ekki eftir því. Nei, það er bara sýnir svona áhuga sig. Já. Og það er þannig að það er miklu sniður að byrta mynda konu heldur kalli. Af því að kallar og konur vilja horfa á myndir af konum. En bara, ég veit ekki eins og hver vill horfa á myndir af kallum. En nú eru íslenskar konur hættar að klæða sig úr bikini topnum þegar það fari í sólbað í Sundlaugum. Já, það er búið, það er farið. En þetta var bara eðlilegt. Já, free the nipples, þú veist, eftir að við gerum það, þá þurfum við ekki lengur. Við gamla fólki voru svolítið hissa þegar free the nipple kom að því að það var hérna 1970 og 80. Við vorum lengur búin að henda brjóstahaldara sko. Við vorum búin að krakka þetta kerfi, sko, áður. Brjóstahaldari vann bara, hann kom aftur. Strikes again. Ég man einu sinni, ég fór í skólaferðalag með Menntaskólanum á Akureyri við útskriftarnemar. Þetta var svona 120 manna hópur, segjum að það hafi verið 60 stelpur og 60 strákar. Og við fórum hann á Hotel Blue Bay, við vorum á Ródos, einn af grísku eyjunum. Og hérna, það var hellingur á svona miðaldra Bretum, svona kallar, sátu með vindla og þegar hérna komu 60 glæsilegar íslenskar stelpur, það rifu sig allar úr öllu, nema bara hérna bikinu sig miðja og lögðu svo bara og smurðu sig með einhverjum sólaróljum og eitthvað svoleiðis og þeir höfðu aldrei komist í annað eins himnaríki þessi menn. Og þá var það kannski sér íslenskt, mennur? Já, þær voru óvinnu frjálslegar á international level. Óvinnu frjálslegar. Skandinavar, þetta er oft tengt líka við Svíja og Dani, svona frjálslindi þessar ára. En það nú ennþá þannig að það er allir berrasæðir í gufunni út í Þýskalandi þegar maður, fyrir skíðaferð og svona, þá farið í gufuna eftir og þar eru allir bara á tippinu. En bandaríkjamenn, þeim líkar þetta ekki. Þeir fara, þeir erfiðleikum með íslenskt sundlaugar, sturtuklugar. Þannig að við endum ekki allir eins og Amerikanar. Þeir eru mjög spérhættir, Amerikanar. Við endum líklega eins og Amerikanar. Já, við getum endað þar. Aflokaða sturtuklefa. Já, ég held að sé þegar byrjað, sko. Þegar maður sér það svolítið á klósettum svona pissuskálin er að hverfa, það fyrir aflokuðum hvað myndi heita? Klósettklefum. Já, er ekki búið að saminu líka
Það er svo fólki, og það er líka komið svona, það er ekki getið því, það er komið svona skilrúm á milli í byssuskálanum. Jú. Sem til þess að svara einhverju svona ótta við að sjást. Gerir þetta allt meira og meira prívat. Þannig það hefur vaxið mikið. Svona fyrstu byssuskálana sem að ég man eftir var bara veggur og pissaði í vegginn og svo var eitthvað svona... Allir í röð eða ekki? Bara tróðu sér ykkur við annan og ég held að það var Laugarnesvellinum og svona víða svona... Ég meinur ekkert farið inn í eitthvað herbyggi, það var bara... Nei, það er hins vegar gat verið á enska boltanum, þá stóðu menn bara og pissuðu í standandi í stöllunum, sko. Þetta kjúið, talandi um enska boltan. Sástu leikinn í gærkvöld á milli Paraguay og Þjóðverja. Sástu hann? Sástu vítaspyrnukeppnina og alles? Horfðu þú? Nei, ég var í golfi. Var þetta ekki bara eitt af stórkostlegasta sem hefur gerst í þessari keppni? Upp á það að allt getur gerst, sem er svo fallegt. Já, það er þannig. Það er, sko, svona 80% af leikjunum fara eins og samkvæmt bókinni. Já. Og svo er náttúrulega kannski 10% eru svona jafnir, þannig er eiginlega ekki þetta að segja það. Nei. En svo 10% fara óvænt. Já. En þú veist aldrei hvaða leikur það er. Nei. Þannig að það er það sem að ég var ekki að hugsa þetta, er þetta ekki furðulegt að hafa gaman að þessu? Þetta er eins og maður færi alltaf á Hamlet og væri vonast þess að í einu leikritinu þá myndi hann lifa af. Þú veist að því að raunverulega er maður að bíða og ég mér hætti til að halda með veikaraliðinu. Já, er það ekki? En svo eins og þarna hugsaði maður að ég verði ekki eiginlega skemmtilega að fá Þýskaland áfram og Frakkland og Þýskaland. Þú meinar fótboltans vegna? Nei, bara dramatísku leikur Þýskaland og Frakkland. En svo who cares, sko. Býtu vann Paraguay? Já, í vítaspyrnukeppni. Það má eiginlega orða þannig að Þjóðverjar unnu ekki. Já. Ég held að þetta sé þannig leikur, sko. Að það var, leikritið var þannig að Þjóðverjar urðu að vinna. Já. En þeim tókst það ekki. Nei. Að því hinir vörðust. Já. Þetta var svoleiðis, þetta var eins og svona umsáturs, þetta var eins og Tróju eða Stalingrad, þetta var fyrirstæður á Stalingrad. Það er engin miðill sem kemst nálægt sjónvarpinu, bein útsending, svona dramatík, eitthvað algjörlega óvænt sem gerist. Það er ekkert sem toppar þetta. En þetta er eitt af stórkvöldlega sem er gerst á okkar tíma þegar við vorum að tala um gamla fjölmiðla. Þegar ég var ungur þá var beinar útsendingar í íþróttamótum. Það eru að koma sér fyrir inn í sjónvarpssal. Þannig þá var það glíma, kraftliftingar og eitthvað sem var að koma fyrir. En þegar að tækni var orðið þannig að þú gast farið með beinar útsendingar á fótboltaleiki. Að þetta er bara stæðsta menningarlega breyting sem við höfum upplifað eitthvað. Hvenær er þetta? Þetta er kringum 90? Nei, þú getur farið bara inn í frumstæðustu þorp Afríku og þar er fólk horfa á kannski allt þorpið á eitt sjónvarp og þú veist þetta bara tekur alla heimsbyggðina. En mennstu hvernig þetta gerist? Ég veist svona fyrir 1990, ég myndi giska á það. Já, þetta er svona 82, upp úr 80 sennilega. 82 kannski fyrsta HM sem er í beinni. Áður held ég hafi úrslitaleikurinn 1970 hafi verið sýndur í bíói 3 mánuðum eftir að var leikinn. Og svo var eitthvað að rifjað upp að einhver af þessum leikjum, hvað það var 78 eða 74, hafi verið fyrst sýndur á RÚV á gamlársdag. Þetta var sérst keppni sem var sumarið. og frá kannski 74 til 82, þetta er náttúrulega bara 8 ár. Og þá bara kveiknar í einhverju, og þetta er náttúrulega miljóna bransi, ótrúlegi peningar og með alls konar lið búin að kaupa sig inn í þetta og þetta er sömuleitir algjör hryllingur. En það er samt eitthvað við að næstu því, ég segi ekki að öll heimsbyggðin, allir nema Ásdís, saminist að horfa á þetta, vegna þess að ég verið að reyna að segja þetta, í grunninn er þetta rosalega leiðileg íþrótt. Eins og til dæmis
Leikurinn í gær? Þýskaland, já, í gær. Bara holy shit, allar að framleggja þetta hálftíma í viðbót. Já, þetta var eitthvað allt annað en fótbolti, sko. Það var af því að þetta rétt sem að Gunnar Smári segir að fótbolti var mjög leiðilegur. Já, yfirborðinu. En þá fer maður inn, sko, maður fer í hjartað. Hvað ef? Já, svo líka... þessi litli underdog á séns að vinna og hann kemst sko í gegnum allar hindranirnar, hálfleikur 1, hálfleikur 2, fyrri hálfleikur framlengingar, seinni hálfleikur framlengingar, allar leið í vítaspyrnukeppnina, hvað gerist þá? Og yey! Já, og þá er það spennan bara hvernig þetta fer. Og svo einhvern veginn fótboltinn þannig að á yfirbordinu hann óbærilega leiðilegur, bara menn eitthvað að fram og tilbaka en undir eru alls konar svona sögur sem að vilja tróðast fram, bæði persónulega sögur leikmannanna og svo þetta líka er eitthvað skemmtilegt að horfa á fótbolta þar sem að eins og í mörgum hópíþróttum þar sem að lið geta verið lélegri heldur en samanlagðir einstaklingarnir. En lið geta líka verið sko miklu betri heldur en samanlagð geta einstaklingarna. Og það er eitthvað sem að gerist á milli leikmanna. Einhverju félagslegi töfrar. Já, og svo sérðu líka hvernig þetta færist leikurinn, að stundum er bara annað lið með yfirhöndina sem meikar ekki beint sens. Þetta er eitthvað mentali hjá báðum liðum að núna finnum við eitthvað að við gætum skorað á meðan að hinir óttast að við getum skorað frekar heldur þessu hugsa að þeir getum skorað. Þannig að þetta er mikil svona sálfræði, þetta er sálfræðihernaður. Og þetta er íþrótt sem saminar kynslóðir í þeim skilningi að maður, ég er að fara austur í Mývatnssveit og ég veit það að ég verð í stofunni þarna næstu helgi á uppvaxtarheimili mínu, húsinu við Bakkan og það verða 4 kynslóðir af fólki að horfa á suma leiki niður í 3 mánaða gamalt ungbarn sem kannski nær nú ekki miklu af því sem er að gerast en það verður væntanlega sofandi þarna á gólfinu og upp í 8 fólk og þetta er alveg geggjað sko. Og þarna hafa allir eitthvað að tala um og við þurfum að reyna að auka þetta samtala á milli kynslóða sko. Og það eru konur og kallar. Já, konur og kallar en sannarlega eru fleiri kallar sem hafa áhuga á þessum móti en konur. Þetta tengist kannski því sem við varum að segja með stóra salinn. Þú getur samina alla í fullkomnu innjálsleysi. Það er eiginlega, þú nærði, þá kannski sættu okkur við það. En þá er samveran og þetta eiga þessa sameilu reynslu og það er setið þétt í sófanum og einhver samskipti eiga sér stað og það er það sem er eftirsóknarvert. Það verður til fegurð og eitthvað sem hefur merkingu og þýðingu. En já, heyrðu, og þið eru sem sagt bara tilbúin í sumarfrí og þið ætlaðu að bíða eftir í núna þið ætlaðu að koma aftur í byrjun ágúst. Ég hef aldrei hort á sumarfrí sem eitthvað svona markmið en ég, eins og þið vitið þá ég er búin að vera veikur en ég er búin að vera svona hálfslappur en ég er rosalega fegin að koma til smáfrí. Það verður frábært að fá mjög góða hvíld. Hvað ætlarðu að gera til þess að hvíla þig? Ég nefnilega hef ekki séð lengra, ég hef ekki ráðið við það. Ég bara er að bíða eftir þessu þriðjudegi. Framundan er bara eitthvað sem ég veit ekki alveg hvað er. Lata og hvernig þreytan virkar. Hún er svona eins og varðhundur svefnsins. Ef maður sefur ekki nóg þá kemur þreytan og reynir að fella mann. Og ég ætla að reyna að láta þau lifa í einhverjum friði. Þreytuna og svefnin og hitt og þetta. Ferðu eitthvað út að ganga eða þarftu ekki að gera eitthvað svona eins og við hinn sko að hreyfa sig aðeins og fara aðeins út í náttúrunni. Gengur alltaf til og frá vinnu ekki gefa prikur það. Ég held að ég segi það við fólkstundum að þetta sé sniður ákvörðun heldur en að hætta að reykja. Það hefur bara meiri afleiðingar. Ég mæli með því að bæði breytist Reykjavík. Þetta er mis ég hef aldrei erindi upp á Ártúnsvöð. Bara, það er ekki til fyrir mér. Ég bý niður í þorpinu mínu, niður í bæ og heilsa fólki. Ég man því áttaði með að það var engin búð eða verslun í borginni sem seldi tvinna og efni og nálar og eitthvað svona. Meinar þau miðborginni? Já, það er svo margt sem er ekki lengur í boði í miðborginni. Það er verið að skrælana, sko. Dóttir mín heimsótti mig á bíl og við fórum í rúnt bæinn og ég fór í verslanir sem áður voru í miðbænum að kaupa svona dót
keypti sokka sem að ég kaupi í Guðstinni sem að eins og við var á Laugavegi, ég er komin í fjármála. Já. Og fór ég aftur sem að var mjög leiðilegt að sé farið úr á Laugaveginn. Og Brynja, manstu? Brynja, það ofsalega sorg við því. Já, ég var að smíða lykla daginn og þá fór ég í, ég veit ekki hvað það heitir, Skútuvogur eða eitthvað. Það sem að fyrsta bónusbúðin eða sem gamla bónusbúðin Skútuvogur. Já, það húsasmiðan eitthvað svo. Þá maður að smíða lykla. Já. Er ekki tveir af köllunum úr Brynju þar? Og ég var svo glaður að segja. Já, skemmtilegt. Því að Brynja var þannig að maður gæti komið með eitthvað bara, þú veist, hvað á ég að gera eitthvað? Þeir bara sögðu manni. Letum manni bá réttar skrúfur. Já, bara persónuleg samskipti. Sögðu manni hvernig maður ætti að gera þetta. Þannig að maður gæti komið inn sem algjör fáviti, sko. Við erum að tala hérna í dag svolítið eins og gamla kynslóðin, þið veitir. Við erum hérna að tala hvernig hlutinni voru í gamla dag, hvað allt var betra hérna þegar maður þekkti kaupmanninn á horninu og það var betra. Já, það var betra að hitta kaupmanninn. Já, það margt betra í Kanada. Það er alltaf verið að hæðast að fólki sem er að mæra eitthvað sem er gerist í Kanada, eins og það sé haldaði fram að allt hafi verið betra í Kanada og allt sé verið í dag. En ég held að ekki sé að því. Alvittlausasta sem þú getur gert er að allt hafi verið ómögulegt í Kanada og allt sé betri í nútímanum og verði ennþá betra á morgun. Þú veist, fólk sem heldur því að það eftir að keyra okkur fram af einhverju sko brún, bara steypu í einhvern hyldýpi. Auðvitað kúltúr og menning, þú veist, getur þroskast, fengið eitthvað, en auðvitað töpum við. Og ég meina, hvers konar líf væri það ef við lifum ekki við það að við séum alltaf að missa eitthvað. Þannig er lífið bara. Sorry. Þetta er ekki bara happy-go-lucky alltaf. Nei, sko, kynslóðin sem er svolítið að taka við, þú veist, hefur ekki við erum að upplifa þetta í fyrsta skipti að vera á þessum aldri og þá áttum við sig á því að einhvern tímann var maður sjálfur svona að maður hafði ekki hugmynd hvað þeir hafði upplifað sem að lifðu á undan manni og ég velti á til mig þegar ég sé sko kannski börnin mín og vera að gera uppgötanir á einhverju og viti ekki eitthvað sem ég held að allir vissi og það er áhugavert að fá að upplifa það og bara í fyrsta og eina skiptið í lífinu að maður er komin á þann aldur. Það er rofnað samtalið á milli kynslóðana, þú ert að segja það. Já, svolítið og kannski sækja þau ekki í okkar reynslubanka. Meðal annars út á tæknibreytingum. Já, út af því að þau sækja það annað. Áhugi ungs fólks er náttúrulega komin inn á internetið rosalega mikið og það fer þá ekki, sko, þær stundir fara þá ekki í nærumhverfið þeirra foreldra og af og ömmu hérna á meðan. Nei, eins og maður gerði, maður satt út af kannski að var bara meiri tími og meiri ró og kannski ekki hver og einn með sitt podcast í eyrunum. Þetta var fólk einmitt, satt í sófanum. Sko, við erum ekki árennileg þegar við erum búin að verja okkur með öllum þessum rafmagnsstækjum. Það er svolítið eins og pappinn við eldhúsborðið sem að sussaði alla þegar við útvarpsfréttir. Já, við erum svolítið þannig. Við erum komin þangað. Það er alveg hrikalegt, sko. Ég hins vegar ég tek undir þetta sem þú segir en ég vil líka átta mig á því að ef manni tekst að ná athygli þeirra og segja sögur úr fortíðinni þá dettur að þeim andlitið og þá finnst þeim það alveg rosalega áhugavert og þá kjósa þau að skrifa ritgerðir, skólaritgerðir þessa gömlu tíma og allt það en við þurfum einhvern veginn að búa til tóm við þurfum að búa til næði til þess að pitcha þessu það er ekki samskipti kynslunum má ekki vera þannig að gamall þulur græði satt og er alltaf að ausa upp úr sér einhverjum gömlu sögum við verðum líka að hlusta á krakkana. Ég held við gerum meira því, sko. Ég held að það sé ekki skortur á því. Mér finnst ég vera alltaf að setja mig inn í þeirra hugarheim og þeirra menningu og meira kannski heldur en að, þú veist, þau séu áhersum okkar. Þú sagðir að þau verða að taka við hverju? Keflinu? Já, ég meina þau eru fann að stýra samfélaginu. Þau eru í, sko, æðstu stöðum í þjóðfélaginu og eru kannski já, er það ekki? Það er svona mikið til. Kannski hefur ekki að láta þau fá keflið. Kannski hefur bara, það er kefli. Halda keflinu. Ég held að það sé margt gott í því. Ég veit ekki hvað ég gerði við keflið. Já, bara týna því. Já, þetta er allt saman eins og að vera held ég. Þetta hefur oft komið, við gerðum smá að tala af hverju er fólk einmanna og
í nútímanum og að hverju líður börnunum okkur illa. Við tókum svona góða sirpu á slíkri umræðu hérna snemma vetrar. Og þá kom þetta með hann fram, að það skorti samtal með kynslóðana. Þá börnunum skortir tíma til frjálsleiks. Það er allt og mikið verið að skipuleggja tíma barnanna eins og sem verið að framleiða einhverja starfsmennum eða senda þau í hinn og þessi námskeiðin til þess að þau eigi einhvern veginn að geta orðið betri þegar þau koma út á vinnumarkaðinn. Og ef við má skjóta inn í kvíðin hefur líka orðið ofan á að við leifum þeim ekki að leika sér ef því fylgir einhverja áhætta, sko. Það er líka vandamál. Við stjórnum frítíma þeirra með svo miklum kvíða. Ég leik mér að þessu við ungum maðurnar í fjölskyldunni, sko, þegar barnið nálægt stiga og ég sé alltaf, þú veist, öll börn skilja stiga, bara sjálf, bara þetta dettur kannski 10 eða 15 hvert barn, þetta dettur bara einu sinni. Það er ekki þannig að þekki eitthvað barn sem að, það var bara alltaf dettandi niður stigan. Og þú veist, og sjá barn skríða aftur og bak niður stiga, þetta er bara tilhvers eru allir í kring einhvern veginn að stoppa þetta. Að verja börn fyrir lífinu sjálfu, það endur ekki vel. Það er agalegt, maður heyrir alltaf passaði. Það er alltaf í verstu skilabúð sem hægt að gefa börnum. En talandi kynslóðamun, má ég taka kannski aðeins boltan út af viðtalinu sem ég var að taka á þann? Langar ykkur að tala meira um? Nei, þetta er nú bara verið ágætt, held ég. Og bara fara í efni þáttarins í kvöld. Já, og kannski út í að snerti það að viðmælandi minn var að taka viðtal við mæðgur. Já. Og mér finnst það áhugavert að var að rannsaka þetta mæðgna samband og hún segir fyrri kynslóð hafði aldrei heyrt einhvern segja ég elska þig. Nei. Og mér fannst það svo áhugavert að á einhverjum tímapunkti þá er í lagi að segja það og allir fara að segja það og það er trúlega bara kringum 1980. Ég var með að spáði hvort það sé svipa leit og Jón Páll sagði ekkert mál fyrir Jón Pál og hann mátti monta sig og mátti segja ég elska þig. Síðan hafa allir verið að monta sig. Já, og allir að segja ég elska þig. Ég spyr alltaf að þessu í helgispjöldunum mínum. Þegar þú komst í heiminn varstu velkomin og elskaður. Já, með mitt. Þannig ég er að gera svona félagsfræðir Vá, hvað eru margir sem segja já? Það 70% svona. Nú er ég bara segja það bara afgerandi. Þeir sem eru kannski eldri en 60 segja svona að það var ekkert haft á orði en ég var aldrei í neinum vafa og ég fann fyrir hlýleika og þetta var ekki svona eitthvað sem maður þurfti að lýsa yfir. Nei, ég upplifði þetta sem menningarlega árás þegar sjónvarpið kom seint austur í Mývatnssveit. Það kom miklu fyrir til ykkar og það var auðvitað svarthvítt og þegar ég fór að horfa á bandaristefni eða brest og foreldrar voru að segja við börnin sín að þau elskuðu þau þá fannst mér mjög asnalegt. Það var bara menningarlega árás. Það hefði aldrei getað gerst í Mývatnssveit að foreldri segði við barnið sitt að það elskaði barnið nema það væri dauðvona. Já, það gat gerst ef þú varst að kveðja það. Þá hefðum við fyrirgefið það. En annars þá fannst mér þetta rosalega framandi, hallærislegt, ömurlegt og ógeðslegt. Og hefur breytt afstöðu. Já. Svo var því náttúrulega eins og bara allir hinir. Samt ekki. Finnst þér ekki Amerikanar stundum vera svolítið yfirgengilegir í svona hvernig þeir tjá sig? Jú, þetta eru yfirgengilegir. Sjálfsmiðaðir og stundum mjög finnst mér þetta skrýtin kúltúr, sko. Já. Ég bjóð tíma og ég kunni svo ótrúlega vel við mig. Þú talaði svo hátt. Þetta er svo veitingastöðum og svona. Tala mjög hátt, bandi ekki, það ekki eftir. Ég býn náttúrulega í bæ, sem eru eiginlega bara túristar. En þeir eru líka þessi menning, þessi verbal menning að allir var alltaf að segja þér hvað verður ræðislega. Já, það ég get alveg sagt ykkur það. Það var alveg menningarsjokk að koma út og við settumst ykkur til að niður hjónin bara og sem erum við eitthvað alveg einstaklega
miklu snillingar. Já, þau eiga náttúrulega engin lítil orð. Allt amazing. En veistu hvað ég uppgötvaði? Maður byrjar einhvern veginn með á toppnum. Maður getur alveg mist virðingu. Já, ég skil. Og ég hugsaði með mér, heim á Íslandi byrjar maður alltaf alveg á botninu. En maður þarf að hafa mjög mikið fyrir að ná í stig. Það skemmtileg pæling. Já. Þannig að það svona væntingarnar eru að það verið gaman að kynnast þér og ég geti hugsanlega haft gagnaði að þekkja þig. Svona óbeint að það var þetta reynsla manns sem ég tók viðtal við hérna, sem hafi búið í Sviss í, ég held, bara 55 ár. Hann sagði að munurinn hérna á svona viðmóti, hann var náttúrulega kerfið frekar heldur í samfélagið, að hérna á Íslandi alltaf gert ráð fyrir þú sett glæpamaður. Þú ætti alltaf eitthvað að reyna að svindla eða eitthvað og þú ætti alltaf að sanna eiginlega að þú sett að gera eitthvað í góðum hug. En í Sviss eiginlega tekið á móti öllum með góðum hug. En ef þú reynist ekki traustisverður þá náttúrulega ferðu afleiðingar. En þetta er svona fyrsta viðmót að hvernig ánskoðan er þú að vilja upp á dekk. Sem reyndar orðið vinsælir sjónvarpsþættir eins og Morgunblaðið með þannig í spursmál, hvernig ánskoðan vil þú upp á dekk. Að ég bara, ég næði sér ekki alveg. Þetta er alveg merkileg. Akkur ættum við að... Þetta er rosa góð punktur. Við erum svo forpókuð að mörgu leyti. Já, þetta er ekki bara að vera forpókuð, þetta er bara einhver heimspeki, Já, þetta er einhver ótti við, kannski að ótti við náungan einhvern veginn, samanburður. Þetta er lífsbarátta. Þetta er einhver afleiðing af því. Það er harka í samfélagi. Já, það er harka. Þau var að vitna í það sem maður sér og svona tilfinning sem maður fær. Ég stoppaði eins og í Færeyjum og bara þvælast og svona eins og maður gerir, skoða bæinn, Þórshöfn og svona hvað er öðruvísi þar en hér og svo vorum við að bíða eitthvað hvort að við ætlum að fara að hitta einhvern eftir svona 2 tíma og höfum eiginlega ekkert að gera. Þannig að á göngu okkar þá stoppum við leikvöll, hvað heitir þetta, skólalóð. Og krakkar sem eru kannski svona 9, kannski svona 10 ára elstu og svona niður í svona 7 ára. Og ég er að horfa á þau leika sér. Og ég hugsaði bara, vá, þetta er eins og þegar ég var lítill, Það var svona mikil svona agressjón í það var svo, maður hugsaði bara, þannig nú bara í gangi einelti og þannig að ég fekk svona tilfinningu að við bara flassaði bara tilbaka hvernig þetta var þegar ég var, að því að skólalóðin, þótt hún sé slæm, hafi verið hjá börnunum mínum. Það var hún ekki eins og það var bara stríðsástand, þegar ég var. Í hvaða skóla varst þú? Ég var í Vogaskóla, var ég svona á þessum árum, frá svona 8 ára til 12 ára. Já. Og það voru allir með uppnefni. Ég segi stundum að það voru 3 sem hétu Smári í Vogaskóla og ég fekk að heita Smári. En einn var kallaður Húusmári, ég man ekki hvað hinn var kallaður. Þannig það var alltaf, með eitthvað svona. Og ég man eftir bara Eiki Feiti og Gunni Kútó, hann var með þykk gleru og það voru Kútógler, skilur þar svona Steppi Glæpur og Palli Kína voru hættulegu strákandir í og svo náttúrulega öll rekkjusvínin. Já, þau voru bara skvillaði sér bara í næsta runna ef maður sá Palla Kína og Steppa Glæp vera að koma. En varst þú útlægi í skólanum? Nei, ég var svona, ég veit ekki, mér finnst það að ég held ég að við vorum að ræða þetta eitthvað daginn, ég hef alltaf haft svona svolítið fæð á vinsælukrakkaklíkunni. Þannig að ég er svona jaðarmaður, og ég man að, ég man eftir þeim sem að voru, allir voru leiðilegir við, af því að maður vildi frekar, vera þar. Ég mæli, ég segi það við börnum mín, ekki setjast á borðið á vinsælukrakkanum, það bara, ég held þú bara, muni aldrei skilja heiminn, Það er ekki hægt að skilja heiminn frá borðið vinsælukrakkanum. Og þetta, þetta sem við heyrum rosalega mikið í vinsælukrakkanum, að þeir svona vaða yfir, í vikulokinu þessar spjallþætti alla og eru í sumum podcastunum og eru
rotta sér saman, svona aðstóðamenn oft ráðherra og eitthvað svona nýr á Kjarval og eitthvað svona. Þetta þingmenn og borgarstjórn og já, ég segi bara, ef þú ætlar að skilja heiminn, ekki sogast inn í þennan heim. En varst þú? Þetta er svo sjálfhvert og... Já, en varst þú vinsæla stelpan í skólanum? Ég sildi svona lignan sjó, sko. Ég var þannig. Lestu lítið fyrir að fara? Já, framan í barnaskóla. Ég var í Tossabekk og ég var hræddur hrekkjusýnin og Þú þenni í Tossabekk í samstöðu. Hvað lengra? Já, ég er allavega Já, allavega en svo vænkaðist hagur minn. Strympu. Það vænkaðist hagur strympu. Já, í rauninni og ég fór í góðan svona stelpuhóp þegar ég var í gagnfræðaskóla og okkur tókst að verða hálfgerðir villingar sem ég held að hafi verið alveg ágætu þroski í því að prófa að gera svona smá uppreisn og við vorum reknar úr skóla og vorum vorum læti. En ég verð að segja eina sögu núna að því við vorum að tala um Tossabekk að þegar Tryggvi Gíslason, skólameistari Menntaskólans á Akureyri var jarðsunginn í síðustu viku. Ég var til stanslausra vandræða í skólanum og dansaði við dauðan styr, sko, ég hékk alltaf á bláþræði, eiginlega öll 4 árin sem ég var þarna. Hann var alltaf horsprutt frá því að reka mig, hann var að reka mig á heimavistinni, taka mig aftur inn og svona, og þetta var endalaus lífsháski. Og svo nennti ég ekkert að mæta og þetta var rosalega erfið skólaganga hjá mér og alltaf tæp, nema það að Logi Már Einarsson, menntamálaráðherra, hann var örugglega með enn háskalegri skólagöngu og það tók hann 5 ár að taka stúdentinn og þegar ég kem inn í Hallgrímskirkju í síðustu viku til þess að kveðja minn gamla skólameistara sem ég þráttur allt mjög þakklátur yfir að hafi ekki rekið mig, hafi gefið mig tækifæri til þess að klára stúdentsprófið. Og þá fyrsti maðurinn sem ég sé, það er Logi Már Einarsson, hann situr einn í bekk, menntamálaráðherra, á meðan hinir bekkirnir eru flestir þéttskipaðir og ég settist við hliðina og sagði, já, Logi minn, er þetta ekki Tossabekkur? Jú, sagði Logi. Og við sátum þarna 2 í gamla Tossabekknum og rifum upp sögur. Og eitt að lokum að ég tók eftir því að það voru miklu fleiri vandræðanemendur sem voru við þessu útför heldur en afburðanemendurnir. Og það fannst mér fallegt og gott og til marks það að heimurinn er ekki ennþá farin til helvítis. En það er náttúrulega, þetta er alltaf skemmtilegustu nemendurnir. Mjög oft. Vandræðafólkið er besta fólkið. Mjög oft. Það er niðurstaða þess að kafla. Vandræðafólkið er besta fólkið. Það er þannig. En Logi hefur húmor fyrir sjálfum sér. Ef þið ekki vissu það, þá var hann dansari í hljómsveitinni Skriðjöklar. Og hann er bráðskemmtilegur maður, hann Logi, þótt hann hafi fundið leið til þess að leyna því. Sem ráðherra. Það er mikið áhuga að vera ráðherra. Það er svona þung hempa. Það er rétt. Það eru margir tína karlirinn. En hvað verður fleiri þættir í kvöld? Ég er byrjað með einhvern tímann í vor að fá til mér svona vísindafólk. Ég hafði sambandið einhvern og bað hann að benda mér á áhugavert vísindafólk. Og ég hef talað um sálfræði og ég hef talað um strengjafræði og nú ætla ég að tala um næringafræði. Anna Sigríður Ólafsdóttir, hún er prófessor og hún er að rannsaka matvenni og hvort það sé hægt að vera með bragðlauka þjálfun. Ég þekki nú ekki mikið hennar rannsóknir en þegar maður er að tala svona vísindafólk þá get ég ekkert farið og sett mig inn í það. Þannig að ég mæti alltaf bara eins og ég sé 10 ára. Og spyr og þau verða að útskýra þetta þá ég skil og ég hef trúið að þetta getur orðið áhugavert efni. En þjálfun í bragðlaugum að þá eins og hafði ég mikinn áhuga á því að elda og þá var Sóley lítil og þá var ég að skera niður og þá stóð hún oft við hliðina á mér á stól og fylgdist með. Og svo fórum við að leika okkur á því að ég batt fyrir augun á henni og lét hann að smakka mat og hún þetta að segja hvað var. Þetta er munin á jarðarberjum og hindberjum og bláberjum. Og svo vorum við komin yfir í lauka, þetta er mun á púrrulauk og gulum lauk og hvítum lauk og rauðum lauk. Og hún hefur verið kannski svona 4-5 ára og ég hef bragðlaukar, hún náði þessu öllu, Já.
Og þá á þeim tíma, ég þekki það kannski. Meinar hún hafi þekkt bragðið af öll? Já, ok. En borðar hún allt í dag? Hún gerði það á þessu tíma. En svo eins og reynsla margra foreldra að barnið sem borðar allt og borðar bara sama við, allt í einu daginn mætir bara nýr. Og ég held þetta sé börnin, að þið voru að tala um vinsalu krakkaklíkuna, það sem að smitast svona á milli, allir að reyna að fitta inn í hópin og svona. Ég held að þetta gerist svolítið í leikskólanum, ef þú lætur kannski 12 börn saman, þá komaðu út með samanlagða matvenni allra. Já, ég skilði það smitast. Já. Það er nú rétt. En það er eitt sem ég hef tekið eftir hjá ungu fólki í dag, svo maður haldur áfram að tala eins og gamall kallföskur unga fólkið, sem maður gamall kallföskur. Þú kannski hafa eitt þátt að sem unga fólki talar gamla fólki. Já. Við erum nú að bjóða stelpunum upp á það á föstudagskvöldum. Já, en það er þetta hve margt ungt fólk því hryllir við áferð matar. Og það talar að áferðinu þannig að þau missa matarlistina. Þetta er svona miklu viðurkenndari ástæða fyrir að borða ekki matinn en þegar við vorum börn. Þá gilti einu þótt manni fyndist áferðin ógeðsleg. Maður þurfti einhvern veginn að koma þessu og skópla þessu upp í sig. En núna er þetta alveg gild ástæða fyrir því að við getum ekki sagt neitt. Sónu minn sem er nú komin á 50-aldur og dóttir mín sem er 19, að þau geta hvort borða banan út á áferðinni. Já. Og það er sérstaklega þú skerðan og það kemur svona gljáin sem kemur. Já. Þannig að slímkjant. Matvenni svona mín, hún var þannig að ég sagði alltaf að hann borðaði enga mat nema að liti út eins og hann sjálfur, af því að hann var svona frekar fölur og ljósi yfirlitum. Þannig að hann vildi helst bara borða hrísgrjón og kannski rækju en ekkert. Hann vildi enga svo sterkar liti. Hvað var maður að gera? Hvað var maður að gera kakvært matvenni? Já, það verður áhugavert að heyra en ég er að hugsa hvort það gildi í dag að einhverju leiti þetta, við vorum látið sitja, ég man eftir að hafa látið sitja bara við borðið hangti að búið með matinn til að klára. Já. Og ég meina, heima hjá þér eða í skólanum? Já, heima og ég man að pappi lýsti líka, þegar hann var strákur þá, hann fann upp á því að það var svona skúffa á eldhúsborðinu og hann mokaði hafragrautinu sínum, hann gat ekki hafragraut, það var út á áferðinni. Mokaði alltaf hann í skúfu. Hann er ekki einn áferðavanda gagnvart hafragraut en maður þurfti samt að koma úr niður, já. Einn af mínum fyrstu sigrum var ég var sendur í sveit þegar pappi og mamma voru að skilja og ég var svona yngstur upp í Kjós og þar var ég látin, þá var grónagrautur og þar var grónagrauturinn ekki eins og hjá mömmu. Þar var bara soðið hrísgrjón og svo hellt kúamjólk yfir. Og ég er náttúrulega borgarbarn og ég borði ekki kúamjólk, eða drekki ekki kúamjólk. Ég gerist þetta mjólk frá MS. Þannig að ég satt þarna og ég gæti bara með þetta var ekki matur. Nei. Og ég var látið að sitja þarna allan laugardaginn. Og endanum þá gafst húsfreyjan upp. Svona kannski 4-leytið, hendi mér út. Þannig að ég vann það. Þú frjóskur. Og svo þetta var svolítið erfið vist að þá fór ég út á tún og það var gamall maður, það var svona sláttur í gangi svona, og hann stóð svona yfir mér og sólinn á bakinu og ég gera eitthvað og svona þetta gretta þig framan í mig drengur og hljópa eftir mér með staf og ég reyndi að flýja og reyndi að fara yfir Esjuna og var aðeins svo stórt fjall fyrir 5 ára. Já. En ég var svo heppinn að elsti bróðurinn, hann hefði fengið kíghósta, einhverjum vikum áður. Þannig ég gerði mér upp kíghósta og þannig að ég var sóttur og fluttur í bæinn og hef ekki farið í sveit síðan. Wow. Hvað? Þannig að ég segi við börn sem að lendi í þessu bara berjast. Og þetta er á skilnaðardögum foreldræðina. Þetta er rosalegt maður. Þá var ég líka settur upp á Rauðhóla, ég man ekki hvað það heitir, vonarnisti, nei ekki vonarnisti, ég man ekki hvað það heitir. En það verið að gera myndum það, ég fór í viðtal daginn, sem verið að tala þessu vist barnana á þessu heimili. Var það slæmt? Já, ég veit ekki, þetta var, sváum í svona kojum í svona stórum, ég var kannski ég segi þess að sögur kannski í myndinni en ég get ekki verið að segja það var ein eldri fóstra sem kom og benti á eitthvað svona hól sem var fyrir utan og sagði að Grýla væri í þessum hól og hún kæmi og myndi taka okkur eða var ekki að svo þetta er svona
fyrir eitthvað sem rifin upp af fjölskyldu sinni, þá þetta ekki svona, ég mæli ekki með þessu. Nei. Manst eftir líðaninni? Nei, bara eftir svona tilfinningunni. Ég sá myndir, sendir mig maður sem hafði fundið myndir sem var teknar hana. Og þá var meðal annars verið að skera gúrku og tómata á brauð og ég man bara allt í einu fann ég bragðið af þessu og líka hvað gerist þegar maður fær sér eina skeið af svolítið súru skýri og býtur svo í svona brauðsnuð eftir allt í einu bara, það var eins og hjá Prúst allt í einu bara kom bernska mín aftur. Bragðminnið. En ég minnir að ég hafi verið svona, ég var dapur einhvern veginn í sálinni, kannski ég bara með dabra sál, ég veit ekki. En svo kom ljós sem var ung fóstra sem ég leit náttúrulega bara á þessu konin hefur bara verið 15 ára eitthvað. Og ég hendi svolítið henni, mér finnst hún skemmtileg. Já. Hún var líka alltaf, hún var því eitthvað svona kostulur að ég var alltaf að spurja eitthvað svona. Þannig að hún gekk og sagði benti á lækin hvað heitir lækin, þetta er hálfu milli þess að vera lækur og á sem rennur þarna. Í Varmá? Nei, hvað var þetta í Mosfellsbæ? Ofan Elliðavatnið, rennur í Elliðavatnið. Og hún sagði, þetta er Þjórsá. Og svo benti hún á Rauðhólana og sagði, þetta er Hekla. Og svo var einhverjar hýslur þarna og hún sagði, þetta er Hallorstaðaskógur. Og mér veist þetta allt svo áhugavert. Og svo kom fjölskyldan að sækja mig og ég fór í bílinn og ég vildi náttúrulega segja hvað ég hefði lært. Og ég sagði, þetta er Hekla, það var allir Þjórsá og það sprakk bílinn. Og síðan þetta var svolítið svona, þetta var svona uppgötun að sumt sem maður lærir, er bara ekki rétt. Já. En það er hættulegt að gaspra, það er líka, sem ég hef kannski ekki ennþá lært, en ég hef þetta læra það. En það er eitthvað með samband Íslendinga við börn sem við erum ekki búin að gera upp og við þurfum að gera það upp og ég skil ekki af hverju okkar fremsta vísinda og fræðafólk nær sér ekki svolítið hugur ekki og fer ekki með neglurnar aðeins ákafar inn í þetta rannsóknarefni vegna þess að við þurfum að gera upp samband fullorðinna Íslendinga við börn allt frá landnámi líkum við að segja og hvernig hér urðu ekki breytingar sem urðu á ýmsum löndum í kringum okkur sýnist mér og sérstaklega gagnvart ókunnum börnum eða börnum annara að þetta ofbeldi, þessi illvilji og þetta furðulega skeytingar bara á köflum sadískt samband við eigum bara eftir að gera þetta allt saman upp. Akkurat. Ég held að við eigum í vandræði svolítið með sögu okkar. Ég var eitthvað að hugsa daginn að því að þann Skotar þeir segja þeir hlustið á þá að þá þegar þeir eru að segja sögu sína þá eru stórkostlustu sigrandir. Þegar þeir eru bara að tala eitthvað þú veist eins og bara ekkert meira skost en það. Það eru ósigrar sem þjóðin hefur orðið fyrir. Og Írarnir eru sem þetta líka. Og ég hef verið að endursegja svona ljóð og var líka að endursegja ljóð eftir mann frá Nígeríu. Og þá, því ég hef verið í Afríku, þá er það líka þessi svona tilfinning að geta lifað með glæsta sjálfsmynd inn í dabri sögu. Sem að mér finnst að við mættum aðeins pröfa. Þetta með að hafi allt verið ómögulegt en núna sé allt orðið gott eitthvað. Ég held að sé ekki okkur góð. Ég held að við ættum ekki að koma og hýða okkur fyrir hversu hráslagalegt mannlífið var og allt annað. En við verðum eins og að ræða það. Og við verðum einhvern veginn að, til dæmis, ég ekkert að tala ég verðum að vitni það sem við höfum verið við Rauðaborðið. Þá kom hingað kona og var að tala að þjóðin hefur bara ekki gert upp vinnumennskuna eða það er aðstæður sem að þrælahaldið á Íslandi langstæsti hluti forfeður okkar bjó við og hún var með svona kenningar að þetta erfðist á milli kynslóða þú getur hugsað að það sé bara genist þetta er vistarbandið en þú getur líka hugsað að þetta sé svona menningarlega erfist menningarlega hvort sem það er genist eða hvort þetta liggi í genunum við þekkið það nú öllum svona áfallin en áfall þú veist með að við svona áfallastreitu og annað slíkt að þá langstæsti hluti forfeður okkar og formæðra frekar formæðraði vel
lifðu bara við linnulaus bara áfall, bara lífið var áfall. Já, og það verða náttúrulega ekki betur bætur fyrir en við gerum upp meinin ef þau liggja djúpt í þjóðarsálinni og það mjög sterk tilhneiging að við séum að endurskrifa sögu okkar með jákvæðri hætti heldur en hefur kallað á. Það svona Jónasar frá Hriflu nálgun gagvart alls konar hlutum. Vistarbandið, sérfræðingar sem hafa rannsakað það, þeir til dæmis segja hér íslenskir sakfræðingar sumir hverjir að já, en við skulum átta okkur á því að vistarbandið var ekki alls slæmt vegna þess að vinnuveitandi hafði þá skildu að brauðfæða fólki sem var í vinnumennskunni. En ok, ætlum við þá bara að þakka fyrir vistarbandið. Mér finnst að þetta viðbragð, þetta viðhorf, það heyri svo oft ef við ætlum að reyna að tala um eitthvað sem var ekki nógu gott. Þetta er allt svo nálægt einhver einn og hann segir þetta var nú ekki svona slæmt. Það er svo við óttust að ræða þetta. Sko. Eins og við óttumst rosalega að ræða þetta og þá þokust við aldrei neitt áfram vegna sem við erum enn með einhverja ósiði, inngróna ósiði í okkar menningu sem við gætum útrýmt okkur en ekki fyrr en við höfum komist að því hvað var að og hverju við ætlum að breyta. Já, sammála því. Getum við gert þetta? Haft svona þema? Já, mér finnst að þetta sé eitt af því sem við höfum að gera. Já, algjörlega. Á ég að segja eitthvað meira frá henni Körlu eða erum við kannski bara komin með þetta? Já, það má ekki segja mikið. Nei, ég hef ekki en hún heitir Karla Má ég segja, Kristjánsdóttir. ég ætla að Sveinn Máni Jóhannesson sem er mjög klókur greinandi á bandarísk stjórnmál hefur komið í Trump-tíman og síðast þá narraði hann til þess að koma sérstaklega til þess að ræða um demokrataflokkin. Þannig við ætlum að tala um hann á eftir og svo er ég með matvendis viðtalið mitt. Já. Ég ætla að tala við Öryrkjabandalagið, hagfræðing hjá Öryrkjabandalaginu. Það eru alls konar breytingar núna sem auka kostnað öryrkja sem þið vissuð ekki um. Þið eru örugglega eins og ég, þið hafið haldið að þessi vetur hafi verið bara sigur fyrir öryrkja og hagur þeirra hafi batnað. En það er ekki þannig og hann ætlar að ræða við mann Gunnar Alexander Ólafsson um það. Og svo ætla ég líka að vera með dálítið áhugavert mál. Ég er ekki búinn að taka þetta viðtal, þannig ég veit ekki alveg hvernig það fer fram. En ég held að það muni koma tveir menn, annars vegar lögmaður og hins vegar maður sem að tapaði máli fyrir dómi þar sem að ölvun og neyðarréttur takast á. Ég held sem best ég segi ekki mikið meira því að ég vil geta staðið við allt sem verður til umræðu þessu máli. En þarna er einhver svona klemma á milli þess hvort ölvaður maður getur reynt að bjarga mannslífi með því að aka ökutæki þótt hann sé drukkinn að neyðarrétturinn trompi lögin sem hann er að brjóta með því að aka drukkinn. Mjög áhugavert. En þá ætla ég að þakka ykkur bara fyrir samveruna núna fyrir hluta þessa árs og ég er farin í sumarfrí og þú ert farin í sumarfrí, Ásdís Olsen og Gunnar Smári ætlar að kveðja ykkur fram að ágúst. Ég þarf bara að þakka fyrir að ykkur sem hafi verið að aðstokka við að halda út í samstöðinni. Það er stór hópur af fólki, ég hef ekki talað nýlega en svona 1700 manns sem að leggja eitthvað til samstöðuna til þess að hún geti haldið áfram. Til þess að við getum haldið út í þessum umræðu vettvangi og kannski seinna byggt þetta upp í að verða svona fjölmiðl. Ég vil bara þakka ykkur fyrir það. Ef þú vilt slást í þann hóp, þá er það mjög einfalt. Þá ferðu inn á samstöðun.is, það er hnappur sem ástendur áskrift. Þar getur þú skráðu fyrir grunnáskriftin sem er 2750 krónur. Þú mátt borga með ef þú vilt og þeir sem að kjósi getur láta áskriftin að renna sem félagsgjöldin í Alþýðufélagið. En það er Alþýðufélagið sem á og rekur samstöðuna. En við ætlum að skjóta inn örstuttum auglýsingum og svo hefjast viðtöl kvöldsins. Kennsluaðferðir hafa þróast mjög mikið síðustu 30 ár. Og Ísland getur ekki verið eina landið í Evrópu sem að færir sig tilbaka þessi 30 ár til að koma til móts við þær aðferðir sem við miðaldarfólkið þekkjum og könnumst við úr okkar skólagöngu. Við viljum að skólarnir okkar þróist, séu virkir í nútímanum og jafnvel leið okkur inn í framtíð. Mótum framtíðina saman. Kennarasamband Íslands. Eldri borgarar og konuhópar. Bjarkalundur tekur á móti hópum alla daga í hádegis og kvöldmat á sanngjörnu verði.
Velkomin í Hótel Bjarkalund. Langar þig að byggja hús? Við hjá Arkitek færu þér heildalausnina. Lóðir, hönnun, framleiðsla og uppsetning. Skoðaðu heimasíðun okkar, arkitek.is og hafðu samband. Þelið á milli okkar, Berglind Ágústóttir, Gluggagalleríið Stjett, Bólholti 6. Samlokubrauð, maltbrauð, tékkneskt brauð, súrdeigsbrauð, brauð ársins, Bernhöfts bakari, íslenskt handverk síðan 1834. Öflug verkalýðshreyfing lykillinn að öflugu samfélagi. Alþýðusamband Íslands, samstillt barátta í þágu launafólks í meira en heila öld. Samstaða skilar árangri. BSRB, afl í þágu almennings. Við lifum á tímum þegar þörfin fyrir opna og gagnrýna umræðu brýnni en nokkru sinni fyrr. Ég heiti Ólína Kjerúl Þorvarðardóttir og ég styð og vel samstöðina, sjálfstæðan og óháðan fjölmiðil. Ódýr og öflugur miðill 40.000 manns sjá eða heyra þætti samstöðvarinnar í hverri viku. Ef þú vilt auglýsa, sendu póst á samstöðin@samstöðin.is. Það allur fjandinn sem gerist á þessu skeri frá degi til dags og stundum fréttir maður það úr dómsölum að það sé verið að takast á því maður í neyðarrétt og neyðarrétt hvort það að vera undir áhrifum, aka bifreið undir áhrifum, hvort trompar lög, neyðarrétturinn til þess að fara með mann sem kannski í bílnum og þarf að fara til læknis. Eða eru þær hömlur svo miklar ef maður undir áhrifum að maður megi ekki reyna að bjarga manninum með því að aka hann þótt maður sé undir áhrifum. Þetta spurning sem verið að fjalla núna í dómsölum landsins og hann komin til mín hérna verjandi manns sem hefur verið ákærður og dæmdur í undirrétti. Hann heitir Gísli Tryggvason og fastagestur hér í Réttur settur. Vertu velkomin, Gísli. Takk. Ég að fara sæmilega rétt með þetta? Verið að takast á sem sagt hvort neyðarréttur trompi mann sem ók öðrum manni til læknis og maðurinn var undir áhrifum sá sem ók. Já, hann allavega taldist verið undir áhrifum. Já. Þarna spilar inn í þetta venjulega í svona áfengis- og kannabismálum að ef að tiltekið magn tiltekisefnis eins og THC, kannabis, mælist í blóði, þá telst maður verið undir áhrifum. Alveg burt sér frá því hvort að maður það í raun eða telur sig verða. Þannig að þetta til einföldunar auðvitað en virkar svolítið harkalega stundum og virkaði áður svolítið harkalega þegar þvagsýni voru líka tekin með en það var nú tekið út á lögum og eftir að dómstólar höfðu svona fengist við það svolítið oft en nú blóðsýnið bara svokölluð bundin sönnun og þá alveg sama hvað manni finnst maður vera allskáður eða hress eða langt síðan maður neytti þessara efna þá telst maður verið undir áhrifum. Gagnvart þessu reynir í þessu máli á að skjólstæðingur minn, hann var með veikan vin hjá sér og þetta var ekki bara svona venjuleg pöntuð heimsókn, heldur var hringt á í neyðarnúmer læknistjónustu og kannað hvað væri hægt að gera og læknir hvatti viðkomandi til þess að koma til læknis sem var svolítið spölur og þessi gerist út á landi, við ætlum ekki að segja hvar og við ætlum ekki að nefna neinu nöfnu, við ætlum bara vernda hlutaðendi á þessum málstíð og það ekkert ólíklegt að þetta fari til landsréttar eða eitthvað? Já, mér heyrist skjólstæðingur minn vilja áfrýja þessu vegna þess að
það hafnað öllum okkar, dómarinn í héraði, hafnar öllum okkar röksemdum og það komið svolítið óvart að hann skildi ekki allavega milda viðurlögin. Skjólstæðingur minn missir ökuréttin í 3 ár vegna þessa góðverks í neyðarétti eins og það var orðað. Já. Það gerist í fyrra, ég held að mig alveg segja frá því. Já, gerist annan á páskum og það svolítið sérstætt við þetta mál að þetta ekki bara eins og hverunur viðbára. Þetta svo raunverulegt að þessi veiki vinur, hann deyr nokkrum vikum síðar, hugsanlega úr einhverju í tengslu við þennan alvarlega sjúkdóm. Já. Og löggan tekur ökumann? Já, hún stöðvar hann en bara 12 sekúndum síðar leifir hún honum að klára aksturinn sem nú stutt eftir inn í þorpið þar sem að læknirinn tók á móti. Af því að hann ber við neyð. Já, hann ber við að hann sé að fara með mann til læknis og það svo sem liggi ekki alveg fyrir orðaskipti þegar að hann stöðvaður þarna í útjaðri þorpsins. En síðan það líka kannski sérstætt í þessu máli að þessi skjólstæðingur minn hefur áður lent í svipuðu að náinn ættingi hans deyr eiginlega í höndunum á honum eða fanginu á honum. Hann að reyna að hnoða hann til lífs, þannig að hann við teljum að við getum sýnt fram á að hann hafi sérstaka ástæðu til þess að panika eða verða hræddur. Þannig að stóru mistökin hjá honum ákærða eða sakfellda voru að hringja ekki á sjúkrabíl. Hann áttaði sig ekki á því í þessu litla þorpi væri sjúkrabílið alltaf tilbúin til staðar og læknirinn bendir ekki sérstaklega á það og veit svo sem ekki ástand hans. En skjólstæðingur minn, hann telur að hann þurfa, eins og læknirinn segir, koma honum strax til læknis. Já, og farðu aðeins betur yfir það hvað gerist eftir að löggan stoppar hann og fær þar upplýsingar hjá honum að hann þurfa að drífa sig með hennan vin sinn til læknis. Hvað gerist svo? Þá keyrir hann þennan stuttaspöl sem eftir að heilsugæslustöðinni og svo tekur læknirinn við þessum veika og þegar hann búinn að meðhöndla hann og gefa honum alls konar lyf, bæði sýklalyf og sterapúst og berkjuvíkandi lyf held ég, þá líður honum betur og síðan dregið blóð úr skjólstæðingum mínum og Af hverju? Já, það var að kröfu lögreglu þá? Já, lögreglan hafði nú ekkert séð athugaverði aksturinn eða ástand hans en hafði á skrá að þessi maður hefði áður keyrt undir áhrifum. Keyrt undir áhrifum, já. Og þannig að það var kannski alveg réttlætanlegt að kanna það, en það var ekki að því að hann hefði verið eitthvað lélegur ökumaður eða verið eitthvað undarlegur í háttum þegar hann var stöðvaður. Og lögreglumaður spyr hann hvort hann sé undir áhrifum, hann neitar, en hann verður að gangast undir þetta heimil valdbeiting þegar löggan segir við ætlum að taka úr þér blóðpröfu, þú verður að sæta því. Já, við letum allavega ekki reyna á það og það hefur nú yfirleitt ekki verið auðvelt í íslensku sakamálréttafari að bera brigður á heimildir lögreglu til þess að kanna svona. Lögreglumaður fann einhverja lykt? Hann fann lykt og hún reyndar ágerðist þegar hann var komin inn og þegar við komandi svitnaði í hittanum en það þarf ekki að þýða að hann sé undir áhrifum. Nei. Svona lykt. Hann lætur það yfir sig ganga að hún sé dregið blóð. Já, hann hefur engin tök á öðru. Ég hef verið með annað mál þar sem að maður hvaðst vera hræddur við sprautur og vildi það ekki. Og hann var dæmdur fyrir að neita þó það hefði verið blásið á neitunina. Þannig að það skylda að láta það yfir sig ganga eins og segir. Svo kemur úrskurður það að það sé allt of hátt magn af ólöglegum efnum í hans blóði. Já, kannski ekki allt of hátt en það rétt yfir efri mörkum, já. Rétt yfir efri mörkum. En 3 ára fangilsi, það ekki... 3 ára svifting ökuréttar. Ég meina það, afsakaðu, 3 ára svifting, það ekki alvarlegur, mikið magn? Jú, það rétt yfir efri mörkum og gallin við þetta að þetta svolítið stöðluð viðurlög. Og eitt af því sem við töldum að dómarinn ætti að líta til ef hann
ef hann liti ekki alveg fram hjá brotinu og sýknaði manninn vegna neyðaréttaraksturs, þá töldu hann þetta milda viðurlögin, af því að þetta var í góðri trú. Einmitt. En þegar maðurinn fær upplýsingar það að þetta efni hafi mælst í hans blóði, þá segir hann ég var ekki að neyta þessa efnis rétt áður en ég ók. Já, að lokum kom fram að hann hefði sennilega neytt efnana 24 stundum áður. Getur það staðist? Já, þetta greinilega hangir í blóðinu svolítið lengi og ég vil í þvægi í marga vikur, sko. Þess vegna var það nú kannski óréttlátara en ella. En af því að þessi staðlaða bundna sönnun svona að þá sjaldan hægt að takast á það hvort að maður sé í raun undir áhrifum. Þannig hefur bara löggjöfin ákveðið að hafa þetta einfalt. Ef þetta mælist þá telst maður verið undir áhrifum. Þannig að það margt í þessu. Maðurinn að gera samfélagi sínu og félaga greiða. Það liggur alveg fyrir. Já. Ferðin hefði ekki verið farin ef hann hefði ekki alltaf að hjálpa. Nei, hann ætlaði bara að vera heima í páskafrínu, sko. Já. Þetta var hann í páskum. Hvaða skilaboð dómsvaldið að senda mér núna, sko? Ég einhverstaðar hérna austur í Mývatnssveit og ég reyndar hættur að drekka. En segjum sem svo ég var ekki hættur að drekka. Og ég var búinn með nokkra bjóra og bóndinn á næsta bæ, frændi minn, hann myndi hrynja niður með hjartafall og ég gæti skóplaðanum inn í bíl og keyrt til Akureyrar og það geti tekið mig 45 mínútur þegar þótt ég væri búinn með einhverja bjóra, eða ég geti beðið eftir því að einhver læknir kæmi og þá geti bóndinn dáið, frændi minn. Hvað á ég að gera samkvæmt þessu dómi? Ég held menn verði náttúrulega alltaf að láta lífið njóta vafans og þess vegna vorum við nú vongóður og erum það enn á áfrýjunastiginu þegar að því kemur að það verði litið mildar á þetta vegna þess að þarna virðist gerð krafa að minn skjólstæðingur hafi átt að hugsa bæði hratt og rökrétt þrátt fyrir þessa miklu verslun sem var á sjúkdómi vinarans, hann taldi hann bara hreinlega að vera gafna. Og þrátt fyrir þessa erfiðu reynslu fyrr á ævinni að hafa mist náinn ættingja úr, reynt að hnoða hann til lífs og ekki tekist. Þannig að mér fannst þetta of harkalegu dómur, ég hugsa að skjólstæðingur minn vilji áfrýja honum þessum, að láta reyna á þetta. Og þetta ger ég að því að þetta eru svo sérstök atvik, það eru þetta tiltölulega oft sem menn bera við bæði neyðar vörn þegar eru í einhverju slagsmálum eða neyðar rétti við einhvern akstur og bæði ég og sækjandinn teldum fram einhverjum dómum til fordæmis og tókumst á það hvort að það væri svipað eða ekki en það eru dæmi það að menn hafi fengið mildari viðurlög eða algjöra sýknu vegna mjög sérstakra aðstæðna þeir þurftu að aðkallimis fjarri alfara leið. En ekki vont að falli dómur sem letur okkur með vissum hætti til skyndiviðbragða sem gætu gagnast fólki í neyð því það vita nú flestir að það eru svolítið ekki flestir sem vita það en það eru margir sem vita það að þegar það þegar það skellur á manni adrenalínið sem fylgir því að það einhverjar hamfarir í gangi maður til þess að vera að bjarga lífi einhvers þá bara svo maður segir það nú upphátt þá getur nú þá geta nú nokkrir bjórar þeir geta nú bara gufað upp í hausnum á manni. Já. En ég meina það nú bara þannig. Já, og til dæmis þegar verk lögreglumanna sem eru auðvitað þjálfaður og allskáður og allt það, þegar þau eru metin eftir þá oft lögð áherslu á það að það eigi að vera mat í þessum aðstæðum sem ráði en ekki eftir á rólegt mat læknis eða dómara við sitt borð eða á sinni skrifstofu. Og þarna finnst mér rangt hjá dómaranum að láta mat læknisins þegar hann segir hann var nú ekki lífshættulega veikur en hann virtist kannski vera það og hann stórlagaðist við lyfin sem hann fekk og mat dómarans eftir á að þetta hafi ekki verið neyðrastæður það finnst mér bara rangt í þessu tilviki. Já. Ef þetta eins og þetta eru nokkri punktar það þessi og svo það líka með það að maðurinn heldur í fram að hann hafi ekki fundið á sér þegar hann var að aka
og að leifarnar að efnunum, þetta séu gamlar leifar og hann hafi verið að neita þeirra töluvert áður. Þú segir að þetta sé eitthvað sem bara einhvern veginn meitlað í berg, það sé ekki skynsemi í þessu? Já, það allavega sko það ekkert svigrúm til mats. Ekkert svigrúm til mats, já. Þannig að það búið að takast á þetta oft fyrir dómi og Hæstiréttur marg staðfest það, þannig að það var ekki meginatriði okkar vörn, en hann taldi sig samt vera sko í góðri trú hann væri ökufær. Já. Þannig að hann hefði kannski alveg tekið við refsingu fyrir sko að aka en ekki svona langri sviftingu, en það stefnir líka hans viðurværi í voða. Já. Hann þarf að aka annars slæðið sko langt til þess að fara til vinnu. Mér sem leikmanni sýnist mörg álitamál í þessu, en dómarinn svona sparkar í pungin á ykkur með að láta ykkur með að láta mannin greiða allan sakarkostnað og... Já, það svolítið harkalegt. Það eitt af því sem við reynum að hnekkja fyrir Landsrétti. En hvað heldur að sé þarna undir? Við erum stundum að blanda saman lögfræði og félagsfræði og einhverju sluðs. Þú segir þetta hafa komið óvart, hvernig dæmt? Viltu á þessu stigi segja eitthvað það, hvort þetta getur verið, ég veit ekki hvað, einhver stjætta vikillóðs eða eitthvað? Nei, ég vil nú helst ekki tjá mig það, en ég var allavega það vongóður að ég taldi rétt að lögreglustjóri sko leti hjá líða að ákæra og byði honum bara vægari viðurlög. Ég var svolítið hissa þegar þetta var látið fara fyrir dóm, og en þó meira hissa þegar dómarinn nýtti ekki öll tækifærin sem hann hafði til þess að sýna einhverja mildi. Bæði vanandi sakarkostnaðinni svo nefnir eða styttri sviptingu ökuréttara, því að það er kannski minna mál fyrir mann að borga einhverja 100.000 króna sekt heldur en að missa ökuréttin og kannski vinnuna út af svona. Hann var ekkert á leiðinni neitt. Nei. Og þó hann hef ekki sagt lækninum að hann hefði reykt sólarhring áður, þannig að lækninni geti þá sagt, já, taktu þá sjúkrabíl eða kallaðu sjúkrabíl, að þá var það eðlilegt í þessum aðstæðum. Og hann var tiltölulega nýfluttur í þetta þorp og hafði ekki númer hjá einhverjum öðrum til þess að hringja í nágranna og segja, heyrðu, getur þú kannski keyrt hann til öryggis? Hann bara hugsaði ekkert út í það. Og ég verð að viðurkenna þegar ég áttaði mig á því að það væri sjúkrabíl alla, þá var ég svolítið hiss. Ég held kannski að sjúkrabílar væru bara á stærstu þéttbýlistöðum en ekki smáþorpum, sko. Og þú tel mig vera mikið landsbyggðarmann, þetta vissi ég ekki, það er auðvitað fín þjónusta, en það er ekki hægt að gera þá kröfu að maður átti sig á því í augnablikinu. Nei, en það er engin sjúkrabíll í Mývatnssveit og ég er ennþá svolítið óviss hvað ég á að gera, sko, eftir þennan dóm. Ég skil það vel og mér finnst þetta ofharkalegt. Löggjafinn hefur ákveðið og það hefur verið gild regla í sennilega aldir frekar en áratugi að sko nauðsyn brýtur lög eins og þeir orðaði í málshættinum eða orðtakinu. Hún sérst nauðsyn víkur til hliðar lögum þegar miklu meiri hagsmunum er verið að bjarga heldur en þeim sem er verið að fórna. Og þarna var hagsmunum sem var verið að fórna, það var bara umferðaröryggi á fáförnum sveitavegi í páskaleifi. Og maður hefði nú haldið að þessi farþegi, það að hann skildi hafa dáið síðar, að það myndi nú ekki skemma málstað ökumanns. Nei, það sorglega atvik sko var frekar hvatning fyrir mig að láta á þetta reyna, en það upplýstist nú kannski ekki alveg hvers vegna hann dó, en við héldum því fram með nokkrum rökum og rétti að hann hefði dáið úr tengdum kvilla. Getur verið að afbrot skjólstæðings þíns aftur í tíman hafi eitthvað með málsmeðferð að gera? Nei, ekki málsmeðferð held ég. Það hefur áhrif á sko mat á refsihæð nýlega afbrot, en það var ekkit svakalega langur sakaferill, sko. Það voru bara einhver brot sem voru skráð í kerfi sem að gat réttlætt stöðun lögreglu. Er þetta dæmi mál sem að þér finnst forvitnilegt að færi alla leið fyrir Hæstarétti?
Ég veit það nú ekki, jú, það, við skulum byrja á landsrétti en þetta allavega ekki þannig að maður sækjum sko að fara fram hjá landsrétti en það landsréttur sem getur endur með til sönnunargögn sko. En það stundum gert í einkamálum sko að fara beint í Hæstarétt. En við skulum vona að landsréttur sýni meiri mildi og kannski ætti maður að fara fram á að einn meðdómandinn sé sérfróður. En við erum ekkert farin að velta því fyrir okkur. Nei. Þetta mjög áhugavert mál. Já, og eins og ég segi, þessu oft borið við í einhverjum svona yfirborðskendum vörnum sko, en ég hef aldrei sko borið við einhverju sem ég finnst fráleitt og þetta fannst mér bara mjög nærtækt. Já. Ég svo mörg okkar hugsi sko að þetta hefði getað komið fyrir okkur öll og okkur hefði svona frekar liðið vel með að hafa brugðist við sem ábyrgir þegnar, borgarar. Nú eru menn oft sko, þó að sé þetta hafi gerst í litlu þéttbýli sko, þá eru menn oft undir áhrifum í sumarbústöðum, tiltölulega fjarri sko sjúkra bifreiðum og slíku, þannig að þetta gefur ákveðna vísbendingu hvernig landsréttur eftir kemur fer með þetta mál. Já, ertu bjartsýnn? Já. Ég nú frekar. Þetta náttúrulega bara einhver einn einstaklingur þessi dómari sem að dæmir en í landsréttur alltaf 3. Já. Þannig að það gæti munað því. Er þetta tæmt, þetta umræðum? Já, ég held að þetta er gott í billi. Þetta er gott í billi. Kæra þakkir fyrir að ræða þetta mál á því stíði sem það er og ég efast ekki að margir hlustendur og áhorfendur þeir hafa tekið bakföll af undrun og hneykslun því að þetta er mjög sérstætt mál. Það er ágætis svona prófsteinn, stundum vil maður vita hvaða leikmönnum finnst niðurstöður og kannar það því að lögfræðingar fara kannski frekar í lagateknilega atriði en ef að þetta svona stuðar réttara vitund almennings þá er það góð vísbending. Það held ég sé akkurat þarna fannstu orðin sko, stuðaréttar vitund almennings. En kæra þakki fyrir komuna. Ég sé þið næst í ágúst og þá í lagahotnin okkar réttur að settur. Takk. Og áfram göngum við göttuna, kæru hlustendur, nýtt efni eftir andartak, ekki frá langt. Ég heiti Kristinn Sigmundsson og styð Samstöðina. Samstöðin er óháð sjónvarpsstöð sem fjallar þjóðfélagsmál á vandaðan og yfirvegaðan hátt. Ég skora á ykkur að styðja hana með því að gerast áskrifendur. Samstöðin er ómissandi. Öflugur og ódýr auglýsingamiðill 40.000 manns sjá eða heyra þætti samstöðvarinnar í hverri viku. Ef þú vilt auglýsa, sendu póst á samstöðin@samstöðin.is. Við ætlum að hafa núna í amerísku sjónvarpi og svona entertainment business talað svona spin-off þar sem einhver hluti úr einhverju þáttaröð gerður að sérþætti. Við höfum verið með Trump-tíman og í síðasta þætti þá vorum við aðeins að ræða svona demokrataflokkin og ég upplifði eitthvað þannig að það rúmaðist ekki nógu vel inn í þessum Trump-tíma okkar að greina demokrataflokkin sem að er náttúrulega merkilegt fyrirbrigði og ég fékk hann Svein Mána sem er nú fastagestur í Trump-tímanum til að koma sérstaklega og ræða demokrata. Ég veit ekki hvort að við höfum að reyna að komast í gegnum þetta að ræða demokrataflokkinn án þess að nefna Trump. En það er raunverulega það sem við langar til þess að gera. Hvað er demokrataflokkurinn annað en valkostur í kosningunum í haust sem er ekki Trump? Ég veit. Getur þú svarað því? Er það ekki það sem átökin snúast núna svolítið? Innan flokksins? Já. Jú. Hvort að og það er bæði held ég svona átök strategíu, bara svona kosningastrategíu. Hvað er líklegast til að skila sem flestum atkvæðum, flestum þingsætum í báðum deildum Bandaríkjaþings til demokrata og þar að leiðandi veikja Trump. Tilgangurinn helgar meðalið. Við verðum að fara í kosningarnar með þeim hætti ef við fáum sem flesta þingmenn og aðferðin sem við þurfum að nota til þess, hún tilgangurinn helgar það meðal.
Já, það er náttúrulega það er ein hliðin á þessu máli. Bara náttúrulega þessi kosningastrategíu spurning, hvað er líklegast til að þjóna demókrötum best í haust. Og svo náttúrulega kannski hinn spurningin sem að lítur líka að svara við þeirri spurningu snýst náttúrulega líka svona valdahlutföllin og sjálfsmynd demókrataflokksins. Og höfum við eitthvað sjálfstætt fram að bjóða? Já. Eigum við bara reyna að segja sem minnst nema að vera móti Trump og vonast til þess að óvinsældir hans skili demókrötum sem flestum þingsætum óháð því endilega hvað þeir standa. Það eru margir sem myndu ráðleggja það ef andstæðingurinn að tapa leiknum sjálfur. Nákvæmlega. Ekki truflan við það. Já, einmitt. Og þetta er kosningastrategía sem hefur svo sem þjónað mörgum ágætlega. Keir Starmer, hann stundaði þetta markvisst fyrir hvað er 2 ár síðan? 2 ár síðan, þegar hann var kjörinn þegar verkamannaflokkurinn vann síðustu kosningar. En það er þjónað hann með þess að ekki 2 árum, það er ekki bara svona 1,5 ár eitthvað, það er ekki svona seint árinu. Jú, það er haustið fyrir 1 ár. Það er bráðum 2 ár. En allavega, það þjónað hann nokkuð vel í kosningunum. Verkamannaflokkurinn fekk mjög öflugan meirihluta, en það hefur ekki þjónað hann kannski neitt rosalega vel síðan þá. Þú meinar að það gjaldi við að vinna kosningar, sem er nú hægt að deilum hvort að hann hafi gert, hvort að hinn hefur ekki bara tapað þeim. Sé það að þú selur sál þína, að þú fletur þú mikið út, þú tóð mikið bara vanilla og þannig að þú kemur einhver í gegn, þannig að sigurinn, völdin sem þú færið eftir slíka sigur, færið ekki neitt af því þú komst ekki með neitt erindi inn í kosningarnar. Já, er það ekki svona ákveðin hætta? Að annarkvort frestar bara baráttunni innan sérstaklega svona stórsflokks og demókrataflokksins, þar sem fólk er í raun og öndverðu meiði í mörgum af lykilmálum. Annarkvort frestar bara þessari baráttu, þessu uppgjöri. Eða að þú kemst til valda og hefur ekki neitt kemst til valda en veist ekki alveg hvað það er að gera þú komið til valda. Og svo náttúrulega gleymir fólk bara Tilgangur var að komast til valda. Já, en svo bara líður hálft ár, líður 1 ár og fólk gleymir því hvað Trump var slæmur eða í tilfelli Trumps gleymir því hvað Biden var slæmur og þar að leiðandi missir hinn nýja valdablokk fylgið sitt. Við gætu verið að horfa á svona sögu á Íslandi með samfylkinguna sem að naut fekk ágætis kosningasigur og naut mikils velvilja fyrstu mánuðum ríkisstjórnarinnar eða missurum vegna þess að fyrir ríkisstjórn hafi verið svo feiknarlega óvinsæl. Algjörlega. Já, það getur passað upp á. Mér finnst reyndar ekki að vel að hafa haft svona aðeins meiri kannski sín. Þó maður sé ekki alltaf sammálaunni, en hún hafa haft svona mögulega aðeins meiri sín. Þetta gæti verið, við getum deilt það, hvort að þetta sé súsaga eða hvort að það sé eitthvað í erindi samfylkingarinnar sem er eftir að koma fram, eins og kannski í Evrópukostingunum, ég veit ekki. Já, þetta er náttúrulega tölum eins og hluti eins og atvinnustefnu, aukna framleiðni. Þú voru ekki séð þetta? Nei, svo er alltaf margt með, svo er punkturinn textið með framkoma það. Þau voru með svona ákveðna hluti sem þau töluðum það var ákveðin í tótt á mörgu leiti, hvað sem ég er okay. En svo náttúrulega er eitt af vandamálunum er að þau hafa svona sett tiltekna hluti af þessu í forgang og jafnvel á kostnað hinna hlutir eins og að ná jafnvægi ríkisfjármálum hafa trompað arflutis til dæmis að byggja upp innviði, hrinda í framkvæmd öflugri atvinnustefnu, auka framleiðni og annað slíkt. Þannig að þú ert að tala um að demókrataflokkurinn, þetta sé ekki gott dæmi hjá mér, en gæti dæmi þá úr íslensku raunveruleika verið að er ekki bara best að kjósa Framsókn. Að það væri svona línan sem að vilja helst ekki ruggan inn á bátum, vilja bara landa kosninga ósigri Trump, að þeir myndu helst vilja vera bara, er ekki bara best að kjósa Framsókn? Er ekki bara best að kjósa demókrata? Losna undir þessu? Já, ég held þessi hvað svona sérstaklega punkturinn með að það er svona sumiflokkar, Framsókn er kannski þekktasti fyrir þetta, hvað sem það er rétt eða rámt, að það er þessi hugmynd kannski svona geðjast innum almenna kjósanda. Ná svona einhverjum setja fingur og eitthvað svona stemningu í samfélaginu. Frekar en það að vera endilega með svona eigin ákveðna samfæringu og svona ákveðna fórustum tiltekin mál, heldur frekar svona geðjast eða gangi augun á svona hinu svo kallega meðal kjósanda. Og það held ég að sé eitthvað sem að eigi við marga flokka og sumir eru kannski allræmdari fyrir að stunda slík stjórnmálun aðrir. Og meðal kjósandinn, hann er líka, hún finnst svona, vill kjósa eitthvað sem er svona likeable, eitthvað svona sem hann kann vel við. Amerikanar tala um að með hverju vildur drekka bjór.
Og það ekki endilega sá sem að, er með í fyrsta lagi, öðru lagi og þriðja lagi. Það nennir enginn að drekka bjór með þeim manni. Þannig ef þú ætlar að ná þessu þá þarftu eiginlega að vera svolítið svona þunnur. Í sem karakter? Nei, málefnalega. Það svolítið óljóst. Óljóst, já, algjörlega. Það svona, en við sjáum þetta sérstaklega svona í og það alltaf þessi svona debatt innan demókrataflokksins snýst kannski svolítið og líka debatt sem við sjáum víða í Evrópu, til dæmis sérstaklega í Bretlandi, varðandi verkamannaflokkin. Og það kannski þessi sín annars vegar á það sko að til þess að vinna að það verði allar svona hugmyndir og pólísíur að fara í gegnum mjög stífa meðferð í svona fókusgrúpum, þar sem þær eru lagðar fyrir hópa fólk sem eru teknir svona sem úrtök og metnar af þeim. Tökum allar hnetur út úr matnum ef það skildi verið eitt sem verið með hnetuofnæmi. Já, og eins og Ezra Klein podcastarinn orðaði þetta mjög, bara komumst mjög mikið af því hvað vinsælt og hvað óvinsælt og tölum svo bara það sem vinsælt. Það svona kosningastrategía hans fyrir demókrataflokkin. Og það svona ein leið til að gera þetta og það þá svona oftar en ekki kannski verið að höfða það til kjósenda sem eru svona kannski svona oftar en ekki í bandarísku samhengi svona hvítir, efri millistétt, búa í útkverfum, keyra börnin sem mikið í fótbolta og hlusta á útvarp eitthvað slíkt sko. Svona ákveðin típa af kjósenda sem Þetta þú værið ekki meirihluta í Bandaríkjunum á þessu kjósendum? Já, það hefur verið kenningin. Það sé hægt? Já, þetta er það sé svona margir sem eru bara öðru hvorum megin og þeir haggast ekki. Það eru svona margir sem gætu sveiflast og þessi hópur sé bara stór hluti af honum. Þannig að gætur unni kosningar með því að ná þessu fólki. Já, í rauninni. Að þetta sé henni svo kallu svona, þetta sé kjósendahópur sem getur sveiflast milli flokka. Og þetta er ekki, hvernig myndur er þetta svona hinn þokkalega setta millistétt í Bandaríkjunum? Ég myndi segja að það verið þrengra en það sko. Þetta er svona ákveðin hópur af svona fólki vissulega vel stæðu, kannski svona efri millistétt. Oftar en ekki hvítt og býr í útkværum fyrir eitthvað svona dæmigerð millistétt sko. Ekki alveg viss það. En þetta er svona ein strategía sem hefur kannski verið svona ofan á í demókrataflokknum og er svona talað svona þessa hófsemd. Það er að demókratar eiga svona að teygja sín á miðjuna. Þar sé fylgið sko, þú veist. Stundum getur maður orðað þannig. Og þessi hópurinn sé á miðjunu sem þau að segja til. Getur maður orðað þannig að það er fólk sem er efins að það geti kosið Trump. Þá þarf að búa til demókrataflokk sem að hæfir því flokki að því þykir óhætt að fara og kjósa demókrata. Að það sé engin háski í því og þar alveg verður náttúrulega erindið allt eitthvað bara að tala það sem er vinsælt og sjálfsagt og það er ekki verið að tala einhverja breytingar á samfélaginu eða... Nei, þá svona fellir það svolítið í Þetta er fólk sem hefur það ágætt og vill ekki breyta neinu. Þú ert ekki að þjóna hinnum kúuðu og arðrændu og þeir sem er upp á líf og dauð að samfélagsgerðinni verði breytt. Já, náttúrulega forsetan fyrir þessari strategíu er náttúrulega svolítið það að aðrir kjósendur aðrar að kosta völ. Þeir þessi sem þú varst að nefna, svona verkalýðsstéttin, láglaunafólk, og svo þegar við förum inn í svona ólíkir kynþáttahópar, svartir, latínos og annað slíkt sko, það sé engin annan valkostur. Það er svona það sem að demókratar sem hafa talað fyrir þessari strategíu að fara inn á miðjuna hafa reitt sig á að það sé ekki annar valkostur fyrir hina hópana. Þeir verða að kjósa demókrataflokks og þar meðan græði ekki á því að fara lengra til þeirra, geta bara grætt á því að fara lengra frá þeim. En hefur það ekki einmitt þetta verið gagnrýnt vegna þess að ekki allir, það er algjörlega rangt að halda því fram að verkalýðsstéttin hafi einhvern veginn sópast til Trump. Það var nógu mikið sem að fór úr þessum hópum, meiri segja svörtum og hlera, sem var nógu mikið sem fór yfir til republikana til þess að hann var kosningasegur. Alveg rétt. Og það er náttúrulega eitt af því sem hefur grafið undan þessari kenningu, kannski svona undanförnum 2 áratugum, er að bæði þessi sveifla, já, þú veist að það er engin annan valkostur, hugmyndin sko, hefur ekki alveg gengið eftir. En það kannski samt er ekki, þú veist, held ég svona, sé ekki samt stóra málið. Stóra málið er bara að þitt fólk mætir ekki kjörstað. Það er að segja, ef þú ert með að ef þú veðjar á svona of mikið svona establishment, of mikla hófsemi, of mikið svona reyna að höfða til miðjunar út fyrir þinn eigin flokk, þinn eigin grassrót.
að þá hættan svo að þín eigin grassrót missa áhugann. Það er kannski fólk svona, sem að maður geti sagt að lifi frá launaseðils til launaseðils. Já, einmitt. Sem er svona bara í basli hins venjulega manns. Einmitt. Ég sé svona áhugaverðar kosningarannsóknir sem hafa verið að koma fram undanförnum áratugum. Ég teka fram, ég er bara áhugamaður í þessu sko. En það sem að svona þróun hefur verið að það er ekki sterk fylgni milli þess hvort að kandidatinn eða frambjóðandinn sé svona hófsendamaður og vinni eða tapi. Það er bara 50-50. En það eru sterkari fylgni með þess hvort að grassrótin er mobiliserið, hvort að hún mætir vel á kjörstað. Þannig að sá kandidat sem er líklegastu til að kveiki grassrótinni og í rauninni republikanar hafa verið duglegri að fá sitt fólk til að mæta kjörstað en demokratar. Þannig ef að demokratin tækist að loka því bili, að þá varu demokratar í miklu betri málum. Þess að komast nærði því, þar sem republikanar eru að koma sínum base, sínum grassrót. En er ekki vandi sá að til þess að fá hérna lagarsettu til þess að mæta á kjörstað í vonum að geta bætt kjör sín og bætt stöðu sína, þá þarf að vera með erindi til þess hóps sem er þannig að fólki sem er að skuttlast þarna í Volvónum, í bílnum í fyrradæminu, að þá byrja það allt í óttast að ég meina, og maður sér náttúrulega republikanar spilin og það, þá staðlar það bara það sem verið að bóða kommunisma hérna. Og þið verðið að kjósa republikana ekki bara vilja bjarga bara Bandaríkjunum frá einhverju sósíalískri byltingu. Þetta er áróðurinn sem kemur frá republikunum á móti. Þannig að það já, líka innan á demokrataflóknum. Það eru þeir sem að vilja miða á Volvoinn. Já, einmitt. Og þar alveg er ómögulegt að gera hvort tvekja, að mobilisera eina lagarsettu á kjörstað og að er þá hugmyndin svo að þú þjónar þá bara Volvo fólkinu, hínni mæti ekki á kjörstað, en þú farið nógu mikla sveiflu yfir til þess að vinna kosningar. Já, náttúrulega vantarlega er markmiðarinn að fá bæði einhverju leyti, að vera með kandidat og hver er það sem getur gert bæði, það er náttúrulega Barack Obama. Hann er típa sem gætt gert bæði, sko. Hann gætt gert bæði, en reynslan af hans forstatíð er það að þegar hann mætti, ég er nú alltaf að vitna í sömu ummælin hann, sko, að fyrir kosninga þá snýr hann sér að okkur kjósutum og seldi okkur von, en eftir kosningar þá snýr hann að sér að sínu raunverulega kjördæmi sem var Wall Street og þjónaði því. Einmitt. Og ég endur tekið alltaf að því að það er eitthvað satt í þessu eins og napurt út að þá er sannleikur í þessu. Það er það, sko. Og þetta er náttúrulega togstreitan sem er á að fókusir á það að efla grassrótina, mobilisera grassrótina, fá sem flesta til að banka á dyr, eins og til dæmis sem við séum í New York með Zoran Mamdani og annað slíkt, sko, búa til hreyfingu á jörðinni niðri, eða á meira að höfða til bara búa til hreyfingu og reyna þá kannski líka að stækka þann hóp sem kemur að kjósa. Það er mjög mikið Bandaríkjunum, mjög stór hópi fólk sem kýs ekki. Þannig að það er tækifæri í því að reyna að fá fólk til að koma og kjósa. Eða er hinn möguleikin að reyna að identifera, og þetta er þetta átökin sem snúast í demokrataflóknum, snúast hvaða strategíu verður ofan á, þú veist. Og eða hinn strategían sem er þessi, þetta fókusir á þessi svona útkverfi og í svona í líkil ríkjum og kjördæmum og öðru slíka. En Bernie, Sanders, hann er náttúrulega byggt upp hreyfingu og bara sem er bara merkileg, held ég. En það mátti eiginlega sjá á svona flokkslegandafélaginu að það var eiginlega bara mjög áreiðandi að kæfa þessa hreyfingu. Hún mætti ekki vaxa, hún mætti ekki hafa of mikil áhrifin í flokknum. Ég veit. Já, heldur betur. Stundum gerist eins og kratarnir líta á sósíalistar sem svona höfuð anstæðinga. Já, algjörlega. Þetta er náttúrulega, þetta er brútal valdabarta völdin innan demokrataflokksins. Og þess vegna höfum við náttúrulega séð svona kannski svona nýja bylgju átaka vera að brjótast núna på yfirborðið. Það er ekki, og nú er Bernie kannski meira á kantinum. Hann er svona, það er svona guðföður, svona okkur guðfæðir þeirra hreyfingar, en náttúrulega forystumæðurinn er Zoran Mamdani í New York. Og það virðast vera svona að tala þetta sem jarðskjálfta, það sem gerist í síðustu viku í New York. Já, það sem að hann beinir fólki að kjósa sitt fólk og hefur sigur. Lýðræðislega sósíalista, fólk sem að lýsi sér sjálfu sem lýðræðislega sósíalista og voru í þessu dýrin í forvali gegn
típum innan demokrataflokksins sem eru nú þegar þingmenn, 2 af 3 og voru með stuðning frá svona, valdakjarnanum í demokrataflokknum. Flokkseigandafélaginu. Og sem náttúrulega sterkari í New York heldur en á Íslandi, þannig að þegar við segjum flokkseigandafélagi í New York að þá ættu að hvetja hlustendur til þess að ímynda sér flokkseigandafélagi í íslensku stjórnmálaflokkum og margfalda það aðeins. Já, einmitt náttúrulega í New York eru leiðtogar bæði í efri og neðri deild Bandaríkjanna. Hakeem Jeffries í neðri deildinni og Chuck Schumer í efri deildinni. Og lýðræðislegir sósíalistar vinna þarna mjög stóran sigur. Og þú sér það bara svona hvernig umfjöllunin í Bandaríkjunum, hún virka þannig eins og að það gæti verið eitthvað í uppstillingu, sko. Þetta sé svona, og maður sér svona þessi átökkari brjótast upp á yfirborðið, að demokratar eru að, svona flokkseigandafélagið hægri sem demokratar hafa verið að koma svona fram og gagnrýna þetta. Við leggja áherslu á það að þú veist að demokratar, þetta megi alls ekki verða andlit demokrataflokksins í haust. Já. Og ég vil segja að aðrir að hóta að ganga flokknum og ganga republikanaflokkin og þannig að þetta svona brjótast upp yfirborðið með svipuðum hætti mögulega og átök Bernie Sanders og Hillary Clinton á sínum tíma og þú varst að vísa í. Og svo munum við sjá þetta vantarlega að halda áfram núna á komandi vikum og mánuðum því að það er forval í dag í Denver, Colorado. Það sem að annar það sem líklegt að annar lýðræðislegir sósíalisti muni velta á þessi núverandi þingmanni demokrataflokksins. En það sem að, ég sagði áðan eitthvað kratar og sósíalistar en við erum náttúrulega í bandarísku stjórnmálum og ég beðist forláts á að nota, að því að við varum að nota einhver svona hugtök en þau eiga raunverulega ekki við. Það er svona kannski asnalegt að segja að maður sé að fara að nota hugtök sem eiga ekki við en svona til allra einföldunar. Já. Þá ertu annars var með blokk sem er republikanaflokkurinn sem er náttúrulega margklofin líka. Þar er með yfirhöndina svona Trump makamenn sem hafa yfirhönd í flokknum sem hafa náð kosningaárangri með því að segja að til þess að við getum unnið kosningarnar þá þurfum við að ná til lágstéttana með erindi og við sópum þeim og vegna þess að demokrataflokkurinn hefur skilið þann hóp eftir. Hann hefur bara gleymt sér í því að þjónusta fólkið þarna í Volvónum. Þannig að þú ert með þarna 50% þarna megin. Svo ertu með hinum megin, eini möguleikinn til þess að þessir hópar, sem er annars vegar segið sósíalistar og eins og kratar, eina leiðin til þess að þeir vinni, segja kratanir, er að þið komið undir okkar væng og þið, allir þið sósíalistar og allir sem eru vinstra megin við hægri krata, að þið hafið engan annan valkost heldur að kjósa okkur. Því að ef þið styðjið okkur ekki, mæti ekki á kjörstað, eða reynið að ná yfir ráðum í flokknum, það mun leiða til þess að hinir munu vinna. Þetta er leiðrið þeirra. Og þá segja sósíalistarnir, nei, við töpum alltaf nema við komum fram með eitthvað erindi til fólks. Við lifum í samfélagi þar sem er bara augljóst að við þurfum að breyta ótal mörgu vegna þess að kannski bara 80% af fólkinu upplifir sig ekki að þetta sé sitt samfélag. Nema skjótur upp fánanum eða fara í stríð eða eitthvað svoleiðis. Þess vegna verðum við að mæta svona og þá segja kratarnir, nei, ef að við mætum með sósíalist andlit, að þá munum við til dæmis fara yfir í republikanflokkin og við munum sjá stórsigur republikana. Því að þú eru bara áttað á því, kæri sveinn, að við erum í Bandaríkjunum. Og það er demokrataflokkurinn sem setur á sig sósíalist andlit, hann mun aldrei vinna í almennu kosningu. Þú getur unnið í forkostingum inn í flokknum. Í New York og svona það sem fólk svag fyrir svona róttækni og svona en kannski síður annars þar. En ef þú ætlar að gera þetta fyrir alla flokkin og mæta þannig í kosningarnar, ég get lofað því að það er ástæðan fyrir því að Trump bauð Mamdani til Hvíta húsið og var svona góður við hann. Vegna þess að hann leita á hann að þetta er líflína mín. Þannig ef að þessi armur verður ofan á í demokrataflokknum, þá fæ ég framhaldslíf. Því mér finnst eins og þú sért þarna aðeins sósíalista megin, þannig þá held ég þessa kratísku ræðu. Hljóma kunnulega. Já, ég er að endur segja bara það sem þetta er átökinn. Þannig að það getur vel verið að þú hafi rétt fyrir þér og við þurfum að breyta samfélaginu en þú getur ekki fengið það. Vegna þess að þér mun verða hafnað í kosningunum.
Þess vegna verður að sætta við það að við hníkum samfélagin kannski aðeins til eða verjum það að fara ekki of mikið aftur. Þú verður bara að vera í aftursætinu í okkur. Því annars verður bara, hvað viltu, 30 ára setur Republikanaflokksins í Hvíta húsinu. Og það sem að held að styrki þetta þennan málflutning er að það er margt sem gefur til kynna á tímabili frá svona 1980 til 1990-2000 hafi þetta verið sterkur faktor í kosningahegðun og kosninganiðurstöðum. En það sem ég myndi segja á móti þessu var hins vegar að annars vegar er og nú er ég svona nálgast þetta svolítið svona fræðilega, en það er að staðreyndin er svo, undan svona 10 árum er ekki hægt að sjá að demókratar standi sinni mikið betur þegar henni svo kalluðu hófsendamenn inn á miðjunni fara í kosningar, hvort sem það eru forsetakosningar eða þingkosningar eða jafnvel ríkisþingkosningar. Heldur geta þeir tapað alveg mikið og aðrir og framsagnir eða lýðræðislegir sósíalistar eða hvað sem er og jafnvel tapað meira. Og að samanskap, já, það er ekki sterkari fyrir, það er ekki neitt sem að í gögnunum undanförnum sérstaklega 10 árum sem sýnir það að hófsamir kandidatar standi sig betur en framsagnir. Þannig að þetta er svo hugmynd að svona heilt yfir. Þannig að þetta er svo hugmynd að það bara teflir fram hófsamum kandidatar þá vinnuru, að hún er bara röng. En þú myndi segja að Clinton las þetta allt saman rétt og hann náði sigri með því að lesa þetta svona rétt, að færa sig inn á miðjuna. Sá lestur, hann bara gildir ekki í dag. Samfélagi er allt öðruvísi, pólitísku umhverfið er allt öðruvísi. Það að koma fram með eitthvað svona Clintonísku eða blerisma, þú enda bara eins og starmer, þú enda bara, og ég meina þú munt kannski verða kastað í burtu og þú munt ekki komast til valda næstu 30 ár, segja þá henni róttakari inn í demókrataflokknum. Nákvæmlega, og það er alltaf mjög margt sem flækir þessa mynd, eins og við vorum að tala Obama áðan, þú veist, hann er maðurinn sem flækir þessa mynd, af því hann er náttúrulega svona, hann er einstaklega fær pólitísku með mikið svona sjarma vald, að hann getur kannski gert bæði. Bill Clinton var mögulega típa sig að líka gert bæði. En fyrir utan þessa svona einstaklinga sem er með svona gríðalegt pólitískt kapital, að þá er þetta fyrir svona venjulega pólitíkusa í bandarískum kosningum, að þá virðist þetta ekki virka svona lengur á mörguleiti. Og svo er önnur svona annað ansvar við hinni ræðu miðjunar sem er einfaldlega að ójöfnuður í Bandaríkjunum hefur aukið svo gríðarlega, sérstaklega á síðustu 20-30 árum. Frá því að þetta var lögmál, þetta farin á miðjuna var lögmál. Meðal hans út af Clinton sem afregluvætti Wall Street og fleira, stórkostluðu skaði af þessu manni. En punkturinn er að þú getur farið í mjög framsækin og jafnvel sósíalískar framkvæmdir og innleitt mjög getur tekið upp heilbrigðisþjónustu, aukið almenna heilbrigðisþjónustu, almenna leikskóla og farið í víðtæka fjárfestingar og innviðum og annars líka svona það sem að vinstri væng og demókrataflokksins er að kalla eftir án þess að skattleggja fólkið í útkvörunum sem við vorum að tala um. Þú getur með því að skattleggja bara 1% eða 2% eða 3%, þá getur þú fengið svo háar upphæðir að þú þarft ekki að snerta þarf ekki að snerta við fólkinu sem er með Biden lofaði að snerta ekki, hann hækkaði skatta til þess að borga fyrir mikla framkvæmdir og hann lofaði að snerta ekki og hann gæti fjármagnað 4 trilljón framkvæmdir upp á 4 trilljónir á ári sem er næstu 2% af þjóðarframleiðslu án þess að snerta skatta hjá fólki sem er alltaf $400,000 á ári sem eru cirka 4,5 milljónir á mánuði á íslensku krónum. En samt komst Trump aftur til valda? Já, hann alltaf að gera þetta ekki. Hann alltaf að stoppa þér í þinginu af svo kallega hófsendamönnum sem hann vildi ekki sem töldu að þetta myndi eyðileggja demókrataflokkinn. Og einhver leiti þá virkar þetta ekki vegna þess að það má vera að þetta sé rétt, að þetta sé hægt. En við getum ekki selt þetta. Og það er bara reynslan svo að 1% getur alltaf fengið alltaf skattalækkanar og fleira, með því einhvern veginn að halda því fram að skattahækkanirnar munu býta millistéttina. Við erum byrjað að sjá þetta með þessi íslensku stjórnmálum að það er talað skatta sem er svona neikvætt fyrirbrigði í sjálfum sér, sem ég held að sé, mér finnst að vera bara nýtt fyrirbrigði á Íslandi sem er augljóslega innflutningu frá Bandaríkjunum. Af því að öll samfélög hafa verið byggð upp á sköttum
Rómaveldi hefði aldrei orðið neitt nema út af skattlagningu. Þú getur ekki byggt upp neitt nema með skattlagningu, þannig að það að tala skatta sem sjálfur sér neikvæða ævintýralegt rugl. En þetta, þú getur samt selt það, sko. Þannig að ef þú segir sósíalisti, þú getur haldið rosalega fögnuð þarna í New York í búblunni þinni, en þegar þú mætir út á sko hérna raunurlegu Bandaríki og ert með segist vera demokratískur sósíalisti, fólk mun bara, þetta ónýtt vörumerki, fólk mun bara fara og kjósa eitthvað allt annað. Já, einmitt. Það náttúrulega eina af þeim spurningu, eitthvað af því sem við erum komast að í haust í forvörunum líka, sko. Hversu mikil áhrif þetta mun lýðræðislega sósíalistar munu ná sér. Þú getur unnið inn í flokknum, en þegar þú mætir í kosningarnar, að þá mun þessi stimpill draga demokratana það mikið niður að þeir eru ekki séns á kosningarsögu. Já, og það er náttúrulega, ég held að sé sko, það er náttúrulega mjög margt við þá afstöðu og náttúrulega eitt það að það er alveg sama hvaða demokrati í frambúði, þeir eru alltaf kallaðir marxistar og kommunistar. Barack Obama var kallaður marxisti, kommunisti, múslimi, alltaf, ég meina þannig að það er ekki eins og að það mun ekki gerast. Þannig að eitt svar við því er bara einfallega, ok, þá skulum við vera það. Frekar en að láta okkur bara kalla okkur það og hlaupa svo frá því. Hitt er að það er rosaleg, það er náttúrulega, það er ekki nýsaga, en hún er orðin ennþá meira veikvæðir og rosaleg þreita á svo kallega establishmenti í stjórnmálum í Bandaríkjunum. Og það er spurning hvort að það er meira toxic að vera establishment eða sósíalisti. Og svo náttúrulega veldur þetta líka á persónunum. Það hefur ekki skadað Zohran Mamdani að kalla sig lýðræðislega sósíalisti eða vera vinstri megin demokratalónum af því að hún tekst að gera það á hátt sem virkar í stjórnmálum í Bandaríkjunum í dag. Þannig að þetta veldur líka á því sko, tekst er að sko tengja saman tekst er að tengja saman tekst er að vinna áræðustrið þar sem að í Bandaríkjunum að vera vinstri sinnaður, að vera demokrati, að vera lýðræðislega sósíalisti, snýst lífskjör fólks, við erum bara að segja að það kerfi sem við notum til að byggja og viðhalda vegi eigi líka ná til menntunar og leikskóla og skólaþjónustu og náttúrulega heilbrigðiskerfisins. Tekst er að vinna þessa skilgreininga orðustu. Og það er náttúrulega mjög margt sem að, ég er ekki tilbúin að fattast að það sé ákveðin lögmál í gangi, að það sé ekki hægt, sko. Hvernig fólk greiðir atkvæði ræðst ekki að því hvort þú vinnir skilgreiningar orðustu. Það byggir á einhverju svona bara tilfinningu hvort þú getur gert það. En nú vorum við að tala svona stimplana. Já, og eins og Mamdani, ég held að sé fínt að líta svo á að hann er bara hluti af nýjum stjórnmálum sem eru populísk stjórnmál og hann notar ýmislegt úr sósíalískum arfi, en í grunninn er þetta populískur stjórnmálamaður, ekkert svo ólíkur Trump sem kemur fram, lofar miklu, gerir tilkall til þess að vera rödd almennings sem ekki við fengið að heyrast, þannig hann hefur öll svona einkenni populíska stjórnmála og ég held að við séum bara löngu komin inn í populísk stjórnmála og við ættum bara að horfa á Kristof Frostadóttir er populískur stjórnmálamaður sem kemur fram sem eitthvað svona lausnin á vanda samfélgíkarinnar og eitthvað, þannig að við erum farin út úr svona, hvað ég að segja, svona elitískari stofnanna stjórnmálum. Ræddum þetta eitthvað síðast í Trump-tímanum hvort að svona ákvörðun það að byggja upp sko menntakerfi í Bandaríkjunum sem var svona samkomulag milli flokkana, hvort það gæti verið endurnýjað í populísku stjórnmálum þar sem þarf til að selja almenningi, þá þarf að gera eitthvað stórkostlega mikið. Sósíalistandir í slíku kosningaumhverfi þar sem að sigurinn er markmiðið og þá notum við populískar aðferðir til þess, við lofum betra lífi. Og við þurfum að lofa svo miklu, bara meira en Trump. Hann getur ekki staðið við það sem hann lofaði og sósíalistarnir munum líklega ekki geta gert það heldur. Þannig að alveg eins og þú sér með kratarnir sem koma inn alltaf frölir og gera vel ekkert við völd sín, að það koma sósíalistarnir inn og geta ekki uppfyllt lofur sín. Meðal annars vegna þess að þú ert að reyna að gera þessa byltingun í demokrataflokknum
sem er kannski ólíklegt að þú náir fram þessari byltingu inn í þessari stofnun og inn í því stjórnkerfi. Kannski ættirðu bara að stofna verkalýðsfélag og fara að endurbyggja bandaríska stéttabaráttu eins og var gert í 30 ára undan New Deal. Þú veist, þegar sósíalismin í Bandaríkjunum fær svona ákveðin sigur með honum, New Deal og þeirri stjórnarstefnu. Vinna þar á bakvið, Guð hjálpi mér, hún var svo mikil sko. Þannig að þú getur ekki gert þetta í einhverju fundið einhvern Mandani sem er svona sætur og skemmtilegur og sjarmerandi og þann kemur ekki í staðinn fyrir sko stéttabarátuna. En nú ert þú að tala gegn þeirri hugmynd að stjórnmál sé bara orðin populismi. Já, ég er að tala um þessi stjórnmál sem eru kosningastjórnmálin. Þau eru orðin algjörlega populísk. En ég er að segja að ef þú ætlar að breyta Bandaríkjunum þá þarftu bara að fara með teskið og byrja að stofna verkalýðsfélög og hægt og bítandi að byggja upp eitthvað vogarafl almennings. Já, algjörlega. Það er bara alveg rétt. Og ég held að það sé svona eitt að svona þeim grundvallar staðreyndum sem einkenna bandarísk stjórnvál er bara svona félagslega vald í samfélaginu er náttúrulega rosalega mikið hjá stórfyrirtækjunum og auðmennunum og hluta því náttúrulega meðal annars niðurbrot verkalýðsfélaga og annað slíkt og líka bara niðurbrot stjórnmálaflokka sem svona einhvers konar hreyfinga sem fólk gat tekið þátt í skipulögu starfi og ég held að það sé bara staðreynd. En eitt af því sem hefur styrkt til dæmis þessa hreyfingu, svona vinstri armsins innan demokrataflokksins, er einmitt þetta að establishmenti, valda flokkseigendafélagi demokrataflokknum, er svona komast að því að til þess að vinna forvöl, að þá er ekki nóg að ringja bara í ráðgjafana og setja auglýsingar í sjónvarpið, heldur þurfur að vera með skipulagt starf og þarf að geta samfært fólk að taka þátt í kosningabaráttu til að banka á hurðar, til að berjast fyrir kandidat og það er náttúrulega það sem að útskýrar mörgu leyti sigur Zoran Mandani í New York og ég myndi segja meira kannski en svo hugmynd að hann sé einhvers konar populisti, ég er ekki alveg tilbúin að kaupa þá hugmynd að það er að hann tókst að byggja upp hreyfingu í New York og það er náttúrulega markmiði núna, það er að láta reyna á það eins og þú sagði ráða með Sanders að byggja upp hreyfingu. Er það hægt? Ég veit það ekki, það kemur ljós en það held ég að sé svona hluti af ég líti ekki svo mín upplifun, kannski er rangt hjá mér en ég upplifa það ekki þannig að núna sé svona, við sem tala um þetta sem bara einhvers konar svona populíska fígúrur að skjóta upp kollinum, ég upplifa þetta meira sem einhvers konar tilraun til að reyna að byggja upp hreyfingu innan demokrataflokksins, til að breyta valdahlutföllunum innan demokrataflokksins, ekki kannski til að gera byltingu, hallabyltingu heldur til þess að toga hann lengra til vinstri. Þetta kannski gera svona greinamun á svona að mobilisera fólk til þess að mæta á kjörstað til að taka þátt í kosningabaráttu og svo kannski svona organisa að skipuleggja hreyfingu sem að væri þá kannski skipulegu verkalýðshreyfing væri svona það sem væri dæmi um það, hvernig fjöldin fátæki getur með skipulæningu náð einhverju völdum í samfélaginu. Stjórnmálasamtök innan flokka líka? Já, þá eru við kannski komið eins og hinum einn höfum við haft svona mobiliseringu Trump á makarhefingunni sem að mobiliserar ákveðin hluta fólk sem að upplifi það að samfélagi kæmi þeim ekki við eða stjórnvöld sæju það ekki. En inn í því var líka svona skipulögð yfirtaka á flokknum sem að tebóðshreyfingin var raunverulega sem að nota svipar aðferðir og demokratíski sósíalistar að gera að benda á sinn frambjóðanda og reyna að vinna flokkinn með þeim hætti. Það sömuleiðis tókst svo bylting inn í repúblikanaflokknum. Þannig að þetta er svona, en hún er ekki, tebóðshreyfingin er ekki til í dag raunverulega og makarhreyfingin er eiginlega ekki til í dag. Þannig að þetta er kannski svona frekar dæmi svona mobiliseringu, frekar heldur svona skipulag og vill ekki ná hún sér til. Ég held að Trump vilji ekki að makarhreyfingin sé með einhvern net og einhverja skrifstofur og einhvern svona skipulag og það sem að þeir sem að koma inn í það upplifa það geta haft mótandi áhrif á uppbyggingu hreyfingarinnar. Ég held að vilji það ekki
Þannig að ég held að hann sé bara búin að henda þeim möguleika. En sósíalistarnir líklega í ljósi sögurnar að þeir sjá fyrir sér að í kringu kosningar séu þetta móbilisera fólk og skipulagja það í kosningabaráttunni og síðan viðhalda því skipulagi þannig að það getur orðið einhver eining sem að getur orðið að demokrataflóknum. Það sé raunveruleg hreyfing almennings til þess að hafa ráðandi áhrif á þróun samfélagsins. Já, einmitt. Og það er alltaf sérstaklega stjórnmálinn innan demokrataflokksins. Og hluti af þessari þeirri nálgun sem er svona ofan á náttúrulega það að tala inn í þetta að demokrataflokkurinn hafi yfirgefið vinnandi fólk, venjulegt fólk, með bara venjulegt fólk, launafólk, almennt. Já, en þetta, þú segir venjulegt fólk, þannig er við náttúrulega komin inn í populísku pólitík, sko. Það gera ég allir kröfu að geta að tala fyrir hönd venjulegs fólks. Ég ætla að Trump gerir það. Já, algjörlega. Já. Þannig að maður veit ekki almennilega hvað það er, sko, hvað þetta venjulega fólk er. Eins og þessi svona raunverulegri Amerikanar heldur en aðrir. Já, en náttúrulega við höfum öllu stjórnmálunum náttúrulega allir að keppast það að tala fyrir fólkið. Alveg sama, það er allir sem að tala fyrir hönd þjóðarinnar og það er bara eitthvað sem að enginn öll stjórnmál að einhverju leyti. Mér hefur fundist, og náttúrulega það er ákveðin það er bara bandaríska hagkerfið hefur breyst svolítið mikið, það er svolítið erfitt að tala bara verkalýðsstéttina. Þú veist í þeim skilningi að þú veist, það er svona yfirleitt farið að tala vinnandi fólk, working people. Working families, svona vinnandi fjölskyldur eru orðnar mjög svona kategórið sem að lýðræðislegir sósíalistar höfða mikið til. Þannig sá sem er að stekja hambúrgara á McDonald's, kennarinn, flutningabílstjórinn, hjúkrunarfræðingurinn er allt hlutið þessu vinnandi fólki. Já, einmitt. Ég ítreka þetta bara því að maður heyri það stundum til dæmis frá Eflingu að hinn raunverulega vogarafl breytingina séu fyrst og fremst láglaunastéttinnar sem eru í framleiðslugreinum. Já. Þú kannast kannski við að mikil tókstrita á milli Eflingar og allans kennarana. Betur settur launþegar séu óvinnir verðsettur launþega. Já, mitt. Launafólks. Ég hef frekar upplifað svona í stjórnmálum Bandaríkjunum að það sé svona meira áhersla að byggja brýr milli þessu hópa. Af því að á þeim forsendum að þeir eigi meira sameiginlegt en það sem að sundra þeim. Þú svo vissulega geta náttúrulega verið átök innan milli hér og þar, sko. En en maður hefur svona, ég hef upplifað þetta sem svona, ég lesi þetta sem svona breiðar línur, svona vinnandi fólks. Frekar einn svona sé verið að höfða til einhvers konar fólk sem passar inn í eina kategóriu innan þess hóps sem getur verið einhverju einu tilteknu verkalýðsfélagi eða vinnur í verksmiðjum eða eitthvað slíkt, sko. Það er til svona sósíalískur arfur sem trúir að það sé hreyfiaflið, það eru þeir sem að þetta sé yfiráði yfir framleiðslutækjunum og framleiðslutækin eru þá ekki skóli, ekki þetta er svolítið ég veit ekki hvað þessi tókstrita, þetta er bara það fyrir eftir við hvernig maður að tala í svona hreyfingu, hvernig er skilgreina stéttabarátuna. Sumir vilja skilgreina það þröngt og sé fyrst og fremst þeir sem að geta farið í verkfall og náðu einhvern veginn tekið framleiðslutækin í sínar hendur. Hótelin er í okkar höndum var á rútunni hjá Eflingu við erum svona vísunni í þetta. Á meðan aðri talaði verið að launafólk meira og minna er náttúrulega alþýða fólks. Einmitt. Og náttúrulega svo skilgreining bara afstæða gagnvart ef við tökum marxist þetta, afstæða gagnvart framleiðslutækjunum, hvort þú þiggur laun eða greiðið út. En ég meina frá því Bernie Sanders er náttúrulega svolítið guðfæðir þessara hreyfingar, náttúrulega svo sem að innleiddi orðið sósíalismi í bandarísku stjórnvál er hann eftir mjög langt hlé. Og hann talar svona launafólk almennt og hann talar eiginlega langt upp í millistéttina. Hann talar 1%. Það er óvinnurinn, það er 99 á móti 1. Það er 99% og þetta er þetta Occupy Wall Street sem kom út úr hruninu og öllu þessu. Þar þessar stóru línur sem eru 1% á móti 99%. Og til og með Corbyn var þar, henni fáu á móti henni mörgu, the few and the many, svo nálgun. Og það er líka nálgun sem við núna sem er að mínum dómi ráðandi meðal hreyfingar lýðræðislegra sósíalista með Zoran Mamdani og þeirra svona
vinstri sveiflu sem er núna að verða í bandarísku stjórnmálum undir þessum formerkjum. Þá myndi eitthvað segja að þessi greining á milli 1% og 99%, það 99%, þú getur aldrei skipulagt baráttu þeirra því að þú verður að skipuleggja sósíalíska baráttu út frá svona hagsmunu þínum, að þú sért eiginlega að bæta líf þitt. Já, þessu svæði þá getur bara móbiliserað svona hugmyndir að Trump sé óvinnur eða með einhverju slíku að 1% sé óvinnur, en þú nærði ekki að skipuleggja með sama hætti og var kannski áránum fyrir stríð þegar verkefnisreiningi var til í Bandaríkjunum einhverju ráði. Þú nærði því aldrei. Svo ég stökkvi nú að því að þannig var ég að tala við þig sem krati, en núna ég komin alveg vinstra megin við þig. Ég veit. Já. Þannig að þetta er óskhyggja að þú getur skilgreint stéttabaráttuna sem 1% og svo alla hina 99%. Það er svo ólíkir hagsmunir þarna. Fólk vill ekki allt vera í þessari rútu sem þú ert að fara að smíða. Fólk mun mjög fljótlega horfa á það að ég bara alltaf aðra hagsmuni heldur en þessi. Ég er á Volvónum í útkverfinu og svo er Mexikanin sem slær flötina í einbýlishúsinu mínu. Ég vil ekki vera í sömu rútu og hann. Ég veit. Það er náttúrulega spurning hvernig þú byggir upp hreyfingar. Og kannski enn frekar Mexikanin segir ég hef verið settur áður í rútu með þessu fólki þannig á Volvónum og það heldur alltaf að það geti stjórnað öllu og það hefur verið að reka mína mannréttindabaráttu og eitthvað fleira eða þú veist, halda þessi að gera það ná okkur breytingum á samfélaginu. Ég get alveg lofað því þegar við ekki náðu neinu fram. Eina sem að við höfum náð fram við Mexikanarnir höfum við gert bara í harðri verkalýðsbaráttu við sjálf og þeirri baráttu sem við rekum sjálf. Þannig við viljum ekki vera í þessar rútuðinni. Nú breyti ég mér í hlutverk Gradans og kem og segi vinstri Gradans og segi að þú vinnur ekki meira hluta í bandarísku stjórnmálum með því að keyra á einhverju öðru en stóru bandalagi. Og að því við vísum í New Deal áðan og Roosevelt að það er ekki svo það hefur verið að það var mjög breytt bandalag sem að honum tókst að byggja saman og búa til sín stjórnmál út frá. Og ég held að einhverju svona stóra breytingar á bandarísku samfélagin mun ekki nást í gegn nema þér takist að byggja upp þetta stóra bandalag. Og það verður náttúrulega ekki öll 99%, það segir sér sjálft. En og kannski ekki 90% heldur, kannski bara 55%, sko. En þú þarft þetta svona stóra bandalag ólíkara hópa. Og einhverju munum segja það, kannski Mexikanin sem ég eru að búa til, mun segja það, ég bara ætla ekki enn eina svona bylgjuna ykkar. Ég ætla bara að fara og heia mína baráttu. Ég hef bara ekki trú á því að við náum einhverju breytingu á samfélaginu í gegnum þessar stóru flokka sem eru gerðspiltir og eru reknir áfram á peningu frá auðmönnum og ég er bara farinn og ég ætla bara að vera með mína það er bara sólít afstaða sem að margir taka þess svona stundu þegar maður er að tala við svona róttaka bandaríkjamenn að þá oft eru þau miklu róttakari en við Evrópumenn. Af því að þeir eru búin að yfirgefa, þeir eru búin að algjörlega búin að missa trúna á lýðræðiskerfið. Á meðan að við, ég tala ekki í Skandinavíu, sem að við erum einhver leiti útnári af, ég held að sé algengara meðal í sósíalísku hreyfingu að hafa trú á því að við getum nota það tæki til þess að breyta samfélaginu. En maður getur ekki skammað Amerikanan sem að segir, ég bara dream on, það er bara ekki séns. Og ég get bara tekið þetta dæmi og þetta er allt saman lígi. Það er alltaf verið að narra mig upp í einhverja rútu sem er raunverulega bara til að þjóna fólkinu sem er á Volvónum. Einmitt. Algjörlega. Og og þá náttúrulega verður það að velta fyrir okkur hvað er markmiðið. Og markmið hvort sem það var New Deal eða núna held ég mér að segja lýðræðislega sósíalista í Bandaríkjunum er ekki að afnema alveg með öllu bara greinamunin á fólkinu sem kemur frá Suður Ameríku og slær flötina fyrir fólki sem býr í útkverfinu heldur að gera samfélagið ásættilegra fyrir alla fyrir þessu hópa og þú veist það er það sem við kallum sósíaldemokratismi það er ekki hinn róttæka vilting það er ekki allir verið það er eiginlega allir verið jafnir sko. Hvað er það? Það er eiginlega allir verið jafnir. Hvað? Það verður ekki allir verið eins, það verður allir verið jafnir, það er einn sósíalíski draumur. Já, allir hafi sama tækifæri til þess að móta lífsitt með þeim hætti sem það kjósa. Já, heldur betur. Sem er ekki hægt innan kapitalismans.
Já, þá erum við komin til debattin hvort að sósíaldemókratismi verði alltaf byltingun í sér eða ekki. Já, eða hvort hann muni sé raunverulega þjónn auðvaldsins til þess að sætta okkur við það. Sem En við endum alltaf á því að vísa aftur í Roosevelt, í New Deal, í það samfélag sem að þau stjórnmál gátu boðið upp á. Og það verður alltaf náttúrulega debattin milli þeirra sem að vilja það frekar en þetta er ekki vandamálið er þetta ekki Íslandssonar vandamálið í Íslandsklukkunni frekar viljið hann versta en næst besta og allt það og þetta er líka bara tókstreita milli þess það sem er kallað voice og exit hvort viltu frekar yfirgefa systemið eða reyna að hafa áhrif á það þó þú fáir ekki allt þess að þú vilt í gegn Svo má líka vera að sé margt annað sem að gerir stjórnmálin í dag öðruvís en þeir voru kannski fyrir hálfri öld eða svo sem eru bara kannski svona við erum svolítið löskuð að koma út úr nýfrjálsíkinni að því við nefndum hérna Mexikanan sem að slá flötina þá las ég eftir ég held að sé nú frekar svona íhaldsamur hagfræðingur hann var svolítið að svona gráta það að þetta skildi vera að samfélagi skildi sætta sig við þetta hann sagði eitthvað svona ég ólst upp í Bandaríkjum þar sem að þú slóst þína flöt sjálfur það hefði bara, ef einhver í hverfinu hefði fengið einhvern annan til að slá flötina, að við höfum ekki skilið hvað var í gangi með viðkomandi, við höfum farið að tala við hann. En inn í einhverju frjálshyggju sem er ekki bara, þú veist, henni allra ríkustu sem að soga peninga upp úr þessu, heldur, allt samfélag orðið gerð spilt af hugsun þar sem að við erum eiginlega að sjúga hvort annað, að við erum með hellinga fólki hérna í bænum sem á 2-3 auka íbúðir hefur komið sér ágætlega fyrir og er raunverulega að okra á þeim sem er í húsnæðisvanda. Við erum hérna svona betur sett hjón fá sér húshjálp til þess að úthýsa ágreiningi kynjana heimilistörfin og þú veist þannig að allt kerfið orðið svo litað af þessum tíma sem verður að koma út úr. Og kannski var ég ekki að kannski var ég of ósækjant í garð sósíaldemókratismans. Því ég sagði áðan að hann ætlaði ekki að útrýma afstæðunum milli þess sem slæðir flötina og þess sem ræður viðkomandi til að slá flötina. Því að það sem þýðir launajöfnuður, mikill launajöfnuður og hálaun, þýðir náttúrulega það að þessar svona ákveðna stéttir, það verður ekki hagkvæmt að stunda þær. Það er að þú þarft að hafa mikið launabil í samfélögum, þú þarft að geta haft lág laun til þess að vera með heimilishjálp, til þess að geta fengið fólk til að slá grasið þitt, af því það þarf að borga sig fyrir þig. Þú þarft að vera með það há laun og svo þú sem að borgar. Já, þetta er svona eins og fyrsta dæmið í hagfræðibókum sem að millistéttin lifir á sumuleyti á auknum launamun, hefur fengið lífsgæði, metur það sem svo, með því að fá eitthvað fólk til að slá garðinn eða þrífa húsið og svona útvista ýmsu sem að þú þurftir að gera áður. Og það hluti millistéttina vill ekki missa það. Ég held að þetta sé þetta er ekki endilega það, ég meina, jú. Ekki nú að gera það bara með einhverju andlegri vakningu og auðvitað átt að slá garðinn sjálfur. En líka bara þetta er svona dæmi í hagfræði kennslubókum. Það sem að þú byrjar í fyrsta ári í hagfræði, byrjar að lesa dæmisögun David Beckham og okkur hann á alls ekki að slá grasið sitt. Af því hann fæ svo rosalega mikið borgað fyrir að gera eitthvað annað, þá var hann alltaf að ráða einhvern annan til að slá grasið sitt. En það er náttúrulega ekki... En þá er þetta að breyta bara öllu líf okkar í verslun og viðskipti. Ég er að segja það. Og punkturinn er og sósíalismi er húmanismi. Sósíalismin vill ekki vera til í þessu svona, bara þess að allt er verðmerkt. Algjörlega. Við erum að reyna að losna við það til þess að geta verið manneskjur. Og það er líka bara hugmyndin sem svo að þú er frekar að vera í vinnunni þinni, þar sem þú fær hærri laun, frekar en að sná grasið, því það getur fengið einhvern annan að gera það fyrir lægri laun. En náttúrulega punkturinn er að minnka þetta bil, að það náttúrulega líka verður að minna hagkvæmt fyrir því að fá einhvern til að slá grasið. En svo náttúrulega líka lykilpunkturinn er náttúrulega að þú sem manneskja þarft að hafa aðeins breiðari skírskotun í heiminum og vera með stærri persónuleika og það er allir mjög gott að því að slá grasið sitt. Já, ekki vera bara þau verðmæti sem að markaður til í að borga fyrir þig. Nákvæmlega. Heldur áttu líka að vera góð, hugsa rækta garðinn eins og menn hafa verið að segja. Ég veit ekki hvort við séum komin út fyrir efni, ég held ekki. Ég held að stjórnmálaumræðan á næstunni muni verða þarna einhvers staðar, að einhverju leyti líka. Ég held að þú getur ekki farið út úr nýfrjálshyggjunni með því að hafa bara verðmerkingar hennar
á öllum hlutum. Það verður að fylgja því einhvers svona húmanísk bylgja. Eins og var kannski fyrir 50-60 árum, með 70 árum, þar sem við fengum kvennareyfingu og frelsisbaráttu svartra í Bandaríkjunum og frelsisbaráttu fatlaðra og alls konar sjúklingahópa og fanga og guðmá þetta hvað. Ég held að við þurfum fá svona einhverja almenna slíka vakningu. En það verður ekki leyst í átökunum sem inni í demokrataflokknum núna. Nú það bara hver með betra kostingaplan. Já, og og hverjum tekst að náttúrulega búa til kostingaplan og bara sín á framtíðina. Það náttúrulega kemur kannski inn það sem þú varst að tala sko. Sín á framtíðina, það sem en líka talar inn í, það augljóst að það eru svona, við búum í pólitísku tímum, það sem svona jarðflekarnir undir stjórnmálunum að hreyfast mjög mikið. Þannig að bæði síðan með Trump að hann hefur verið að fá fylgi frá hópum sem eru ólíklegir til að kjósa republikana. En svo sjáum við núna náttúrulega það verða svona einhverja grundvallar breytingar innan demokrataflokksins og það náttúrulega hernaður Ísraela og þjóðarmorð á Gaza sem gegnir ekki lykilhlutverki. Að það hefur náttúrulega bara alveg orðið kúvending og þar þurfa allir stjórnmálamenn demokrataflokknum að fóta sig með algjörlega nýjum hætti og það náttúrulega eitt af því sem skýrir núna uppgang Zora Mamdamis strömsins í demokrataflokknum náttúrulega hluta til Ísrael og hernaði þeirra á Gaza, þjóðarmorði og þá kannski talar það inn í þessa svona skýru siðferðislegu sín sem þú varst að tala að það svona jafnvel kannski mikilvægara stundum en hærri læri verðbólga sko, að geta tekið skýra afstöðu í málum það sem kalla á skýra afstöðu. Og við verðum að búa í samfélagi sem særir ekki siðferðiskennd okkar. Já. Og ekki búa undir ríkisvaldi sem stríðir gegn siðferðiskennd okkar. En Sveinn, skiptir okkur máli hvernig þessi kosningar fara í nóvember? Búandi á Íslandi og... Ég finnst stundum til Bandaríkjanna sko. En já, góð spurning. Já, þú gerir það. Það náttúrulega setja svolítið tónin fyrir stjórnmála og... Við lifum ennþá hinnan bandarísku öld. Ég held að hún sé búin sko. En bara svona upp á stjórnmála ástandið og þá svona stemningu sem sérstaklega í svona samfélagum eins og við erum samfélag sem mjög berskjaldað fyrir amerískum áhrifum. Þannig að svona alla þær svona bylgi við tökum inn á okkur bylgirnar í bandarísku stjórnmálum. Svo þessi bara heimskar og rugglaðar þá verður þess að fljóta bara samt inn. Heldur betur. Þannig að þær hafa áhrif. Heldur betur. Ok, erum við gaman að tala við þig. Við erum að fara í frí með Rauðaborðið, verðum í frí í júlí, þannig að ég fekk kannski að fá þig eftir Vestlumæðiki, því það verður spennandi haust í bandarísku stjórnmálum. Já, heldur betur. Alltaf gaman að tala við þig. Kæra þakkir. Já, takk. En við ætlum að halda hérna áfram við Rauðaborðið, við erum alltaf að reyna að skilja heiminn og samfélagið okkur sjálf. Næsti kafli eftir augnablik. Góðir fjölmiðlar eru mikilvægur partur af því súrefni sem sérhvert samfélag þarf á að halda. En góðir fjölmiðlar þeir þurfa ekki endilega að vera hlutlausir, en þeir verða að vera sjálfstæðir. Alveg eins og góðir háskólar og traustir dómstólar þurfa að vera sjálfstæðir. Þeir þurfa að þjóna fólkinu, ekki valdinu. Ég heiti Þorvaldur Gylfason og ég styð samstöðina. Alþýðufélagið er frábær hugmynd. Félagsgjöld í Alþýðufélagið eru krónur 2.750 á mánuði og renna óskipt til dagskrár og útsendinga samstöðvarinnar. Samstöðin.is Við viljum næst að beina spjótum okkar að hagsmunum öryrkja og fatlaðs fólks. Málefnahópur Öryrkjabandalagsins heilbrigðismál samþykkti fyrir nokkrum dögum á fundi ályktun þar sem lýst var áhyggjum af hærri heilbrigðiskostnaði öryrkja og auknum ójöfnuði í aðgengi að heilbrigðisþjónustu
Og þessi ályktun kemur sumpart kannski þér svolítið óvart því við höfum svolítið verið að fylgjast með því núna í vetur alls konar upplýsingum frá flokki fólksins í Ingu Sæland og mörgum að öryrkjar séu alltaf að hafa það betra og betra. En þessi hópur hann telur að nýlegar breytingar á lögum sjúkratryggingar muni auka kostnað öryrkja og fatlaðs fólks og til að ræða þetta mál hingað komin sem og áhyggjur af ferðatryggingum. Hagfræðingur B. Gunnar Alexander Ólafsson, vertu velkomin. Já, þakka að kærlega fyrir. Hvað já, ég leyfiði mér að tala til áhorfenda þannig að það kemur okkur kannski svolítið á óvart þegar ég vitna til nýlegar ályktunar sem gefur til kynna að fatlaðir öryrkjar það sé verið að íþyngja þeim af því að mín tilfinning svolítið svo að við höfum séð fréttir umliðnum þingvetri sem hafi verið að bæta hlutskipti öryrkja. Það reyndar bara hárrétt nálgun hjá. Það var náttúrulega stóra breytingi var gerð sem kom til tók gildi 1. september í fyrra. Það var náttúrulega bara nánast nýtt örorkulífeyriskerfi og flestir öryrkjarnir alveg hækkuðu í lífeyri og kerfið var einfaldað töluvert og bæting, það má alveg segja það að kerfið bæði einfaldara og eins og ég segi líka að það var hækkun. Kannski hækkunum var kannski fyrst og fremst í því að það var dregið úr skerðingum. Gamla kerfið var að vissan hátt óskiljanlegt og gegnsætt og hafði of mikið af svona innbyggðum skerðingum. Skerðingar greiðslufólk var sérstök framfærsluuppbót sem var sett á sínum tíma til þess að verja þá sem minnst höfðu lífeyristekjur en snerist upp í algjöran kurvu sína því að hún var dálítið grimm skerðing að hún ef þú fórst yfir ákveðið viðmiðunarmörk sem var mjög lág, þá skertist króna móti krónu svo kallar. Þannig að ef þú fórst 10.000 kalli yfir ákveðið viðmiðunarmörk, þá skertist þessi sérstaka framfærslu uppbót því sem nemur á móti. Já, þannig að hvatarnir til þess að reyna að bjarga sér eins og best má verða. Voru skertir gríðarlega og eiginlega bara reynt að passa upp á það að það voru mjög þröng lág skerðingamörk og ef fórstu upp fyrir þau þá var því refsað. Nýja kerfið tók aðeins á þessu og það vel og líka gert ráð fyrir því að til þess að mæta til dæmis fólki sem hafi vinnugetu að geta fara út á vinnumarkaðinn og haldið ákveðnum frítekjum varðandi atvinnutekjur og það vel. Það gerum enga rættusendi það er bara mjög gott sko. Síðan, það sem gerist í vetur var síðan líka að það var annað barnmál okkar sem náðist í gegn, það var að tengja lífeyri við launavísitölu. Ég ætla nú bara að nota tækifæri og segja hér, þar fóru allt og margir fram úr sjálfum sér í þeirri umræðu. Umræður eins og að þetta myndi setja ríkissjóð á hausinn og guðum og vita hvað. Náðu yngri átt. Ekki bara stutt í fordómuna, jafnvel fyrirlitninguna gagnvart fólki sem stendur veikufótum? Ég ætla bara að segja það. Mér bara fannst það að vera. Og birtist aðeins í þeirri umræðu sem þar var. Strangt til tekið var það þannig að fram að þessari breytingum í launavísitöluna þá hækkaði lífeyrir samkvæmt einhverju vísitölum sem fjármálaráðuneytið gaf út. Það var alltaf skerðing. Alltaf skerðing. Það sem þetta að gera að tryggja það að lífeyrinn mun aldrei, þar að segja ef launin hækka eða fer í gang, hvað heitir þetta, hækkun launa umfram vísitölu, þá njóta lífeyrisþegar þess líka. Þetta ekki bara örorkulífeyrir, þetta líka ellilífeyrisþegar. Og þeir kannski njóta meir góðsaði en örorkulífeyrisþegar. Þannig að og svo þegar þetta var brotið allt saman niður og skoðað á hægri og vinstri og útskýringarna fengust, hvernig þetta virkaði, þá var kannski nettokostnaðurinn kringu 2 milljarðar. Þetta var nú allt og sumt sem rifist var og orðið eins og að þetta var að setja ríkið á hausinn og þetta myndi leiða til
letja fólk til að bjarga sér sjálft og atvinnuþátttöku og þetta myndi fjölga örgjum og allt þar, þú veist, þetta var... Þessi ótti að fólk gangi sjálfviljugt inn í fátæktargildruna, lífskjara skerðinguna, félagslegu einangrunina, er það líklegt? Nei. Herðu, þetta nú þannig að heilbrigður maður margar óskir. Veikur maður yfir eina. Hann á heilsu. Og ef þú stendur þeirri spórum að missa vinnugetuna, þá ferði ekki ákveðið ferli. Langt og strangt ferli. Þú byrjar á því að fara og taka út vinnu, það sem átt inn í veikindarétti hjá vinnuveitenda. Síðan getur átt einhvers konar sjúkrapeninga hjá stéttarfélaginu. Þetta getur verið á svona bylunni 6 til 1 ár eftir hvað stéttarfélagi og hvað þú vinni hjá. Eftir það, þá ferðu til Tryggingastofnunar sem veitir þér endurhæfinga eða sjúkra endurhæfingalífeyri. Það getur verið á honum, svona meðaltalið, það eru svona 2 ár. Ef ekkert gengur upp, þá getur þú farið í og sótt örorkulífeyri og þá þarf það að fara í gegnum svo kallar samþætt sérfræðimat. Það eru 4 þættir metnir, læknisfræðilegi þættir, umhverfisþættir, einstaklingsþættir og félagslegir þættir. Allt þetta þarf að matcha saman og þá áttu rétt á, og allt gengur upp, þá áttu rétt á örorkulífeyri. Þannig að þetta ferli getur tekið nokkur ár. Og vel að merka sko tekur þínar fara náttúrulega að skerðast um leið og mánaðar launatímabilin frá vinnuveitenda er lokið. Já, algjörlega. Það er bara húrra niður og þá ertu kannski á lágmarks lífeyri, lágmarks framfærslu meðan að veikindaréttunum bjargaði smá en þegar hann dettur niður þá ferðu strax að finna fyrir lægri tekjum. Mér finnst þetta að vera dálítið svona að gera það einhverju dýrðarljóma ekki rétt. Við erum að verja ákveðin hóp en við erum ekki en þetta er ekki eins og það sé bara biðruð hérna fyrir utan hjá TR á hverju mótna sem fólk vil komast inn á örorkulífeyri. Það er ekki þannig. Og bara með þetta, örorkulífeyrisþegum fjölgar ekki. Þeim fer fækkandi. Aftur á móti fjölgar endurhæfingarlífeyrisþegum sem bara vel. Við erum að gefa fólki tækifæri að fara í endurhæfingu, hún skilar árangri. Þannig að strangt teki inn í long run, ef við horfum til framtíðar, þá erum við búin að búa til ákveðna hvata að fólk komist í endurhæfingu og á að geta ná sér aftur og strik og farið inn á vinnumarkaðinn. Mér finnst þessu umræðan sem varð kringum launavísitöluna hreinlega verið að tala þetta kerfi niður. Og mér finnst frekar að við að bara gefa þessu, þetta er bara komið á þetta kerfi, þetta kom á núna september 2025, metu eftir 3 ár, ef þetta sé svona aðalegt eins og fólk telur, þá skulum við bara fara yfir þá og breyta því sem þarf að breyta. En mín tilfinningu er svo að þetta er frekar að fara í hináttina, að þetta er nákvæmlega það sem við erum að biðja og þetta mun gera vinnaið að því markmiði að við munum verja þá sem við þurfum að verja. Þeir sem við þurfum að fara og vilja vinna með ákveðna tryggingu geta gert það og endurhæfingarlífeyrir mun halda áfram vinna því sem því er alltaf að vinna, að gefa fólki ákveðnu vörn og svo ferða aftur á vinnumarkaðinn. Auka sveigjanleika og hreyfanleika. Betur. Og gamla kerfið, ég finnst þetta nánast að ákalla að fara aftur í gamla kerfið. Ég held að við vorum öll saman að það þjónaði engu tilgangi. Og engin ótti stærri en sko, ef marka má orð sumra pólitíkusa, er sko peningar sem fara í það sem við kalla bætur og sérstaklega ef það fer til fólks af erlendu bergibrot. Já sko, það er nú bara þannig að sem betur við erum búin að fá fullt af erlendu fólki hérna til þess að vinna og bara leið að það gerist aðlað vinnuráningarsamningi hér á Íslandi og það er alltaf réttindi. Korsum okkur líka betur að vera. Þetta er bara alþjóðlega skuldbindningar og lög sem gildir í landinu. Þetta er eins og ég og þú farum út og farum að vinna hvar sem er. Þá eðlust við rétt daginn sem við fáum fyrsta launatjekkan í hendunar. Þau skrifum til launasamning. Við fáum rétt hjá því landi að sækja heilbrigðisþjónustu og fá félagslega þjónustu og félagslega réttindi. Þannig að
Enda eru við að gera viðkomandi samfélagi gagn með störfum okkar. Heldur betur. Þannig að það er ekkert skrítið að við fáum einhver réttindi. Heldur betur. Með sama hætti er ekkert skrítið að erlent fólk sem kemur hingað þessu 20.000 skiptir til þess að bjarga íslensku samfélagi að það fái bara réttindi. Já, bara alveg hárið. Hvað er erfitt fyrir að skilja það? Það væri bara þannig að við höfum ekki þetta góða fólk sem kemur hérna og vinnur hjá okkur og heldur þá atvinnustiginu uppi og þeirri efnaðiskerfi sem við búum við í dag. Ef það væri brestur á og það kæmi sem kannski 50% farið fólk, þá væri verðbólgan hér ekki í 5%. Og hún var í 100%. Það væri svo mikill þrýstingur vegna þess að við höfum svo takmarka vinnuafl að launin myndi bara tjúnast upp. Þannig að við njótum margs góðs að þessu fólki fyrir utan fjölbreytnina sem við fáum með því. En hvað segirðu, hvað er það þá, hvers konar áhyggjur er þetta af sem þið eru að lýsa áður en við förum í ferðatryggingarnar sem við ætlum að ræða eftir? Sko, það voru samtidig þarna ný lög eða breytingar á sjúkratryggingum, tóku gildi núna, var samtidig núna og lögum voru samtidig þarna í þinglok núna síðustu, kringu 1. júní. Og það eru nokkra breytingar sem við stöldrum við. Annars vegar, eða fyrsta lagi er það að komugjöld eru tekin út fyrir greiðsluþáttakerfi eða veitir rétt til afsláttar í kerfinu. Þetta þýðir komugjöld til sjúkraþjálfara, komugjöld til sjúkraþjálfara. Og þetta þýðir í rauninni það að í dag, þetta tekur gildi núna 1. ágúst, í dag þá sem sagt ferðu til sjúkraþjálfara og þú borgar kannski 1.000 krónur komugjald, svo borgaru 15 skall fyrir þjónustuna. Allt þessi 16 skall, 1.000 skall komugjaldið, 15 skall tími á sjúkraþjálfarinu, 16 skall samtals, það reiknast upp í afsláttastofnin. Þannig að með komugjaldinu ferði þetta alltaf fyrr upp í hámarkið. Þá ertu varin fyrir frekar útgjöldum. Ég held að hámarkið sé kringum 80.000, eitthvað svoleiðis. Með því að taka komugjöldin út, þá líður lengri tíma þá til að fara upp í hámarkið. Það sem við setjum sérstaklega spurningmerki við er að þeir sem nota þjónustu sjúkraþjálfara meira en aðrir eru einmitt fatlað fólk og öryrkjar. Og það er algengt að öryrkjar og fallar eru kannski að fara einu sinni í viku til sjúkraþjálfara. Fyrirgefðu það í skítinni, borgaðir þá komugjald í hverju einustu viku? Já, það er nefnilega þannig. Það er ekki bara eitt gjald fyrir allar komunar, heldur 1.000 krónur gjald í hvert einast skipti. Segjum svo þú ert að fara einu sinni í viku, 4 sinni mánuð, þá ert að 4 skall á mánuði. Segjum að það er bara á ári 48 skall. 48 skall sem myndir fara og nýtast í afsláttatækið en nýtist ekki lengur. Þannig að von á allt, að því við gerum könnu sem kom út núna í vor heilbrigðiskostnað og aðgengi heilbrigðisþjónustunni, þá leiddi svo könnunum ljós að öryrkjar og fatlað fólk er útsett fyrir meiri heilbrigðiskostnað en aðrir. Þá er þetta nú einmitt aðgerð sem ekki er að draga úr heilbrigðiskostnaði viðkvæmar hópa, heldur að aukan. Og þar með segjum við er að draga úr aðgenginu. Þú getur haft tvennskonar aðgengi að heilbrigðisþjónustunni, bara hvar viðkomandi heilbrigðisþjónusta er staðsett. Tökum bara Suðurnesjabæ. Það er nýkomin heilsugæslustöð í Suðurnesjabæ. Það var ekki lengi þar heilsugæslustöð. Þannig að þegar fólk var að fara í mæðraeftirlit, þá þurfti það að fara til Keflavíkur. Þetta er svona físísk staðsetning, físísk staðgengi. Núna er komin heilsugæslustöð í Suðurnesjabæ, þannig að fólk þarf ekki að fara og keyra og vera með bíl til þess að komast til heilsugæsluna. Svo getur við verið með kostnaðar eða greiðsluþátttöku. Það er hitt form aðgengi. Og það er rosalega fín lína hvar þetta á að liggja. En ef þú hefur kostnaðar á háan, þá dregur aðgenginu. Varðandi fatlað fólk og öryrkja, þá er bara bein lína, bein tengsl á milli þess að þú hækkar tilkostnað fólks í heilbrigðisþjónustunni hjá þessum hóp, þá frestar það að dregur úr að fara. Lætur verkinu yfir sig ganga, lífsgæðin verður alltaf skertari og skertari. Nákvæmlega. Óhamingjusamara.
hvert ertu komin í umræðinni. Nákvæmlega. Sko, þetta er áhugavert að því litinu til að félagsmálaráðuneytið er að kynna hérna nýtt kerfi almannatrygginga og er að gefa fólki kost á að fara með ákveðnu stuðningi inn á vinnumarkaðin. En margt fatlað fólk þarf ákveðna svona aðstoð, eins og sjúkraþjálfar til þess að halda sér virkni. Bara frábært að ná fólki aftur inn á vinnumarkaðin og í virkni og allt í góðu. En svo er hægri hinnaðlinn sem er að draga úr þessum aðgengi á sjúkraþjálfurum. Þannig að það sem félagsmálaráðuneytið er að gera til þess að auka virknina er heilbrigðisráðuneytið að draga úr með kostnaðarhækkun. Vinstri höndin veit ekki hvað svo hægri görir. Stundum spyr maður sér og ég bara veltiði fyrir mig hvort að þau mætti ekki bara aðeins hittast. Ég held það. Örar og segja við ætlum að leggja þetta til hvað ár hefur þetta á félagsmálaráðuneytið og öfugt. Þetta er að það getur verið mjög góð hugmynd. Það myndi hittast. Já. Funda saman. En þetta er mjög slæmt í tilfelli öryrkjana og því að ég veit ekki hvort að þú mást eftir en á sínum tíma var samningsleysi sjúkratrygginga við sérfræðilækna, sjúkraþjálfara og annað eins og þá voru þið svona aukagjöld og þau voru ofta tíðum bara ansi há. En með því að taka komugjöldin út þá ertu dálítið að gefa sjúkraþjálfurum, ég ætla nú ekki að gefa en það að þeir ætla að gera það en komugjöldin var ákveðin bremsa. Þeir gátt ekki hækkað upp öllu valdi en núna eru þeir bara með frítt spil og þetta veldur bara óþarfa áhyggjum, ótta og kvíða hjá okkar fólki og það sem ég eiginlega oftast þegar svona breytingar eru gerða þá fylgir einhvers konar kostnaðarmat en í þessu tilfellu fylgdi það ekki sem ég finnst miður og gagnrýni. Órökstudd aðgerð. Já, eiginlega. Ég ætla bara að bíða og sjá hvernig þetta kemur út en sko það er frábært að fólk getur farið til sjúkraþjálfara og auki sína virkni með aðstoð þeirra frábæri stétta. En með þessu erum við reynum að vera að draga úr aðgengi að þeim. Já, og það verða mismuna þjóðinni með vissum hætti eins og þú bendir á að þarna er aukin þörf og þið vísið til könnunar sem þið gerðuð þar sem sýndi að heilsufar fólks með örorku er marktækt verra en hjá almenningi. Já. Þriðjungur fólks með örorku frestar því að fara til læknis. Já. Fólk með örorku nýtir heilbrigðisþjónustu oftar en aðrir og fara oftar til sérfræðinga þar á meðal sjúkraþjálfara eins og þú hefur nefnt áður. Já. Og svo er það hérna með peningana eins og þú hefur talað að kannanir sýna að fólk með örorku bera að jafnaði hærri kostnað vegna heilbrigðisþjónustu en aðrir í ljósi lægri tekna. Já. Og hefur aukna þörf fyrir heilbrigðisþjónustu og lyfjakostnaður og fleira er ónefndur í þessu sem er miklu þyngri á öryrkjum heldur en flestum öðrum. Þetta er bara mjög góð samantekt hjá þér og þetta er mjög alvarlegt að því að kannski það er allt, bjargfyrir strú mín og ég ætla bara að halda áfram að vera jákvæður og bjartsýnn að mér finnst að kerfið einmitt að einhvern veginn að vera hannað þannig að það miðar á því að lækka tilkost á fólks út af heilbrigðisþjónustu og sérstaklega hjá viðkvæmum hópum. Ekki aukan, lækkan. Og ég tel nú að þegar fólk sest niður og sér þetta kannski þá áttaði sig á sig að skipur ekki alveg réttilega hvað þetta snertir og það má breyta þessu. Svo er annað, það eru komur sjúkrabíla. Já. Segðu okkur aðeins frá því. Herðu, önnur breyting var að þú þarft að greiða fyrir komur sjúkrabílans án þess að þú ert fluttur á sjúkrahús. Okkur fannst þetta nú dálítið vel í lagt og þetta til dæmis getur hitt ákveðin hóp dálítið illa. Til dæmis flóaveikir. Þegar þeir fá flóavekiskast þá er oft fyrstu viðbröð fólk sem verður vitnað þessu að hringi sjúkrabíl. Já, langflestu gengur þetta bara hratt yfir. Já. Nánast í öllum. Það gengur bara yfir, standa upp og er bara, það getur tekið einhverja mínútur. En eftir þetta þá kemur sjúkrabílinn. Það er ekki þörf á hans þjónustu en sá sem fekk flóðvíkskastið
hann hringdi aldrei sjúkrabílinn, hann þarf að borga fyrir þá senda hún reikningin. Já. Og hvað kostar svona sjúkrabíl? Þetta fer aldrei undir, ekki bílnum 57.500 myndi ég ætla. Sko, ég skil alveg sjálf sér pælinguna, en er það ekki gott eða hringt í sjúkrabíl og það þarf ekki á þjónustans að halda? Jú, ég myndi telja það. Og mér finnst þetta að vera svona, ég held þetta sé ekki mörg tilfelli og mér finnst þetta að vera, sko, það sem ég hrættastu við er að einhver segir nei, ekki hringi sjúkrabíl. Akkurat. Sko. Skilur hvað ég meina? Til dæmis stundum við satt þegar þyrlurnar og björgunarsveitin að fara að leita einhvernum upp á jökli og akkur eru þeir ekki bara rukkaði fyrir þetta og þá er alltaf sagt, já, býtunum við ef við förum að rukka fyrir hverju útkall sem kallað er út, þá hringir enginn. Mér finnst þetta að vera alltaf svona svipað. Já, mér finnst mjög langsótt að einhverjum detti í hug að hringja á sjúkrabíl í einhverju bríari eða bara ganni sínu og það þurfi að koma í veg fyrir sjúkrabíla Nákvæmlega. Það er náttúrulega bara þá bara að senda bara viðkomandi lögreglu og bara sekta viðkomandi. Já, væri það ekki bara þá einstakt mál, sko? Jú, einmitt. En þetta fannst okkur vera kannski, já, ég var ekki alveg hrifinn af þessari breytingu. Einmitt. Er það kannski eitt þá en atriði sem ég myndi vilja ræða við þig áður við förum í ferðatryggingar, það er sko þið eruð eitthvað að tala þarna hámarkskostnað í greiðsluþátttökukerfi lyfja. Já. Það dúkkar upp breyting á greiðsluþátttöku lyfja aðeins sko í lyfjum eins og það eru 2 greiðsluþátttökukerfi almenn á Íslandi. Annars vegar fyrir almenna heilbrigðisþjónustu, þeir eru fundið læknis og spítal og allt það, þessi komugjöld og þjónustan, svo greiðsluþátttökukerfi lyfja. Þau eru ekki alveg eins, máli samræmaðu, en láta það lengur hluta það er efni í bara heila grein og heila þátt. En greiðsluþátttökukerfi lyfja er þannig að það er með hámarkstak. Þannig að þú leysur lyf og áður og veist af þá ertu komið upp í ákveð hámarkstak og það sem eftir 12 mánaða tímabil færðu þau lyf sem þú færð ávísað eftir það þér að kostnaðarlausum. Svona vörn. En áramótin var tekin upp ný framkvæmd sem er framúrstefnuleg myndi ég nú segja. Svo ég nota nú eitthvað gott lýsingur yfir þetta. Og þá var hægt að greiða fyrir lyf sem voru umfram hámarkssamkvæmt ráðlögum skammti í markaðslyfi. Það er ekki teilagt. Getur þú nefnt dæmi? Þetta er hans ADHD-lyf. Og okkur fannst þetta vera athyglisvert og þetta getur munað töluverðum fjárhæðum fyrir fólk, en það eru allir lyfjaflokkar undir. Þeir bara ákváðu að byrja á ADHD-lyfjunum. Geta verið verkjalyf, geta verið öll lyf undir að því þetta er bara opið hjá þeim. Og þá er hugsunin þannig að ef það er ávísað umfram ráðlagan hámarksskammт þá borgar viðkomandi sjúklingur þetta umfram hámarksskammtin. Nokkur atriði við þetta athuga. Fyrsta lagi tökum við í sundur hámarkstak lyfjakostnaðar. Hann á ekki lengur við. Það er miður. Það er bara stórt miður að við tókum það skref. Í annan stað er það þannig að eftir því sem við komumst næst þá var ekki haft samráð við fagstéttir eins og lækna. Það var ekki haft samband við lyfjafræðingan og apótekin. Þetta var bara sett og ætlast til þess að þetta myndi bara taka gildi áramótin. Í þriðja lagi, það sem við höfum, er að það er bara þannig að ráðlagður hámarksskammtur er viðmið. Þetta er ekki meitlað í stein. Og oft þegar fólk er að hefja meðferðir og jafnvel þó að fólk er í meðferð, þá getur oft krafist þess að þú ert á hærri skammti ráðlagður samkvæmt markaðsleyfi segir til um. Og hérna er einhver ákvörðun
stjórnvalds að taka fram fyrir hendur til dæmis meðferðaráætlun læknis sem okkur finnst vera mjög íþyngjandi aðgerð. Í fjórða lagi, og nú kemur kannski það sem við erum að gagnrýna mest, eins og þetta fyrirkomulag og við erum búin að setjast yfir þetta, þá kemur þannig út að ef þú ert á þessum svo kallar hámarksskammti, umfram hámarksskamt fyrir gjöfu, ADHD-lyfjum, þá getur haft þau áhrif. Á fjórða mánuði þarf þú að borga bara ADHD-lyfjaskammti sjálfur. Og oft á tíðum erum við að tala um þennan hóp sem við vorum að tala um áðan í ályktuninni. En þetta er hópur sem er með takmarkaða tekjur. Það er verið að íþyngja hans heilbrigðiskostnaði umfram það sem gengur og gerist. Og þá sem síst skildi. Það sem síst skildi og þeir eru ekkert að fela þetta. Þetta er bara gert til þess að ná betur tökumötunum þessu útgjöld og hreinlega bara spara fé. Og ég set spurningum ekki við þetta vegna þess að mér finnst að þetta verið mjög þungaðgerð og miður að við getum ekki lengur sagt að við erum með hámarksþak á lyfjakostnaði einstaklinga. Mér finnst þetta að vera fyrir utan það, ef við förum í alls konar aðrar pælingar svo meðalhóf og annað eins, þá er þetta mjög íþyngjandi ekki og þau geta náð markmiðum miklu auðveldari hætti, léttari hætti sem hefði ekki áhrif, svona bein áhrif á þá sem við nota lyfin. Eru þið búin að biðja um fund með stjórnvöldum? Já. Og það verða fundir þess að þetta verður rætt en það tók tíma að fá fund til með sjúkratryggingum og en hann verður í haust, bara alltaf læg með það. En þetta er komið til framkvæmda og við setjum stór spurningamerki við þetta og við teljum í raun að þetta er ekki góð aðgerð. Okkur finnst vera að seilast ansi lágt, svo ég segi það bara eins og er. Bara hljómar ekki vel. Nei. En segðu mér að lokum hérna Gunnar Alexander Ólafsson, hagfræðingur hjá ÖBÍ. Hvað er að frétta af ferðatryggingum? Herðu, ferðatryggingin er dálítið áhugavert mál. Það er reyndar mjög áhugavert mál. Í þessum breytingum og lögum sjúkratryggingar sem tóku gildi var samþykktu í þinglok, þá var ákvæði, og þetta fékk enga umfjöllun, sem er dálítið áhugavert. Þá var ákvæði að ríkið hætti að það er að segja að kostnaður vegna veikinda eða slysa í ferðum til landa utan EES-svæðisins verði ekki lengur greiddur af sjúkratryggingum. Það hefur semst verið greitt hingað til. Og þetta þýðir það að ef þú ert að fara til landa utan EES-svæðisins eins og Bandaríkin eða Tyrkland, vinsæli ferðastaður á Íslandi, þá þarftu að kaupa þér tryggingu. Þú getur keypt það með gennum korti, þetta með heimilistryggingunni hjá tryggingafélögunum eða bara sérstaklega ferðatryggingu. Það sem, þegar þetta var samþykkt, þá átti þetta ákvað að taka gildi strax 1. ágúst. Og við settum strax út tilkynningu þegar við sáum þetta á vefinn okkar hjá ÖBÍ og eitthvað var þetta til þess að hreyfa við fólki vegna þess að það er, mér skilst að það er reglugerð á leiðinu þar sem gildistökun verið frestað til 1. janúar 2027. Bara það er allt í lagi, það er fínt að þeir gáttu fresta gildistökunni, en við höfum margar athugasemdir við þetta. Í fyrsta lagi nefna tvær ástæður fyrir því að þetta stendur til að gera þetta og að þetta er komið til framkvæmda eða þetta tíðkast ekki á hinum Norðurlöndunum. Ok, það er svo sem allt í lagi. Hitt er að það er áætlað að þetta muni spara að bilinu kannski 95 til 100 milljónir ári. Þetta er allir kostnaðir. En hverja hittir þetta? Þetta hittir fólk eins og fatlaða, öryrkja, fólk með langveika sjúkdóma, fólk með undirliggjandi sjúkdóma, gamalt fólk. Af því að það segir nánast í öllum tryggingaskilmálum. Saman hvað tryggingafélag þú leita til, þá er það alltaf með ákvæði í skilmálunum að þó þú kaupir ferðatryggingu, þá segir eitthvað, þetta er bara mjög standard hjá flestu tryggingafélagum, kostnaður vegna hvers kyns slysa, veikinda og sjúkdóma sem tryggður hefur notið læknishjálpar eða meðferðar við á síðustu 6 mánuði fyrir greiðslu staðfélagsgjald gildir ekki ef hann fer inn á sjúkrahús
meðan á þess að stendur. Þannig að ef þú ert með einhvers konar og þessi ákvæð mun hafa það á verkum að eftir þetta þá auðvitað að fara til Bandaríkjanna og þú ferð til tryggingafélagsins og segir ég er að fara til Bandaríkjanna, ég þarf að koma ferðatryggingu, þá þarf bara að leggja mat á þína heilsu. Og ef þú ert með ekki alveg góður í heilsuna, þá bara hækkar iðgjaldi saman með það, gerir það verkum að hann verður iðgjaldi getur orðið það hátt að þú bara stendur ekki undir þinn kostnaði. Já. Ergo, við höfum ekki sömu tækifæri. Nei. Og þess vegna leist okkur illa á þessa lagabreitingu, sérstaklega ljósið þess að þetta nú ekki stóra fjárhæðir. Nei. Að efnahagslega stéttaskiptingar á því ferðatækifærum. Heldur betur. Ja. Og þegar þetta kom út og við settum þetta út á vefinn okkar, þá fundum við strax fyrir ótta og kvíða hjá okkar fólki. Og hann er ekkert farinn þó að það er búið að fresta gildistökunni. Hann er ekkert farinn. Og fólk er hrætt, það er ósagt og kvíðið yfir þessu og ég verði að fá ég get vottað það að ég verði að fá tölvupósta og síntöl frá fólki sem blaðamaður út af þessu. Þetta liggur í loftinu. Mér finnst eiginlega bara alveg ótrúlegt að þetta skulle hafa sloppið svona og farið undir radarinn að þetta bara eins og enginn tók eftir þessu og hvað þá að gildistaka var þegar lögin voru samþykkt var strax 1. ágúst, þannig að þetta voru varla 2 mánuðir sem fólk hafði á sér sem betur eru þau búin að fresta gildistökunni. Það breyti því ekki að við erum nánast að vísa fólki á tryggingafélögin. Þau bara muni gera sína vinnu. En fatlaður og öryrkjar hafa bara ekki góða reynslu að kaupa tryggingu af tryggingafélögum. Og við tókum það fram í umsögninu okkar, við mótmæltum þessu og ég fór eiginlega dálítið í gegnum umsagnirnar og ég bara verða að segja við þessa lagabreitingu, ég verða að segja að það voru alveg ótrúlega margir í þessum geira sem bara kveiktu ekkert á perunni að þetta stæði til. Kannski var það dálítið óskýrt en við lásum þetta hjá upp í alveg og við vissum alveg hvað þetta þýddi. Þannig að, og þetta snertur okkur öll. Það snertur okkur öll og þetta er réttin sem við haft hingað til sem við erum að taka af okkur. Það finnst mér vera lykilatriði. Þetta finnst mér ljósi, finnst þetta ekki vera há uppæð, þá finnst mér þetta hefði bara ekki átt að koma fram. Ég segi bara hér og nú. Einmitt. Þú berð þá von í brjósti að Eyjólfur hressist eins og sagði í fornum texta. Ég er alltaf bjarsýnn og ég trú alltaf á betri heim og ég vakna hverjum einast á morgni þakkláttur að takast á í daginn og ég veit að hver dagur ber eitthvað gott í skuti sér. Einmitt. Ég ætla að fara í sumafrí með þessi hvetjandi orð frá þér í brjóstinu. Kæra þakkir fyrir spjallið Gunnar Alexander Ólafsson, hagfræðingur hjá ÖBÍ og ég óska þér og þínum allsins besta. Já, sömuleiðis og margar þakkir. Takk. Og við erum ekki búin hér í kvöld eftir andartak nýr kafli, ekki fara langt. Frjáls fjölmiðlun á í vök að verjast allstaðar, ekki bara á Íslandi. Peningavaldið og sterku hagsmunaöflin eiga greiðan aðgang að stjórnvaldi og fjölmiðlum og eiga jafnvel sína eigin fjölmiðla. Þess vegna er samstöðin svo mikilvæg. Hér er pláss fyrir alla raddir, málin eru krufin til mergjar og samtölin eru stór og innihaldsrík. Samstöðin er mikilvægt lýðræðistæki. Ég heiti Kristín Helga Gunnarsdóttir og ég styð samstöðina. Hvar skrái ég mig í áskrift? Samstöðin.is Góðan daginn hlustendur og áhorfendur, Ásdís Olsen heiti ég og í dag ætlum við að tala mæðgnasambandið
og fjalla áhugavert nýtt íslenskt leikrit sem að fjallar það hvernig okkur gengur að vera í góðum samskiptum við móður okkar og hvernig mæður og dætur eiga svona alls konar flókna strengi sín á milli. Og hún Karla Kristjánsdóttir hefur rannsakað þetta sérstaklega og búið til leikrit handa okkur þetta viðfangsefni og hún komin hingað til mín í dag. Velkomin Karla. Takk, hæ. Vá, bara strax þegar ég sá hana titil þá var ég svo áhugasöm og meira að segja pantaði ég miða á sýninguna á sunnudaginn og bauð dætrum mínum að koma með. En við, einhverju hluta vegna var þetta stuttu fyrirvaru og við náðum ekki að mæta, en þú eiginlega að segja mér hvernig þetta er. Já, þetta verk sem sagt unnið upp úr viðtölum, ég tók viðtölu konur mæður þeirra. Og ef að það ættu dætur þá talaði ég líka aðeins við þær dætur þeirra en aðalega mæður þeirra og vann síðan þessa sýningu með hópnum upp úr þessu viðtölum og já, þetta verk fjallar bara eiginlega þetta samband og þessi samskipti og hvað það geta verið flókin og hvað það svona kannski ekki alltaf allt vera að segja allt hreint og beint út og hvað maður kannski svona báðir einstaklinga vilja eitthvað sérstakt en ekki að fá það alveg frá hinum og hvað það getur skapað einhver svona erfiði en líka bara hvað þetta fallegt samband og fyndið og hvað maður getur verið svolítið asnalegur stundum og svona. Já, frábært og ég náttúrulega mjög spennt fyrir þessu út í að þú ferð og tekur viðtöl og hvað gerist þar? Hvað það sem þú ferð að heyra sem að áhugavert og kannski kemur óvart? Það var bara mjög skemmtilegt að taka þessi viðtöl. Það kom alls konar óvart. Ég tók viðtöl við fólk eða konur á mismunandi aldri. Þannig að maður svona sá svolítið svona kynslóðamun. Já. Þá aðalega svona upp á hvernig uppeldi þau fengu og hvernig samskipti við foreldra sína var. Já, segðu mér aðeins frá því. Það svona, þeir sem eru í eldri kantinu voru kannski með meira frelsi, voru svolítið mikið svona bara sjálfir að sjá sig og svona mikið sjálfstæði og kannski vantaði aðeins hlýju oft. Já. Þetta mjög jákvætt orðað. Það tala kannski eins og mína kynslóð? Já, og ég vil aðeins eldri, en jú, örugglega þína kynslóð. Og svona... Gætu við kallað afskiptaleysi? Já, en ég held að sé ekkit endilega eitthvað var verið að reyna það. Það var ofta eitthvað svona, ég átti yngri systkini og það var verið að sinna þeim og ég var elst og svona alls konar þannig sem kom líka. Og líka örgulega partur að ég verið að stelpa systrin í fjölskyldinu sem fekk fyrstur svolítið bara að sjá sig sjálf, sem kom oft upp. Og einmitt að vanta, og svona margir sem finnst vanta hlýju og til nýfarið að segja ég elska þig. Já. Bara yfir höfuð. Það svona mjög skýr kynslóðamunur. Hvenær gerist það? Ég held að sé svona að koma með minni kynslóð. Hvað er mamma þín gömul? Sko mamma mín er rauninni samt aðeins kannski eldri en svona flestir. Hún er 64 ára. Já, hún er á mínum aldri. Já, þannig að hún er, en mín kynslóð er ég er 20 ára. Já. En það var samt alveg misjafnt hvað á fólk sem ég spyr á mínum aldri sem þú veist hvort það sé sagt ég elska þig á heimilinu. En já, það var svona... Er það þá mín kynslóð sem byrjar að segja það við börnin sín? Er það seinna? Ég held að það sé seinna. Eða þá að börnin byrja að segja það við foreldra sína og þá verður það vani. Hvað segir það? Þannig að og þá svona rauninni, já, það var svona smá svona greining. Ég vil aðeins yngri en þú, kannski svona, og það var líka þá að hugsa að það voru margir sem sögðu að það er eitthvað sem þeir vantaði og þá fór þau að aktíft reyna að bæta upp á það. Það var líka mjög áhugavert. Svona þessi, bara sem maður er alltaf að reyna að gera, maður er alltaf að reyna, við erum ekki eins og foreldrar sínir og svona bæta upp eitthvað sem manni sjálfum fannst vanta. Ertu með dæmi um það? Bara ef maður einmitt einhverjir segjast vanta í hlýju og knús og umhyggju kannski meira þó að það séu ekkert endilega hafi verið ekki upplifað að þau hafi ekki verið elskuð en eitt þannig en bara það kannski eitthvað sem þeir vanta og þá aktíft
reynaði að gera það gagnvart sínum börnum. Já, kannski íkt í hin áttina. Já, íkt í hin áttina, sko. Og það einmitt var líka áhugavert. Þá kom einmitt stundum það upp að þeir voru kannski svona eftir að hyggja, ég kannski aðeins sof íkt í hin áttina. Að því maður getur aldrei verið fullkominn í þessu, sko. Þannig að, en nei, það var gaman að sjá munstur og ég talaði líka einu sinni við í rauninni mæðgur í sikkurri lagi. Já. Og það var svona smá fjölskyldumunnstur sem skemmtilegt, sko. Hvað sástu það? Bara hvernig rauninni var talað mömmuna og sérmömmuna og svona hegðanamunstur og hvaða sterkt í fjölskyldum. Bara hvernig fólk hafa sér og hvaða tekur upp eftir foreldrum sínum og svo svona, einmitt, hvað maður ætlar sér ekki endilega alltaf að vera eins og foreldrar sínir en endar alltaf á því að vera þannig og líka ákveðnir eiginleikar sem að hoppa yfir kynslóður finnst mér. Já, það svona önnur hvor. Já, þannig að kannski einhver eiginleikar sem að einhvern að tala við mömmu sína eru að birtast í börnunum minnar. Já. Sem svona áhugavert, sko. En allt bara mjög fallan hátt finnst mér, sko. Já. Já, en það var kannski svona mesti munurinn þetta með að ég elska þig. Já. Og það held ég líka kemur kannski með enskunni og svona þáttum og bíómyndum að segja þetta oftar. En þetta ekkert oft mikið sagt, en svona ég held að börn nú til dags segja þetta rosa mikið. Já. En það svona, kannski mín kynslóð fer svona misbarlega með þetta. En það svona, ég held að sé svona eldri kynslóðanar eru óvanar þessu sérstaklega frá því úr æsku, þó að þið segja þetta alveg núna þegar börnin og barnabörnin að segja þetta. Það var þetta kannski ekki vanin. Nei, nákvæmlega. Ég að hugsa hvernig ég heyrði þetta bara fyrst sagt. Ég held að það hafi verið þegar ég var sjálf komin í samband. Það held ég bara hafi aldrei verið sagt á mínu heimili. Nei. Það sem ég ólst upp, hvað segja sko. Já. En einmitt örugglega íkt í hin áttina, þú veist, í staðinn. Já. Þannig að athyglisvert. Já, ætli að sé ekki örugglega svona einhver svona brúð akkurat í kringu þína kynslóð sem að þetta síðan breyttist með börnunum þeirra eða svolítið eftir hversu ungbörn þín kynslóð með svoleiðis, sko. Já, ég nú alveg með börn sko á þínum aldri og helmingi eldri. Já, einmitt. En mamma þín hefur þá verið fullorðin þegar hún átti þig. Já. Þannig að það líka eitthvað stef í þessu að þú veist, eftir því svona þroskaðri mömmu þá öðruvísi samband? Alveg örugglega. Ég held að náttúrulega bara allt hefur áhrif á hvernig samband þú áttu móðu þína, sko. Þú segir þetta aftur? Allt sem hefur áhrif á það hvernig samband þú áttu móðu þína, hvernig aðstæðanir eru og bara... Ég held að þið sagt samband við móðina skiptir öllu máli en ég held það. Já, algjörlega. Já, það hefur örugglega. Já. Hvernig samband áttu þú með þína? Það bara gott, sko. Svona bara eins og kemur kannski svona fram í eða svona að fólk upplifar þegar það horfir þetta verk að það eru kannski allir að svona díla við svipaða hluti. Já. Þannig að það eru þetta flókið og alls konar, en það mjög gott, hún alveg frábær. Þú getur náttúrulega ekki sagt eitthvað annað Nei, en auðvitað einhverja flækjur og eitthvað í samskiptunum sem að fer stundum á mis. En það líka svona það sem að þetta verk fjallar líka þessi litli hlutir sem eru bara heldur svolítið algengir og gaman fyrir fólk að sjá bara hvað það rauninni svona oft á tíðum sérstaklega þegar maður svona úlingur og svona nýorðin, fullorðin, hvað geta verið bara svona fáralega hlutir sem að einmitt fara á mis eða fara í töðunar á manni, bara eitthvað að hvernig einhver segir eitthvað sem þá ekkert endilega illa meint en fer á mis við hvernig skapið maður í eða bara þú veist, ertu að fara að vera í mat í kvöld og maður bara, skilur við. Það? Já, þannig að það svona, ég held að sé allt svona mjög eðlilegt í rauninni og margir tengja við
Hvaða stef sérðu þarna? Er eitthvað svona það sem að þú sér það allir eru meira og minna að tengja við? Já, þetta svona eitthvað sem og svona ástæðan okkur ég fór út í þetta verk bara svona spjöll við vinkonum mínar og fólki kringum mig þetta, bara svona, og þetta partur af náttúrulega bara sjálfstæðisbaráttunni innan með. Maður að reyna að rífa naflastrenginn og reyna að vera stór og sjálfstæður og reyna að verða fullorðinn og það getur oft orðið svolítið strempið þegar foreldrar manns eru svona ennþá foreldrar manns og vilja hugsa mann og sjá mann og svona, það ákveðin barátta held ég sem að býr alltaf til einhvern núning. Og svo vil maður sjálfstæði á einhvern hátt en ekki á annan hátt og það er mjög erfitt að vera foreldri og reyna að finna út úr því hvernig stuðning barni vill og hvernig þegar það vill fá að vera eitt og svo leiðis. Akkurat. Já, og það er svona þetta sem að held ég flestir ná að tengja við og ég held þú þurfur ekkert að vera sko dóttir eða móðir til þess að horfa á þannan hluta verksins og skilja og tengja sko. Já. Það er bara þetta að ég vil fá að setja fötin mín einu sjálf í þvott eða ekki taka til inn í hjá mér og ég má vera úti eins lengi og ég vil og svona þessar típisku baráttur sko. Já, en þetta að fara í mat, ertu í mat í kvöld, hvernig getur það verið fyrir öppið? Það var rauninni bara Ég myndi elska það einhvers þegar Nei, ok, þetta er kannski lélegt dæmi en ert að fara eitthvað, ert að fara út og svona bara svona spurningar sem að maður kannski ekki alltaf með svörin við eða erfitt. Ertu að upplifa tóg í þig? Eru foreldrar út af því að það er í umræðinni mínum félagahóp að við erum einhvern veginn sitjum eftir og erum bara í ástarsorg? Algjörlega, og ég held að það sé akkurat sko málið. Foreldrarnir vilja svo mikið tengingu og vera með og krakkarnir eru að vera fullorðnir og vera sjálfstæðir og þar á leiðandi er í rauninni ég er ekki sanngjarn þegar ég er að segja þetta í mínu samhengi. Já. Og það er held ég það sem er svo gott og skemmtilegt við að horfa á þetta verk er að maður fattar smá svona ok, ég er ekki endilega alltaf góða manneskinn í þessu. Og það er allir einhvern veginn og það er líka sem er svo gott, nokkri sem er búin að koma að segja við mig svona, það er svo gott að fá að vita að ég er ekki eins sem upplifir mig svona leiðilega. Já. Af því það er líka svona samviskubit. Algjörlega. Að vera eitthvað í einhverju smá vonduskapi og svo er þetta náttúrulega foreldrar manns eru við þeir sem maður elskar mest og er nánastu með og þá leifir maður sér kannski meira og hreytir kannski óvart einhverju svari í þau og svo eftir á það maður bara hverju gæti ég ekki bara verið eðlileg og segja bara já. Svona þannig. Nákvæmlega. Og það er þetta flókna samband sem ég er að skoða sko. Já, en áhugavert. Já, þú veist, ég er að spá í hvort hefur meiri samúð með börnunum eða mæðrunum? 100% mæðrunum held ég sko. Já, er það? Þetta er held ég erfiðasta hlutverkið sko. Algjörlega seinna meir sko. Auðvitað þegar ég var kannski svona meiri í miðjunni þá þegar maður er ennþá að þroskast þá er maður kannski svolítið mikið, horfir svo mikið inn á sig sko. Og er alltaf bara ég á þessum úlingsárum sko. Þá er kannski erfitt að hafa sambúð út á við. En auðvitað það er bara getan kannski ekki heldur til staðar. Nei, það er mikið sjálfhverfa. Algjörlega sko. Já, og þetta er svona og þetta með þú veist eins og vera í mat í kvöld það er líka bara þetta típiska að vera kannski að koma úr skólanum eða úr vinnunni og vera þreyttur og vilja bara heim til sín og aðeins og svona ná sér niður og þá koma einmitt ástsjúku foreldrarnir sem vilja vita allt og ógeðslega spenntir með alla spurningarnar og maður hefur kannski ekki alveg svona orkuna til þess að gefa af sér meira. Akkurat, ástsjúku foreldrarnir. Það er sko, þetta er svo mikil kynslóðaminur, þú trúið ekki. En þetta er nefnilega, en það er líka einmitt, þetta, þú veist, það er enginn að endilega að meina eitthvað illa eða neitt, það er bara þessi miskilningur og að vilja mismunandi hluti á mismunandi tímum og geta ekki alltaf gefið allt sem allir vilja í rauninni, sko. Já. En heldur þú að mín kynslóð hafi verið upplifað foreldra sína svona ástsjúka? Nei, alls ekki, sko. Alls ekki. Það er okkar kynslóð sem er svona
eiginlega upptekinn af börnunum sínum. Ég held það, sko. Og það náttúrulega bara rosa fallegt. Haldið að þið verið þá ykkar kynslóð nenni ekki börnunum sínum? Það góð spurning, sko. Það mjög góð spurning. Það er komið í ljós. En þetta líka einmitt og þá líka náttúrulega kannski endilega ekki skilningur á það heldur að vilja space. Já. Að þetta fer alltaf í hringi. Akkurat, já, gerist, þú heldur þessi munstur sem endur tekið sig. Já, kannski ekki alltaf svona jafn íkt en einmitt að ykkar kynslóð vil kannski rosa mikið tengja og vera með og þá einhvern veginn, en þau skilja þá ekki löngunina að því að þið fengur svo mikið frelsi, að vilja frelsi, sem bara mjög eðlilegt. Það er alltaf einmitt, þetta er alltaf þetta er alltaf eitthvað vegasalt sem að, þú veist, mann aldrei að vera akkurat á réttum stað. Og það er náttúrulega ómögulegt markmið, sko. En hvernig sér þið fyrir að þetta sé einhver þróun, að við séum á einhverju þroskaleið, að við séum jafnvel hæfari foreldrar heldur foreldrar okkar voru og þið verðið hæfari? Já, vonandi. Ég veit það ekki, vonandi. Sér þið eitthvað munstur þar? Ég held til dæmis að þið séu færari í samskiptum. Já, algjörlega. Það var ekki talað. Nei, það er þetta algjörlega og þetta er með að tala tilfinningarna sínar og samskiptin og algjörlega, 100%. Það er náttúrulega að jákvæða við þetta, algjörlega. Það er svona stór breyting. Stór breyting, sko. Og ég er ekki vissum að fyrir x mörgum árum, kannski 20-30 árum hefði fólk verið til í að fara í viðtalvum og tala um mömmu sínar. Já. Ég veit það ekki. Þannig að, en jú, 100%. Við erum alltaf að bæta okkur í þessu, sko. Já. Fannstu mun á þessu í viðtölunum að yngri kynslóðir eigi auðveldra með að tjá sig heldur en eldri? Já, kannski það bara, þau fóru kannski inn, það voru bara farið mismunandi inn í hlutina og tilfinninguna og svoleiðis. Það var kannski helst í munurinn, en auðvitað þeir sem að koma í viðtölu eru alltaf til í að tjá sig. Sko. Já. En það kannski frekar hvernig var, svona hvað var sagt og hversu mikið var gefið frá sér. Já, það er munur. Já, alveg einhver. Ég er svo spennt fyrir þessum kynslóðum. Mér finnst svo áhugavert að vera að upplifa þessa þróun. Mér finnst ég vera búin að einhvern veginn að sjá svo ótrúlega breytingar á bara mannlegri hegðun. Og ég meina, mín kynslóð elst meir og minna upp við það að vera sagt að þegja og ekki hafa neina tilfinningar. Einmitt. Og tilfinningar voru tjáðar oft þannig að það var bara einhver í fílu og allir tippland á tánum en það var ekkert sagt og ekki hægt að tala um það. Algjörlega. Og veist, kynslóð foreldra minna hefur þá sko verið mjög vanhæf í að tjá sig og vita hvernig þeim leið eða þannig að sér að þetta er alveg ótrúlega breytingar sem við erum að fá að upplifa. En þetta er einmitt líka það sem var svolítið áhugavert að tala um er að þetta var svona, maður komst að þetta er eiginlega allt svolítið eins. Já. Eins og bara þú talar um þetta að sko fara í svona silent treatment. Já. Og svona vera, þegar maður er pirraður þá maður bara alveg segir ekki neitt, það er alveg tilbaka og allir tipla tannum. Þetta var bara eiginlega mjög universal yfir öll viðtölin á ákveðnu kynslóðatímabili. Er það? Já. Hvað þá? Þessi viðbrögð, þessi að þú veist að... Þetta er það sem foreldrarnir gera, eða? Já. Á, einmitt, rauninni... að konur ákveðum aldrei upplýðu þetta frá foreldrum sínum. Já. Og einmitt pössuðu síðan að gera þetta ekki við börnin sín. Já. En þetta er einmitt og svona alls konar svona sem var eiginlega áhugavert við bara hvað það var alltaf svona sömu nú eða svona svo mikið munstur í líka hjá mismunandi fólki. Já. Kannski allt aðrar aðstæður heima fyrir eða eitthvað svoleiðis en einhvern veginn allir upplifa það sama. Og er þín kynslóð að upplifa svona silent treatment? Nei, þá var rauninni þín kynslóð. Mín kynslóð upplifa gagnvart þínum foreldrum. Og alveg auðvitað einhverjir sem að síðan endurtaka þetta og þá mín kynslóð líka upplifa þetta, sko. Já. Alveg algjörlega. Já. En já, þetta er... Og ég held að við hefum ekki átt orði yfir, náttúrulega, ég veit ekki, silent treatment, sko, ég veit ekki hvernig ég heyrði það í fyrst skipti, sko, það ég var harðfullurinn allavega. Einmitt. Já, og svo erum við með að þetta er einmitt þessi sem er svona við erum
fortíðin út í þessu verki. Já. Og fortíðin þessi þessi karakter sem tvítugt að verða fullorðin með mömmu sinni og svo í nútíðinni þá hún orðin eldri og á síðan barn sem að verða 13 ára þannig að sem að fara inn í þessa baráttu. Þannig að það eru svona tvö tímabil sem við erum að skoða í þessu verki. Og svo þetta bara svona augnablik í lífinu og bara svona alls konar moment í rauninni og ekki neins svona endilega einhver heilstæð svona atburðarás þannig séð. Svona eins og bara moment. Já, bara svona moment úr lífinu. Og þau rýma svolítið saman og þar einmitt sko önnur barátta í gangi og það svona krakkinn sem að allt í einu að upplifa mömmu sína ekki fullkomna. Fatta að hún ekki bara fullkomin og gerir mistök og Hvenær gerist það? Á hvað aldrei? Ég myndi segja það þegar þú ert að verða úlingur. Þannig að og þegar þú byrjar að reyna að slíta naflastrenginn, þegar þú byrjar að vilja fá frelsið og vilja vera úlingur, þá ferð að sjá alltaf fóreldræðina frá sjónarhorni annarra og fóreldræðina fyrir kannski byrja að vera svolítið kjánalegir og asnalegir og svona. Þannig að það einmitt, ég held að það sé líka margir sem upplega þetta sko. Ég er mjög spennt að heyra lýsingur inn á leikritinu og þú ætlaðir að lesa smá texta sem svona dæmigerður fyrir mig. En ég er að veltaði fyrir mér ég er reynda búin að missa þráðinn sko. Við skulum bara halda áfram með þetta. Þú ert að lýsa verkinu. Þá það var það, og þú ert búin að tala nokkuð sinnum að það eitthvað sem við viljum fá frá hvort öðru. Hvað það sem að þið viljið fá frá foreldrum ykkar? Eins og þín kynslóð? Einmitt. Ég held að þetta sé náttúrulega vandamáli. Þetta svo flókið, það svo erfitt að svara þessu. Að því að maður vill kannski nánd á einhverju tímapunkti og síðan fá fjarlægða á öðrum tímapunkti og stuðning hér og fá að vera treystur þarna. Þannig að þetta svona, þetta ómögulegt verkefni held ég sko. Að því að maður alltaf svo inn í sjálfum sér og maður alltaf bara hvað maður vil fá frá öðrum í rauninni sko. Talaður við einhvern sem búin að missa móður? Já, ég talaði við konu sem misti móður sína frekar ung. Það var rauninni allt annað samtal sko. Þá tölum við meira æskuna og svona smá eftir á. En þá verða einhver vöntun sem að þið vitið ekki að þið eru að fá eitthvað sem að sem mjög merkilegt og fólk upplifir ekki fyrir að missa sko. Algjörlega, og þá einhvern veginn finnst manni allt hitt verða tilgangslaust. Leiðum að fyrir að hugsa út í þetta að allir þessi litlir hluti sem maður svo eitthvað svona veltað upp úr eða pirraður yfir að skipta náttúrulega engum máli þegar maður komin út í eitthvað svona sko. Finnst þér þú sjá mömmu þína með öðrum augum eftir að þú fórst að skoða þetta? Já, alveg örugglega. Kannski ekki endilega eitthvað rosa meðvitað en alveg örugglega. Kannski bara meiri þolinmæði og skilningur sko. Og meiri ást og umhyggja þó hún hafi alltaf verið til staðar. En ég held ég hafi meira séð mig öðruvísi. Maður kannski meira farin að skoða sína hegðun og svo vanda sér betur kannski. Ég held að sé meira það. Já, þú kannt betur að meta hana kannski. Já, og svona og svo bara partur að ég þetta held ég að eldast sko og þroskast. En gaf þetta ykkur tækifæri til þess að tala hluti? Að þú að vinna í þessu verki og hún að fylgjast með kannski uppsetningu á leikritinu svona? Ekki beint sko. Við hefum ekkert mikið rætt það en hún vissulega las verkið og fór yfir stafsýningar eins og mæður gera. Og svo kom hún á frumsýninguna en hún sko í útlöndum þannig að hún fór eilur útlanda bara veint eitt frumsýningu þannig að við hefum eiginlega ekki rætt sko. Nei, ekki beint sko. En þetta svo sem ekki endilega okkar samband þetta verk, þetta bara í rauninni kannski svona bara samband allra mæðgna. Þetta svona mikið sambland af öllum og
Þannig að það er alveg eitthvað sem að á við okkur og eitthvað ekki sem á við okkur í þessu verki, sko. Já, en það er svona kannski, er maður að velta því fyrir sér út í að þú vinnur þetta svona, þetta hlýtur að heilmikið þroskaferðalag fyrir þig að þú setur sko, sest í rannsóknarstólinn. Algjörlega. Og þá er líka einhver ástríða þarna, veistu hvað hún kemur, þessi spenningu fyrir þessu? Ég held að sé bara því að þetta er þetta er bara náttúrulega samband sem að maður er svo nálægt manni og já, bara mann þykir svo vænt mömmu sína og þykir mér vænt mömmu mína og þetta er þetta er svo óumflýjanlegt samband held ég. Mér finnst það held ég bara svolítið áhugavert. Já, þetta er nálægt öllum. Já, og það er það sem ég er svona áhugavert er, ég held að þetta sé smá ólíkt í eins og feðgnarsambönd og já, þetta mæðgnarsamband nær held ég er ennþá nánara en önnur sambönd og ég veit ekki alveg af hverju ég hef svona rætt það í mismunandi stöðum hvort það sé að því að það er kannski einhver sem maður sér sig meira í dætrum sínum eða hvað það er en það er einhvern veginn eins og báðir aðeins að leyfa sér meira. Já. Þeir verða meiri vinir eða meiri óvinir segja kannski ljótari hluti og fallegri hluti það er svona fyrir íktari báðar áttir og það er og svona alls konar svona skilyrðislaus ást þarna. Já og svona og það er held ég svona það sem maður hefur svo hef ég talað við bara kallmenn í kringum mig og þá svona er svona ykkur núan sem þeir tengja ekki við, að skilja ekki. Já, hvort maðurinn sínu. Já, og bara hvernig þessi samband er svona, og þeir sérstaklega þeir sem að eiga þessi kærustur og sjá síðan samband þeirra við tengdamæður sína. Það er eitthvað svona, einhver pingulítið krydd sem er ekstra hjá stelpunum og mömmum. Og það er líka mikið í þessum þögnum og það sem er ekki sagt og hvað er held ég ætlast til af hvort öðru. Já. Og það er einhver svaka tenging sem verður öll til sko í æsku sem að síðan, ég veit það ekki. Já, það er ekki svært. Og það er alveg sama hvort það sé sko, held ég, mjög náið samband eða mjög sko, flókis og slæmt samband. Þá er þetta alltaf ykkur svona, hvort það sé einmitt þessi ætlun að þurfa að vera eitthvað til staðar. Frá upphafi, ég veit það ekki. Fyrir strengir hérna og kannski væntingar móðurinnar að dótturinn uppfylli eitthvað. Já, og er flest ómeðvitað, maður veit ekki. Jú, örugglega og mjög athyglisvert. Skoðaðir einhverjar erlendar rannsóknir? Er Ísland með einhverja sérstöðu? Nei, ég fór ekki svo langt. Þetta var í rauninni, það sem ég skoðaði var bara svona upplifanir og sögur annara. En eins og talar með svona, ég mitt að fara að skoða svolítið sjálfan sig og setjast í stólinu er að það var líka mitt við fórum svolítið þanga líka bara í ferlinu og leikkonuna líka og allt listarna teimið þannig að það var mjög mikið spjallað á æfingum og það var svona skemmtilegt magic við að við svona einhvern veginn öll svona fórum með mitt svona speklaði þetta við okkar líf og stundum lendum við í senunum sem við vorum að gera samhliða bara actual senuna í verkunni í lífinu það var svolítið skemmtilegt kom bara einhverja æfingu bara ég var að lenda í þessari senu og það var eitthvað svona skemmtileg svona staðfestingum að það væri eitthvað annað sko. Það væri nálægt sannleikanum. Já. Getur þú nefnt dæmi þetta? Einhver kemur og hvað er það svona gæti að vera algengasta sem að kemur upp á milli mæðgna? Já, ég veit það ekki. Ég held að þetta sé, það held ég bara, ég veit ekki hvort ég get, sko, án þess að segja mikið, sko. En þetta bara, ég held að það sé bara svona bæði það einmitt líka þegar maður er í þessu verki, þá grípum maður kannski sjálfan sig, þegar maður er í þessum aðstæðum, bara býtu, þetta er það sem gerist í verkinu og þetta er það sem mér finnst þetta og þá er maður ok, ég ætla að stoppa hér og ekki segja það sem ég ætlaði að segja eða eitthvað svo leiðis. Meiri meðvitund. Já. En það er sem sagt einhver þráður í þessu verki sem þú vilt ekki
að við vitum hérna á þess að koma að sjá það? Æ, það bara svona eitthvað gaman að halda einhverju leyndu. Já. En viltu aðeins lýsa því svona í gróðan dráttum hvernig þetta leikrit hvað hvaða aldur eru leikararnir á til dæmis? Hvaða kynslóður eru þetta? Nú get ég þurft að, sko, þetta er í nútíðinni sem sagt barn að verða 13 ára, farin í táningsaldurinn og mamma hennar. Og síðan amma. Það eru sem sagt 3 að leika í nútíðinni. Og það eru 3 kynslóður. Og svo í fortíðinni síðan amman reyna að leika mömmuna og mamman dótturina. Þannig að þú veist, sjáum þær í fortíðinni. Og sjáum hvernig þær hægða sér og svo sjáum hvernig þær hægða sér í nútíðinni og hvernig síðan. Af því að svo allt annað samband, sko, ömmusambandið við barnabörnin sín. Og það einhvern veginn og hvernig það, þú veist, býr til annar stiga flækjum þegar, þær eru allir komið með eitthvað samband og mamman sem líka dóttirinn komin einhvern veginn í miðjuna. Já, fær ekki alveg verið með kannski. Já, og þetta, einmitt, þess að ég sagði áðan, þá þetta bara svona augnablik í lífinu og brot hérna og þaðan, bæði fortíð og nútíð og svo blöndu þessu svolítið saman og þær, þó að þær eiga sína tíðir og þannig þá þær stundum á sama tíma í verkinu. Þannig að, og þá svona, kannski svona verður smá óskýrara hver hvað og þá leika okkur svolítið með þetta einmitt að þú ert alltaf og verður eiginlega alltaf einhverju útgáfa af foreldrinum og hlutir einmitt endurtaka sig og kannski þróast einhvern veginn og svo þróast eitthvað ekki og svoleiðis. Já. Sem leikstjóri þá heyri ég að þú ert með svona sérstakann stíl. Eitt af því sem að ég fór að spyrjast fyrir út af því að dóttir mín og tengdasonur voru nú í sama nám og þú í Listaháskólanum og þú ert sem sagt sviðshöfundur og ég heyrði að þegar þú settir á svið Benjamin Dúfu í skólanum þá var það svona þótti frekar óhefbundi. Ég held að dóttir mín orðaði þannig þegar aðrir voru, þú veist, að eitthvað á kúk á sviði þá setti hún Benjamin Dúfu á svið. Já, einmitt. Og það var þannig að þú varst að vinna með litlum eða ungum börnum og allir áhorfendur grétu. Já. Það var svo áhrifaríkt. Já, þetta er náttúrulega rosalega falleg saga. Já. Og eiginlega ótrúlegt að hún hafi ekki að rata inn á stærra svið. Og þar einmitt, það er bara eitthvað svo rosa fallegt hjarta í þessari sögu sem að mér finnst bara einmitt ég ákvaða að vera bara með þessa stráka á sviðinu og þetta sagan þeirra þannig að þeir rauninni bara segja áhorfendum hana koma bara með sína leikgleði og sinn leik og sína, þú veist, sitt ímyndunarafl inn í þetta og já, það er einhvern veginn þá svona það er bara ótrúlegt hvað að mitt barnshjarta getur gefið manni þannig að þeir komu með þessa sögu svo mikið bara frá sínu hjarta og ég held að það hefði bara verið svolítið gott fyrir fólk að heyra. Friðrik Erlingsson skrifar hana. Já. Var hann með í þér í að gera leikgerð? Nei, hann bara gaf mér leyfi. Og sem sagt, þetta var söngleikur. Tengdamóðir mín samti tónlist fyrir alveg svolítið síðan, alveg rúmlega 10 árum síðan. Fyrir söngleik en ekki þennan en ég fekk síðan, við fórum síðan í samstarf. Hver er tengdamamma þín? Hún heitir Margrét Kristín Sigurðardóttir. Fabúla er tónlistarnafn. Já, ég þekki hana og skólasystir mín í Kennu. Já. Svona er þetta. En þú ert líkni. Já. En athyglisvert. En já, en hann var bara, hann kom að horfa og bara, var mjög ánæður. Þannig að við fengum fullan stuðning frá honum en hann kom ekki nálætturinn í gerðinni af leikgerðinni eða neitt svoleiðis. En er einhver draumur hjá þér að setja þetta upp á stóru sviðinu? Algjörlega, sko. Algjörlega. Allavega að halda áfram með þetta. Ég held að þetta verki ekkert endilega heima í þeirri leikgerð sem ég bjóð til á stóru sviði. Af því að þessi sýning snýst svo mikið nánd og kontakt við áhorfendurinn mitt.
Já, ég skilði, það myndi ekki passa á stóra svið. Ekki endilega. Já, en er eitthvað svona, sérðu fyrir þér að gera eitthvað meira með þessa hugmynd með mæðgnarsamband eða er eitthvað þarna meira í þessu sem að, þú veist, finnst þér að hafa fundið eitthvað þarna sem að þið langar að vinna með? Já, sko, algjörlega, ég er svo nýkomin út úr frumsýningunni að maður kannski ekki alveg komin þangað, en jú, þetta er alveg eitthvað sem að er það áhugavert að það er 100% að vinna lengra með og skoða lengra og við náttúrulega gerðum bara það sem við gerðum í okkar tímaramma, en það hefði verið hægt að vinna þetta ennþá lengra og stækka og þannig að þetta við erum allan ekki búin að leysa neitt með þessu verki, myndi ég segja. Þannig að það er 100% að vinna þetta lengra. Lokum, ertu til í að gefa okkur ráð sem að var að þegar hvernig við getum bætt okkur sem mæður? Mín kynslóð og gagnvart þinni kynslóð. Vá, það er bara ábyrgð. Ég held að sé bara fyrir alla að reyna að hlusta hvort annað og ef að manni finnst þess að sé eitthvað off eða eitthvað skakt bara held ég orða það. Já. Og líka kannski að taka sjálfa sig stundum úr menginu. Að stundum þarf einhver bara smá andrými og þá er það ekki slæmt. Það er ekki á manni sjálfum. En það taka bara svona hlýja. Taka það ekki persónulega. Já, taka það ekki persónulega held ég. Já. Ég held að það sé bara að geta að tala saman og passa sig að taka ekki hluti persónulega því það er eiginlega oftast nær ekkert endilega persónulegt held ég. Já, bara tala saman. Ég held að það sé bara mikilvægast það sem að gera í lífinu er að tala við náungan, sko. Já, athyglisvert. Ég held það líka að bara hlusta og geta tjáð sig. Já. En heldur að það sé heldur að við kunnum að tjá okkur? Heldur að það sé eitthvað í því munur á kynslóðum þar? Ég held að það kunni ekkit endilega neitt að tjá sig á fullkominn hátt, sko. Nei. Ég held að sé allir með einhverja bresti þar, sko. Þannig að ég held að það snúist alltaf bara að vanda sig, sko, og kannski vera með opið hjarta. Já. Það eru fallið lokaorð. Vanda sig og vera með opið hjarta og kannski þessi einlægni eins og þú veist, að geta sagt, vá, ég gerði mistök og mér langar að orða þetta öðru sig og eitthvað svona. Já. Frábært. Takk fyrir þetta, Karla, og gangið vel með sýninguna. Takk fyrir. Og við höldum bara áfram í næsta atriði. Auglýsingar eftir þetta. Ég heiti Þórhildur Þorleifsdóttir. Á Samstöðinni er fjörug, opin, skemmtileg og gagnrýnin umræða allt milli himins og jarðar. Samstöðin á erindi inn á öll heimili. Alþýðufélagið er eigandi samstöðvarinnar. Markmið félagsins er að auðga og bæta umræðu í samfélaginu. Allir geta gengið í Alþýðufélagið með því að skrá sig fyrir áskrift að samstöðinni. Samstöðin.is. Já, við ætlum að hafa núna vísindahorn. Ég byrjaði því einhvern veginn í vor að fá hingað til mín vísindafólk og fá það til þess að segja frá rannsóknum sínum og niðurstöðum í svona samferður það að þetta væri gott efni. Og ég svo sem rati ekki mikið vísindaheima, þannig ég bara spurði einhvern ráða og bara nefna nokkur afburðar vísindamenn á Íslandi til þess að fá hingað við að rauðaborðinu. Og ég hef talað við nokkra og nú er komið að Önnu Sigríði Ólafsdóttur sem er prófessor í næringarfræði við Háskólann og í Uppsala háskóla. Já. Herðu, þú ert þarna, ég náttúrulega veit ekki neitt um þínar rannsóknir. Nei. Og það er svo sem við leikur á þessu samtali að þú ert náttúrulega búin að verja
mörgum árum í einhverja rannsóknir og þú ætlar að reyna að koma því inn í hausin á mér á svona einni kennslustund. Já. En ég sá að þú ert að rannsaka fyrirbrigði sem ég býst við að margir hafa áhuga á sem eru matvændi. Já. Og hvað? Mér finnst það bara, því meira sem ég rannsaka þeim er forvitnilegra verðið það og þeim er flóknara líka. Það verður ekki að bara byrja á því hvað er matvændi? Við vitum það bara, það er ekkert flókið við það. Nei, jú, það er bara allt saman voðalega flókið. En já, sko, og bara ef við byrjum á byrjunni, sko, orð eins og matvendni. Að þá hvað þýðir það orð, hvernig nálgumst við orðið og þetta var bara það orð sem er til á íslensku þegar ég byrja að velta þessu fyrir mér. Og ég er búin að vera, sko, stundar rannsóknir, byrja í meistaranámi, rannsóknarnámi 1997, þannig að þetta er orðið ansi langur tími og ég vann fyrst hjá manneldisráði eftir ég kom heim á meistaranámi og þá var ég gríðarlega mikið út svona allar koppagrundir að halda fyrirlestra og sérstaklega mikið í skólum og foreldrafundum og alls konar svona. Hvað við ættum að borða? Hvað við ættum að borða og þá kom náttúrulega alltaf þetta, já en sko eitt er hvað ættum við að vera að borða, barnið mitt vill bara ekki neitt og maður fékk aftur og aftur þetta áhyggjufulla foreldra af því að það bara gengi ekkert að sérstaklega að fá börnin til að borða grænmeti. Mamma segir að þegar hún var búin að kalla mig inn í mat og heyrði mig labba fram hjá eldhúsglugganum að þá ekki baun, ekki lauk, ekki baun, ekki lauk. Þá var ég að undirbúa kröfugerðina að ég vil ekki lauk og ég vil ekki baun. Já, og þetta bara sko er í raun og verið eðlilegur hluti af þroskaferli barna. Og það er svona þar maður svolítið að horfa á matvendni vítt, en eins og ég segi sko þarna á þessum tíma þá sko í kringum árið 2000 að þá var ennþá svolítið mikið þetta sko, það er ekki til svöngbödd þar sem er nægur matur, það er að segja barnið bara mun borða einhver tíman við áttum svolítið að bara þarna svona þykjast ekki taka eftir þessu og það myndi koma að því að barnið borðaði, en svona einfalt er þetta ekki. Og ég í raun og verið fyrir á kafi í þessar rannsóknir í kringum 2008 þegar strákurinn minn þá sko þarna 3 verða 4 ára hættir að borða. Við vorum að ræða þetta í svona kynningun á þættinum, þá var ég að halda því fram að matvændi kæmi mitt þá, það bara allt í einn daginn, það mætir bara matvænd sem áður hafði borðað bara allt sem við borðum. Já. Og þarna fer ég í raun og veru bara að leggjast í þann litteratúr sem er til og jú, það er til eitthvað af rannsóknum en ekki rosalega mikið og ekkit í raun og veru það sem er verið að finna lausnir. Og það svona truflaði mig svolítið en ég fann líka að ég var svolítið sko takmarkaðist af því að næringafræðingur með minn bakgrunn og mér fannst ég þurfa sálfræðing með mér. Og er þarna að lesa og skoða, prófa mig áfram, flétta þessu inn í önnur rannsóknarverkefni og svona og er mikið með alls konar rannsóknir í gangi í skólum og skólaumhverfi og svo þarna kynnist ég Sigrúnu Þorsteinsdóttur sem er nýdoktor og var svona doktorsnemi hjá mér í bragðlaukaþjálfun sem er meðferð við matvendni. Meðferðarúrræði og það er í raun og veru svona við bara smellum saman, hún sálfræðingur með áhuga á mat og ég var einhvern veginn búin að vera að leita að þessari svona, já einhverju samsekri með mér í þetta og núna erum við bara búin að vera að síðan 2017 og teymið stækkar og vex og dafnar og erum með teymi bæði hérna á Íslandi og út í Uppsala háskóla. Þegar þú segir meðferð, maturinn er ekki sjúkdómur eða? Þarna nefnilega er þetta sko, hvað þetta eins og þú segir, sko orðið, hvað er matvendni og matvendni er svolítið takmarkað orð og þegar ég er að byrja að skoða þetta þá eru rannsóknir sem akkurat sýna þarna í raun og veru 2 tegundir af matvendni sem er annars vegar fæðu nýfælni sem er það food neophobia og sem er mjög eðlileg og er þetta þroskaferli, það er að segja að þú forðast hið óþekkta, þú þarft að kynnast matnum til þess að sé bara í raun og veru ásættanlegur. Ég má vitna í sem ég reyna að segja við börnum mín að þau vilja smakka allar matinn sko svona pínulítið bita og ég segi Ég vona þetta hafi náðst í mynd. Ég segi það er allt vont í svona litlu bita. Ef þú ætlar að smakka matinn þá verður bara að taka óhyggað og fulla skeið og smakka hann. Það er eina leiðin til að smakka. Ég er mjög fegin að þú ert ekki þjálfari í bragðlaukaþjálfun. Þannig að þú myndir
En ég get líka, myndur spyrja, og virkar þetta, myndur þú spyrja mig? Nei, þetta virkar ekki á börnin, sko. Nei. Og svo er sem sagt hitt að það er fæðu sérviska og þá er það einhvers konar þetta að fúlsa til lengri tíma þar sem þú breytir ekki afstöðinni gagnvart matvælinu þrátt fyrir endurtekna kynningu. Þannig er oft talað um að sem sagt fæðu nýfælninni þá þurfur 8 til 15 skipti sem að barnið fær að koma nálægt alls konar mat aftur og aftur og þá fara hann að vera hætt að vera nýr. Og í fæðu sérviskunni þá er þetta kannski 30 skipti og svo verður maður bara að sætta sig við að það er aldrei þannig að þú fílir allt og það er bara gjörsamlega eðlilegt. Og fólk fílar líka mat á ólíku forsendum. Stundum vill fólk ekki borða matina því að þú er ekki áferðina. Til dæmis, áferðafælni, það er eitt af mínum, og það er eitt af þessu sem ég finnst alveg sjúklega spennandi. En svo sem sagt kemur 2013 að þá er líka farið að horfa á þetta sem sagt greiningu. Þannig að þá er, og þá er það avoidant restrictive food intake disorder, þannig að þá er þetta tegund af í raunveru átröskunhálgerðri þar sem að þetta er sérstaklega horft til barna en sko málið er það að þessi matvendasti hópur, hann vex ekkit út úr því. Og það sem er að gerast núna sem er svolítið áhugavert er að í tengslum við arfita þá er svo mikil vitundavakningi gegnum sko samfélagsmiðla. Þannig að allt í einu er þessari greiningu lyft mjög mikið og hún er í raun og veru í samfélaginu og samfélagsmiðlum búin að taka svolítið fram úr því hvar við erum stödd í rannsóknum, hvar við erum stödd í stuðningi, það að það sé til meðferðarúrræði og svo sem sagt þarna hvenar er það þannig að það þurfa að vera greining og hvenar ekki. Og ég hef aðeins fengið að heyra okkur, þú ert nú bara að fást við matvendni, ekki arfit og af því að í rannsóknarsamhenginu þá vil ég ekki einskorða mig við þennan þrengsta hóp, heldur ná til í raun og veru alls rófsins. Og það er það sem skiptir svo miklu máli og þá, þú veist, er matvendni endilega besta orðið sem ég finnst alveg hræðilega ljótt orð. En mér finnst þetta bara svona gott orð af því að það lýsir þessari breidd líka og mér finnst líka skemmtilegt sko þetta vendni þýðir líka að þú sért vandur að valið þínu og þar að leiðanda þá sko þurfum við að skoða báða hliðir á teningnum. Það er að segja að þetta sé ekki endilega alltaf bara vont og það sem við erum að gera til dæmis í meðferðarúrræðinu að það er að læra að setja orð á upplifun þína af mat til þess að bæta samskiptin í fjölskyldum sem svo getur haft áhrif á hvernig við upplifum máltíðina. Þannig að þetta er gríðarlega flókið og ég er sem sagt að horfa á í raun og veru matvendni sem róf. Allt litrúið. Allt, já. Alveg eins og þú værir að skoða kvíða, þú værir að skoða bara kannski eðlilegan kvíða, sviðskrekk og eitthvað fleira og allt upp í sko fólk sem er eiginlega ófært að lifa út af kvíða sínum. Og þetta held ég að skipti mjög miklu máli og ég er búin að vera mjög mikið núna. Af hverju finnst þetta að skipta máli? Að aðgreina ekki? Sko af því að einkennin er einhverju leitið sömu þó alvarleikinn sé mismikill og þá til dæmis að við ætlum að vera með snemmtaka íhlutun að geta gripið inn í og reynt að skilja fyrirbæri. Það þurfum við að skilja fyrirbærið á öllu þessu rófi. En ekki viltu draga meðferð til þeirra sem eru bara svona létt sérvitrir? Nei, og það er sko þeir sem við höfum sem sagt verið með í bráðleika þjálfun sem meðferðar að fjölskyldu úrræði að þá var það þannig að það er sem sagt, þá horfum við annars vegar á það sem sagt að fæðuvalið sé mjög takmarkað og þá erum við að tala að það séu kannski maks 10 tegundra matvælum sem barnið borðar og þá er það fyrir að hafa gríðarlega áhrif á streitustig í fjölskyldum, matmálstímar eru svo rauðu þrjáður af okkar lífi ef að matmálstíminn virkar ekki þá er hann farin að hafa áhrif á allt fjölskyldulífið og þá er tilefni til að grípa inn í. Það er betra að tala um eitthvað annað yfir fjölskyldumáltíðinni heldur en matvæli. Borða þetta nú, já. Ég þekkti eins og konu sem held ég fram að hún hefði bara borðað melónur þannig að hún var orðið 6 ára. Já. Og fjölskyldan bara, allir fengu mat en hún fikk bara sína melónu. Já.
Þetta er flókið og eins og ég segi sko þarna þurfum við þetta að horfa á sko hvenar þetta vandamál og svo aðrir sem sagt og þetta að nú erum við til dæmis með sko leikskólalauka og það bara fæðu uppeldis aðferð inn í leikskólum. Þannig að við erum með rannsókn í gangi núna. Berglind Lilja Guðlaugsdóttir, doktorsnemi hjá mér, við erum með þannig að við erum sem sagt með samhönnun þar sem við vinnum námsefni og aðlögum með hverjum leikskóla þannig að falla þeirra stefnu og svo unnið leikir og þjálfun með matarupplifanir í leikskólastarfinu. Til að vinna gegn matvendni? Til að vinna gegn matvendni, en þá það í forvarnaskyni. Og hvað gerir þið ef ég væri þarna 5 ára á leikskóla? Já, í leikskóla þá þá bara allir með. Það svona heildræn skóla nálgun, þannig að þá þetta bara námsefni. Og þá ertu að vinna og það kannski sko okkur þetta, þegar við erum að hugsa orð, bragðlauka þjálfun. Okkur fannst bara bragðlaukur var eitthvað svo skemmtilegt fyrirbæri. Þetta og við finnum alveg að það grípur, þú manst eftir því. En þetta gengur út á í raun og veru skynþjálfun, skynupplifana þjálfun og skilning á skynjun á mat. Þannig að við erum að tala að horfa á matinn, við erum að tala að hlusta á matinn. Ég ætlaði nú að koma sko með hljóðdæmi hérna handaðir, en þú getur bara ímyndaðir eins og við notaði alveg gríðarlega mikið í náttúrulega markaðssetningu á mat og þá ákveður þeim mat sem ættum ekki að vera að borða. Ímyndu ykkur hljóðrásina á Coca-Cola-auglýsingu? Já, til dæmis, já. Sem reynda búin að magnita svo mikið, þetta er eitthvað allt annað sko. Og þá sko, ef við horfum á... En sumir segja að það sé besta við sko baguette eins og er í Frakklandi. Já, heyra brothljóðið, já. Það er eiginlega kannski betur en bragðið sjálft sko. Já, það er eiginlega sko. og þá sko ef við horfum á þetta akkurat með orð að þá er orðin svo brakandi ferskt að brakið þjónar mjög líklega mjög miklum tilgangi í því að vita að uppskeran eins og ná að vera og þú sért að borða ferska, góða, næringaríka vöru. Þannig að það þjónar tilgangi að þú fáir einhvers konar upplifun af því að heyra hljóð í matnum. Hvellurinn þegar þú býtur í epli, hann er mismunandi sko. Ég ætlaði að koma með epli og láta okkur hérna keppi í hljóðinu sko, það verður bara næst og svo þetta okkur þefa og það náttúrulega ofsalega sterk sko samskynjun á því lyktinni sem þú finnur á matnum og svo bragðinu. Það ert með stíplaða nef þá finnur ekki sama bragð og svo framvegis og svo það snertingin og þá það annars vegar náttúrulega snertingin með höndum og fingurgómum. Stundum og sérstaklega þegar við sjáum verið að vinna með börn sem eiga erfitt með áferð og snertingu þá til dæmis að snerta við kinn, nota matinn, snerta kissa bara rétt, finna snertinguna við varirnar en við vinnum þá líka með snertinguna það að segja inn í gómnum og þar líka sko það munur á hljóði þá brýtur eitthvað upp við eyrað eða þegar þú ert búin að setja matinn inn í tónleikasalinn eins og við köllum munnin þar sem að brakhljóðið heyrist innan frá. En þessi snerting er svo við húðina og svona sum matur er mjög erfið að slíka snertingu eins og ananas og kíwi. Já, ég veit ekki hvort ég myndi vilja nutta ananas upp í kinnarnar á mig sko. En þú veist þannig að þetta er og það sem er svo gaman þegar við erum með yngri börn er að þau nálgast þetta svo eðlislægt að læra að skilja mat á þennan hátt. Ekki sem segir eitthvað, oi. Sko það er minna þegar þau eru yngri og þannig okkur þetta sko, hvað er eðlilegt í þroska og þannig okkur því að komin í gegnum öll skynfæri nema okkur það var eftir þarna smakka og það skiptir gríðarlega miklu máli og það er aldrei krafa að bragðið að setja upp í munnin á sér. En það er svona svolítið, sko, mætti næstu segja heilagt, það er að segja munnsvæðið, leður komið mat upp í munn, að það er svona, þar þarf algjörlega að vera barnsins að taka þá ákvörðun. Og það er kannski það sem við öllumst upp við, sko. Ég var einu svona í útvarpsviðtali þar sem ég var spurð bara í viðtalinu, sko, já, en ert þú matvend? Og þá var ég bara búin að gleyma það, blokka, ég var alveg gríðarlega matvant barn. Og það sem gerist er einhvern veginn að sko, að þú ert þvingaður til að borða, það býr til svo ofsalega sterkar neikvæðar minningar. Þannig ég get til dæmis ekki lesið orðið spínat á matseðli, þá finn ég það hérna aftan í hryggnum. Sko. Það var neitt onni þau. Það var neitt onni mig. Ég satt eftir í skóla. Ég get ekki bara grjónagraut út af þessu. Já, og út af svona áferðar dæmi. Þannig að þetta skiptir rosalega. Það er að tróða onni mig grjónagraut, sko. Já. Og okkur til að segja, sko, matar ofbeldi. Ég er svo gaman að það var ekki fljótandi lýsi, en það voru gjarnar hann að þessar lýsispillur sem að smituðu mjög svona lit og fleira. Okay. Þetta var svona þröng og ofan í okkur, allir ég ekki verið 7 ára eða 8 ára í skóla. Þó svo hvarf þetta.
Ég kannski alveg á mörkunum, en svo fólk sem bara eilítið eldri en ég sem var hellt lýsi upp í. Já, einmitt. Og þetta, þetta hefur bara alveg ofsalega sterk áhrif og það sem við sjáum til dæmis með þau börn sem eiga oft erfiðast að það að þetta ofsalega tengt kvíða og það mikill kvíði í kringum það máltíðirnar þannig að það skiptir svo miklu máli hvernig við nálgumst þetta og að nálgast að varfærni gefist tíma, þetta svo kölluð svona mild nálgun þar sem við erum með endurtekið áreiti, nú áreiti líka ekki gott orð, ég man ekki hvað við vorum komið í staðinn, sem sagt örfun að reyna sem sagt svona bara að hnika hlutunum áfram og þá erum við akkurat komin inn á þetta með aldurshópin, þú talar þarna 3-4 ára, það akkurat við þekkjum náttúrulega hugtakið terrible 2 þegar börnin byrja að standa á sínu 2 ára, ákveðt leikskóla aldurinn, hvað gerist þar? Hluta af sjálfstæðisbaráttunni þetta að bara þú getur lokað munninum, það terroriserar alla foreldra þegar barnið allt í einu neitar að borða og hlutaði getur þá verið sem sagt leið barnsins til að sína stjórn og sjálfstæðisbarátta en það líka í svona þróunarfræðilegu samhengi að þá talað sem sagt það kúfur í matvendin sem eðlilegur og við vitum hins vegar ekki hvar mörkin liggi eðlilegu og ekki eðlilegu á aldrinum 2-6 ára það bil. Svo á grunnskóla aldrinum á þetta að fara hjá hana. Á þeim tíma mun koma eitthvað toppur matvendni. Já, og það eðlilegt, heilbrigt. Já, ekki hjá öllum, en það svona það bil helmingur barna sem verður kannski mjög útilokar ansi margt á þessum tíma og þá skiptir máli og það sem við erum að gera núna að reyna að skoða þetta í samhengi við vöxt og þroska. Hvort þetta hafa einhver neikvæð áhrif eða ekki. Og þá í hvaða gráði okkur, hversu mikil þarf matvendin að vera til að hún verði vandamál án þess að hún sé samt orðin þannig að það sé orðið þannig að þú sér komin með stuðning í gegnum greiningu. Leikmenninni vorum að ræða þetta hérna fyrir í kynningunni og þá hélt ég fram að þetta gerðist í leikskóla og allt í einu daginn að þá væru öll börnum komið með matvendinni alls hópsins. Já. Smítandi matvendi, það til? Já, og það alveg auðvitað, foreldrar eru fyrirmynd og börnin læra líka hvort af öðru, þannig að þegar við erum til dæmis fyrir minni í leikskólana, þá skiptir mjög miklu máli að finna leiðtogana og fá þá í sitt bandi að vera svolítið kjarkaðir og áhugasamir og þetta gengur svo mikið út á leik og forvitni, en sem sagt þannig að í þessum kúf og þetta við fúlsum langmest við grænmeti og beiskubræði en svo getur þetta sem sagt náði yfir allan mat og þegar áferðafælnin þá þetta orðið miklu kannski fjölbreytnara en ákkurat með beiskabræði En svo hvaða matur verið það? Svo með beiskuna? Já. Þá erum við að tala bara sérstaklega dökkgrænt grænmeti og allt grænmeti sem með svona bítra bragði þannig að brokkoli til dæmis staðalmynd það oft bara, þú sér svona auglýsingar feldu hollustuna fyrir barninu þínu sem eitt af það síðasta og alls ekki að fela matinn, barnið þarf að vita hvað það að fá að þá einhvern veginn brokkolíð svona oft eða rósakálið það svona sem að mörg börn óttast en svo þegar maður fer að sýna þeim að þetta eins og lítið tré það rosalega spennandi að geta borðað pínlítið tré þá kannski þetta bara æðislegt þannig að það ekkit algilt og svo munur á til dæmis soðnu og hráu en í þróunarlega samhenginu þá okkur þetta að beiska bragðið getur líka þýtt að þetta sé eitruð planta þannig að þú þarft að fara varlega og þess vegna þessi nýfælni hún þjónar tilgangi það að vera varfærin og tveggjara sé þá þetta að þá barnið út í náttúrunni farið að leita ef við hugsum bara frummanninn að þá erum við þarna Við þyrftum að hafa allt öðruvísi viðvörunarbjöllur í hausnum núna inn í stórmarkaðnum því að þá þurfum við einmitt að passa okkur á öllu því sem að heilin á okkur segir að sé bara voða gott. Já, og þarna Við þyrftum að snúa við bjöllusysteminu. Og þarna kemur inn á það sem að nú ekki til gamlar tölur yfir hversu algeng matvendni var hér áður fyrr. En ég held að allir eigi svona sögur af annarkvort sjálfum sér eða systkinum sínum að hafa þótt eitthvað alveg hræðilega erfitt og jafnvel upplefa það ennþá af því að við fengum svo lélega kynningu af matum. En í dag, í þessu gjörunna matar samfélagi, allur þessi mikið tilbúni matur, hann keyrir á
öll þessi sko í raun og veru svona frum uppláfinar af því sem líklegt að við viljum. Það að segja eins og vorum að tala brakið, lang algengast að við viljum mat sem brakar en samt fljót borðaður. Og þetta þú veist, í snakki til dæmis þá sko þróað hljóð, það eru hljóðverkfræðingar sem búa til að þessi réttur brot, sko rétt brothljóð og einhver tíma var snakk tekið að markaði sem brakaði mikið að fólk fekk illt í hausinn í staðin fyrir að fá hvatninguna til að borða meira. En þú getur ofta, erfiðar að hætta þegar þú fær eitthvað hljóð sem þú vilt heyra aftur. Þannig að svo margt af þessu og gjörinin matvæli þau hafa líka það sem að sko í matvendni þá oft talað eitt white food syndrome eða sem sagt svona einhvers konar heilkenni sem vilt bara hvítan eða litlausan mat. Við rættum þetta, ég var að veitna í matvendni barnana mína, vona þessi ekki að hlusta. En það sonur minn sem nú komin á 50 aldur núna, að við gerði svolítið grín að hann vildi bara borða mat sem var eins og hann vegna þess að hann var svolítið svona ljósi yfirlitum og fölur og hann vildi bara borða það sem var svona hvítt og helst svona kúlulaga eins og hrísgrjón hann var að borða rækjur af því það eru svona mjög fölar en það var eiginlega hann borðaði bara hann vildi fá greiningu á því að hann gæti bara að borða mat sem var eins og hann. Eins og hvítur. En já. Við bara kunnum ekki þín hugtök, þannig við vorum að reyna að orða þetta einkenni sem hann var með. Þess að maður vildi bara borða mat eins og hann var sjálfur. Það var öfulega bara svona hvítur. Já. Og þetta sko að þessi svona svo kalluðu safe foods sem eru mjög oft litarlaus, lítið bragð, alltaf sama áferð. Það sem hefur gerst svo mikið sko með gjörunum matvælum, þá hefur svo mikið af matvælum sem bjóð upp á þetta öryggi og þau eru öll í þessum flokkja mat sem við þurfum að menga neyslu á. Þannig að við lendum í svo miklum vítarhring af því að við erum í raun og veru sko líka það sem markaðsett hvort börnum og allt saman alltaf þessi matur. Þannig að þú veist, ef þú ber saman, ég oft með glæru það sem ég sýni sko staplað keksi við hliðan á hrúaf bláberjum. Og hvað gerist með keksi? Það nákvæmlega sko sama formi. Það búið að þrykkja það í fast form. Það nákvæmlega sama hljóði í því alltaf. Það búið að gæða tryggja að bragðið sé líka alltaf það sama. Sko ef þú myndir baka keks sjálfur, það væri sum brend á kantana og þau yrðu misfallega eða ljót eftir hversu góðu bakarið þú ert. Einn daginn þá mistur aðeins meira salt í þannig að það er aðeins annað bragð en síðast. Þannig að strax það sko komið óöryggi. Og svo þegar þú horfir á sko grænmeti og ávexti og svo korn og fræ og annað það sem við horfum á matvendninni mest, þá okkur sko þú kaupir öskju af bláberjum og með stóra fötu þá samt engin tvö ber eins á bragðið. Mismunandi áferð, mismunandi stærð, mismunandi súr, sum eru sæt. Gáir ekki að þeirri út í stórmarkaði þá eru nokkur þeirra skemmd. Fyrir utan það og þú færð upp í þetta skemmta og þá sko alveg bara þá ekki sjans á að borði restina af fötunni. Þannig að það svo gríðalegt sko ef þú ert sko kvíðir því að borða þá þetta óöryggi alveg ofsalega erfitt að yfir stíga. Þannig að það þetta sem maður þarf að vinna með og við erum í raun og veru í dag í svona heimi sem að sko þetta örugglega miklu erfiðir að fást við þetta í dag út af breyttu annars vegar fæðu framboði og segjum eins og skvísurnar, það nú talað að það séu svo til vandi sko í matarheimi barna og við heyrum úr leikskólum og heilsugæslu að það séu börn sem að líka til dæmis ná ekki að þroska kjálkan nógu vel af því að þau eru að sjúga í staðin fyrir að tyggja mat og tyggja gríðarlega mikilvægt. En þá líka út af hverju, það hefur bæði áhrif á meltinguna en svo líka sko það þróar og styrkir kjálkan og mjög áhugavert sko að svo stétt sem hefur mest unnið með matvendni og fæðu tengdana vanda, það yfirleitt talmeinafræðingar. Og það af því að þetta líka hefur áhrif á þróun tungumálsins og hvernig þú getur talað á kjálkin, þannig að ég ekki sérfræðingur í því. Þetta upphafið af meltingunni að þú sagst að það gott að tyggja og hleypa svolítið munnvatni í matinn. Já, þannig að þetta svo ofsalega og þetta hefur sko áhrif á hvernig mótast andlitað og allt saman. Þannig að það verða til skvísur í fremtíðinni sem voru börn sem ólust upp á skvísum.
Skvísubönnin, já, það er spurning, sko. Hún er svolítið skvísuleg. Já. Hún hafa allt aðra merkingu. Allt aðra merkingu. En þarna færðu enga örfin á skinnfærin, af því að þú ert ekki með bragðið, þú ert með bragðið, en ekkert annað. Og þú ert bara búin að loka inni í raun og alla skíneflu. Ég hef ekki smakkað þetta. Jú, það er bragð, en þú fær ekki lyktina af því að þetta fer beint upp í munnin á þér. Þú sérð ekki hvernig þetta lítur út af því að skvísan er utanum. Það er ekki hljóð, nema kannski eitthvað, ég veit ekki hvort það kemur eitthvað skvís-hljóð. Þannig að þetta er svo andstætt því sem að í raun og veru hvernig við eigum að borða. Þetta er næstu bara eins og móðurbrjóst. Já, móðurbrjóstið hins vegar hefur þann ótvíraða kost að móðurmjólkin er síbreytileg. Alveg eins og heimabökuðu kökurnar að móðurmjólkin, hún endurspeglar samsetningin á móðurmjólkinni og þetta meistaraverkefni mitt var sko samsetningu móðurmjólkur. Þá fór ég að heimsótti tæplega 80 konur og safnaði brjóstamjólkur sínum sem við efnagreindum. Nei, en við efnagreindum þetta með tilliti til fituleysanlegra vítamína og fitusýra. Og það er bara mjög sterk speglun í þessu annars vegar samsetningunni og þá gæða mjólkurinnar, en líka það er að segja bragðefni og rókgjörn efni fara inn í móðurmjólkina, plús að þegar barnið er hjá mömmunni, þá er líka lyktar umhverfi móðurinnar. Þannig að það er tvennt mjög Þetta er stafsökunar að hafa líkt. Og sér ég bara alveg tekið það nærri mér að þetta í huga líka svo saman. En svo bætist þetta við sko þegar kom með að þegar við erum að tala gjörinu matvæli og þú sagði sko að fara í stórverslunina, að ef við erum að horfa á sko viðkvæmasta hópin og við höfum sem sagt í upphaflega bragðlauka verkefnin okkar að þá vorum við með sem sagt þáttakendur ýmist börn með og án taugaþroskaraskana. Þannig að þarna við vorum sem sagt helmingu barnafjölskyldnanna voru börn með annarkvort ADHD eða einhverfurófsraskanir eða bæði. Og þetta er hópur sem almennt vex ekki upp úr matvendinni af því að skyn upplifunin af matnum getur verið svo erfið. Það er að segja að það er oft of eða vanskynjun á mismunandi skynupplifunum og þá hjá þessum hópi ennþá meirinn hinum að þá verður sko fæðu umhverfið í bæði verslunum, skóla, matsal og annar staðar. Þessi björtu ljós, hraði, tónlist, allt þetta hefur líka ofsalega mikið það að segja hvernig þú þá upplifir matinn, þannig að þú getur verið matvandari í streitu miklu umhverfi eins og í skólamötuneyti heldur en heima hjá þér og svo þarft að reyna að skilja þetta, hvernig við getum í raun og veru stutt við máltíðina með öllu sem við erum að gera, hvernig umhverfið verður, hvernig samskiptin eru, hvernig í raun og veru takturinn og svo bætist við þetta alla rútínur, að rútínur skipta svo miklu máli. Þannig að þú sér það þarna ég komin frá því bara að horfa á skynupplifunina af matnum sjálfum, yfir í skyn umhverfið og svo þetta stærra samhengi sem er félagslegi þátturinn. Og það er þess vegna sem þetta skiptir líka svo miklu máli að því að sko það er ekki hægt að komast hjá því að matur er svo gríðarlega stór hluti af okkar lífi og það bara á og þarf að vera það. Ég veit ekki, sumir hafa nú stundum sagt sko, það var einhver Andrésar Andarblöð og annað sem var þetta framtíðamaturinn var bara að taka eina pillu og svo þú þurftir ekki að hugsa þetta. Ég held að sé ekkit voðalega margir sem myndu vilja þann heim, en stundum gæti það verið flóttaleiðin fyrir þá sem eru mest að berjast við og kannski má segja einhverju leyti með öllum fæðubátarefnum og öðru í dag að þá séum við nánast að sko sigla þangað og tökum þá burt þessa mikilvægu upplifun sem felst í því að fá að skynja fjölbreytileikan í matnum og matarumhverfinu. Ég hefði svolítið áhuga á mat hérna og kannski þá. Já. Og ég fór eiginlega svona þá braut að vera með svona menningarlegan áhuga á mat og ég hefði getað sagt á þeim tíma að við erum kannski með 3 máltíðir á dag og það er líklega sterkasta náttúruupplifun sem að þú færð þegar þú borðar. Og þannig við verðum að hafa, þannig að þegar við nálgast matinn þá séum við að nálgast náttúruna, við erum að nálgast sko menningarsöguna og þú veist, ágætt að vita, við nefndum bakett að vita það er skilgeti aðkvæmi innbyltingarinnar af því að það voru ekki til ofnar sem að gáttu sett út raka eða þú veist, vita bara eitthvað svona matinn. Frekar heldur en
að því að þú nú næringarfræðingur, frekar heldur sem að mér finnst vera svolítið mikið haldið af okkur sem svona einhverju efnagreining matsins og við höfum að borða svona eins og efnafræðingar og við höfum að passa okkur að hafa rétt hlut allar með kolvetnis og próteins og eitthvað svona og þá sagði ég hérna hinum megin í menningarhlutunum bara vá, ég meina þau kunna bara að greina þetta svona, einu svona kunnum við bara að greina vítamín og það byggur til einhverja kenningar um þetta. Hér bara miklu, þú veist, ríkari hefð þar sem að við getum fengið leiðbeiningur hvernig við ættum að borða og nálgast matinn heldur en svona sundurgreining einingana eða taka pillu eða... Já, og þarna kemur inn á mjög áhugaverðan sko hlut líka út frá þessu akkurat sko af hverju borðum við og hvernig borðum við og ég akkurat svona sko því lengur sem ég í mínu fæi og það sem hefur kannski gerst hjá mér í gegnum tíðina svona það þetta ég fór úr því hvað við erum að borða í að hafa meira áhuga á öllum hinum háva forðunum. Það að segja hvernig borðum við, hvar borðum við og allt þetta. Borða og saman. Af hverju borða saman. Við ekki vera á beiti í ískapnum sko, standa einu í ískapin og borða eitthvað rosalega hotlan mat með réttri innihaldslýsingu. Já, en sko ég held akkurat að sko málið það. Eitt þetta, við þurfum næringafræðinga, við þurfum næringaráðgjafa, við þurfum fagstétt sem skilur hvað við erum að borða og af hversu mikið og allt þetta líka af því að til dæmis sko ef það bara breytist fæðu framboðið í landinu eða ef við breytum okkar hegðun þá kemur upp hætta á ákveðnum næringaskorti og annað þannig að það þarf að fylgjast með þessu og það til dæmis gríðarlega mikilvægt að við höfum íslenskan gagnagrunn fylgjumst með næringasamsetningu íslenskra matvæla og svo framvegis og jarðvegur og fleira hefur það áhrif. Það er líka eftirlit bara með framleiðendum sem hafa svolítið svindlað á okkur þegar það er skipt út matnum á bakvið forliðuna að það sem að var við kannski höldum að sé í matnum það er það ekki lengur. Til dæmis getur skipt og þannig að sko ég tók lifrapilsum daginn og það var sojamjöl í henni og ég sagði hverjum dettur það í huga að setja sojamjöl sem er nú ekki góðu matur eða þú veist svona soja er bara þannig að þú getur framleitt endalaust að hitareiningum á litlu svæði og þess vegna er þetta svo víða í öllum mat þannig að það er bara ódýrt fyrir framleiðandann að setja það í lifrapilsu. Já og þú veist það er mjög margt sem er mjög sko fjarri sínum uppruna og þetta er flókið fyrir neytandann sko að þú veist eiga þurfa að lesa umbúðið til þess að geta fengið sér að borða en þetta er nákvæmlega sko við vundum þetta vilja hafa þannig að fæðu framboð matvælin á markaði og annað og svo þá það umhverfi sem við búum bæði börnunum ykkur í skólum það sem gerist þegar þú ferð í búðin og annað það á að vera auðvelt að borða. Þú átt ekki að þurfa að reikna eða þú veist skoða hvar hlutföll hvorki orkuefnan en næringarefna eiga að vera. Í raun og veru á kerfið og þá sérstaklega við horfum á þú veist skólamáltíðir eða allt sem snýraði í raun og veru mat sem við fáum þar á að vera búið að tryggja þér ákveðið öryggi. Það er mjög óeðlilegt og hvað þá við erum að horfa á börn og unglinga að ætlast til þess að einstaklingurinn kunnið að geta þetta og það er útilokað í raun og veru í þessum flókna fæðuheimi sem við erum með í dag. Hérna menningar ánganum, þá geti ég andmælt þessu og sagt þú kemst ekki hjá því að þú ætlar að vera manneskja og lifa hérna góðu lífi að bara þjálfa upp í þér hérna enganlega hæfni í því að greina mat. Það er þess algjörlega misskilningur hjá þér að fara alltaf eftir síðasta neysludegi og eitthvað svona, þú ert bara að geta lyktað, ég meina og þú ert að geta fundið og smakka pínulítið, þú ert að alveg eins og þú ert að kaupa, hérna, þú ert ekki að kaupa á netinu, ég gera það reyndar, en þú ert að hafa sans í fingrunum á þér til þess að meta efnið í flíkinni sem þú ert, hvort þú viljið gangi í henni. Þarna kemur aftur inn á bragðleikaþjálfun, allt sem við erum að gera. Það er engin fagstétt sem að greinir þetta einhvern veginn fyrir þig og ekki halda að þú er að geta lifað í öruggum heimi. Heldur verður að búa einhvern veginn yfir þessari hefni eða... Þannig ertu akkurat alls ekki andmála mér heldur akkurat þetta bakkar alveg upp í raun og veru nálgununa sem við erum með í bragðleikaþjálfun af því að akkurat þetta að við erum komin í eitthvað skonar þar að segja okkur vantar þessa tengingu, okkur vantar skilning á upplifun á mat þannig að ef við erum ekki að nota skynfærin, upplifunina hugsa út í það að við þurfum að velja mat sem þarf að tyggja, borða mat nær náttúrunni og svo framvegis að þá er líklegra að við í raun og veru höfum ekki vel samsett fæði en hins vegar á móti þarf okkur þetta að af því að það er bara svo margt sem að getur breyst að þá
þarf að vera, sko, það þurfa að vera rannsóknir sem styðja við til þess að við í raun og veru getum boðið upp á heilnæmt fæði. En við eigum ekki að mata þig, heldur eigum við í raun og veru að fá þig svo til að hafa nægan skilning og það verið að tala sko, eitt þú veist, sem sagt að við segjum hérna bara næringar þekking og við þurfum einhverja vissa þekkingu því að oftast getur við nota okkur tímana með mjólk, þú finnur hvort hún súr bæði á lykt og bragði. Ég bið annað fólk að tekka á því, að ég með einhverja fóbíu og æsku að súri mjólk og ég helst ef ég fæ mér mjólk sem ég gerir voða lítið, þá vil ég opna ferðuna sjálfur. Já, og þú sér þetta kannski, þetta er mjög mikið á umbúðum í dag, það sem stendur notaðu nefið, verið að benda fólki á að treyst ekki of á dagsetningar, en svo eru hlutir eins og listeri og annað sem eru þannig að þú veist, þegar þú ert með fæðuborna sjúkdóma, þar sem að þarna of mikill örveruvöxtur getur verið bara hættulegi líf og lífum, þá skiptir mjög miklu máli að þar að segja við þurfum að vita hvaða mat og mátt ekki og erfiðar að varast. Eitur sem getur verið í kjöt og fyrir sem að nefið hjálpar ekki. Kjöt er bara með síðasta neysludag og þá verður það að fara í ruslið og sérstaklega við hugsaum út í sko að akkurat þetta sko skynfærin okkar, þau hrörna með aldrinum, þannig að þá að við horfum að vera viðkvæmari með hækkandi aldri og þá allt í einu finnum við ekki lengur lyktina af því sem er ónýtt. Það er því að Guð vil drepa okkur, sko. hann er svo grimmur. Það er ekki ganga svo langt. En þú veist þannig að þetta skiptir ofsalega miklu máli að horfa þetta á heildarmyndina og það sem að náttúrulega sko við þurfum að horfa er þetta víðasta í raun og veru fæðukerfin og svo hvað á að mótast af stjórnvöldum, umhverfi, stefnu og öðru og svo hvað getum við gert. En hvað viltu kenna börnunum? Segjum að við séum kannski 5-6 ára gömul börn. Viltu kenna þeim umgengni mat svona næstu eins og það sé listgrein eða viltu kenna þetta eins og það sé svona efnafræði að barnið sé viti að allt þessi hérna, þú ert með hérna þrískipti í eitthvað prótein og kolvetni og fitu og svo koma eitthvað vítamin og svo kemur eitthvað annað og þetta heldur náttúrulega endalaust áfram og hefur komið út í stórmarkað. Það er eiginlega sko bæti hillunar orðnar starri eftir samkynshillunar. Og þetta eru bara altari, liggur við að maður er bara að fara á hnén. Þú þarft að leita á matnum í matvörubúðinni. Það sem meira það er eiginlega leitandi af því sem er í raun og veru bara matur. Þannig ekki viljum við að börnin komi út svona, mér vantar þarna kalsíum. Nei, það er gott að hafa ákveðarna næringarþekkingu, en það þarf líka að hafa svo kallað fæðulæsi. Og það er það sem hefur gerst í þessum vísindum mjög mikið. Það er að segja til dæmis að heimilisfræði kennsla sem var nú mjög áhugavert, það er langt síðan var gerð rannsókn síðast, en 2011 held ég að verið, þá var rannsókn sem sýndi sem sagt að heimilisfræði var eitt af uppáhalds námsgreinum, ein af uppáhalds námsgreinum barna á miðstigi í grunnskólum, en bæði börn, foreldrar og skólastjórnendur lita á þetta sem sko minnst mikilvæga fæið. Það er að segja rönguða mjög aftarlega. Það er til kvíði, matendis kvíði hjá foreldrum, það er ekki að grípa frá því, það er bara gaman að tala við þig. Það er matendis kvíði hjá foreldrum sem er það að matur sem að börni koma með heim úr matrislu. Það þurfa að borða það. Ég veist sem að það sem til greininga því líka. Já, kannski þess vegna sem að er svo mikið bakað í heimilisfræði en ekki gert annan. Það er til dæmis vandamál. Að við erum með heimilisfræði kennslu, nú kenni ég semst heimilisfræði kennurum upp á menntavístasviði, verðandi kennurum, að það er að ofta gert ráð fyrir að við kennum heimilisfræði eins og við kennum aðra list- og verkgreinar. Það er að segja, við kaupum hráefnin inn að hausti eða bara nokkru sinnum á ári og þau séu til inn í skáp og hægt að draga því fram eins og prjónana þegar þú kemur í tíma og þú eigir að geta kennt námsgreinina á 2 eða 3 kennslustundum og bara í 6 vikur. Þetta gengur mjög illa ef við ætlum að kenna að nota góð hráefni, kenna fæðu þekkingu þannig að þú hafir þetta fæðulæsi sem er skilningur á hráefnum, notkun hráefna, þessi skynupplifun og annað, að þá þurfum við að vera með ferskvöru inn í skólanum. Og það gerist bara því miður allt og sjaldan af því að það sem getum geymt að það er, þú veist, hveiti, sykursmjör, olía og svo framvegis. Þannig að það er mjög mikið
yfirþyrmandi í raun og veru bakað miðað við aðra matreiðslu og ég kann akkurat mjög skemmtilega sögu það sem var ein kona sem ég þekki sem sendi mér mynd af því að dóttirinnar hafði verið einhver mjög skemmtilegur heimilisfræðikennari sem hafði kennt þeim að skera lauk í tíma nema það var ekki mjög gaman þá hún fékk niðurskorinn lauk með í poka í skólatöskuna og hann lá þar í heila viku sko. Þannig að þá hefur sko foreldri skiljanlega fengið kvíða en þarna þurfum við að gera mjög mikið og það sem það eru til dæmis Evrópunetverk í gangi núna, það sem verið að leggja áherslu á okkur þetta sko heimilisfræðikennslu þarf að lyfta aftur og samhliða í raun og veru STEAM-greinunum, það að segja verk- og náttúrufræðigreinum, stærðfræði, tengi þetta líka við listgreinar, horfa á þetta heildrænt af því að matur þessi rauði þráður í gegnum líf okkar. Þannig að það þessi skilningur sem þarf að vera til staðar. Það ekki bara auðveldast að sko, skólamáltíðin væri bara góð, að það væri eldað á staðnum og kennararnir borðu með nemendum og þetta væri svona eins og þetta vísi söguna, eins og við hellisbúarnir höfum það, við sittum bara saman við varðöldin og erum að borða og segja sögur og meðan við erum að borða góða mat. Og heimilisfræðins í útikensla bara, auðvitað það svo gríðarlega margt sem við getum gert en það þarf að gefa því tíma og það þarf að setja í það pening og þarna þetta hefur einhvern veginn sko matmálstíminn einhvern veginn svona hliðarathöfn í skólastarfi. Ég held að mest að þessi sé eldað á Selfossi eða í Keflavík. Það mjög mismunandi eftir bæjarfélögum en þetta eitt af því sem okkur þykir skipta gríðarlega miklu máli að það sé eldað sem mest á staðnum, að það sé líka ferskt hráefni á staðnum, bara læra eins og ég segi það sem fyrir þeim haft, það að það sé matagerð í gangi, það var mjög skemmtilegt. Ég fór í eins og í rannsóknarleyfinu minni, ég með kollega í Kyoto, Japan. Og Japanir eru leiðandi í raun og veru heimilisfræðikennslu og mataruppeldi. Og þar var svo áhugavert því að eldhúsið var sem sagt með bara gólfsíðum gluggum þannig að börnin sáu allan tíman allt sem var verið að undirbúa. Hér oft þetta það að börnin mega ekki taka þátt í sem sagt undirbúningi matmálstímana út af í raun og veru hreinlætisreglum. Þá bara björguðu þeir því með því að setja glervegg en þannig að það var allt mjög sýnilegt. Svo var svona, ef við horfum á þetta með næringarþekkinguna, það var búið að setja svona staðalskamt og hvað yrði í boði þann daginn í svona ofsalega sætan lítinn glerkassa sem þau gengu framhjá. Svo var ræktað grænmeti þarna inni og svo sem sagt athöfnin að borða náttúrulega ofsalega miklu borðsiður og annað, kannski eitthvað sem við getum ekki alveg séð fyrir okkur á Íslandi með agan og annað en þarna ofsalega sko, þú sást alla ástúðina sem var lögð í ákveðat athöfnina að borða, undirbúning, kunna skammta sér af mikil þjálfun sem þarna á sér stað og þetta þurfum við kannski svolítið að hugsa og gert mjög vel í mjög mörgum leikskólum af því að matmálstíminn einhvern veginn fær að taka meira pláss í leikskólastarfi heldur en í grunnskólum. En þetta eru bara svo margir þættir þarna sem spil inn í og þarna þarf stefnumótun, bæði frá stjórnvöldum, skólastjórnendum, áhuga vilja kennara, áhuga vilja foreldra, samstarf foreldra séu jákvæður og styðjandi. Við heyrum oft ekki nema neikvæður rættirna frá foreldrum. Þetta skiptir allt svo ótrúlega miklu máli. Þetta sé heildræn nálgun og það að sko þegar við erum að kenna mat að þá erum við til dæmis eins og fyrir börn og til þess að þú viljir borða fjölbreytt fæði, þá þarf að byggja á sko öryggi, það þarf að byggja á trausti, það gríðarlega valdeflandi að kunna að bjarga sér mat. Þannig að allt við erum að tala að við þurfum að efla samfélagið, efla seglu í samfélaginu og ákveð þessi valdefling, þar matur alveg ofsalega gott verkfæri. Þannig að ég held að sko tækifærin eru óteljandi en við þurfum að hugsa þetta svolítið svona langt. Matur valdeflandi við barni sem að segir nei, mér finnst það vont. Það valdeflandi. Það valdeflandi líka, það kannski ekki það sem ég að hugsa um. Ég var að hugsa að spyrja hvort það væri minni matmenni í Japan, þar sem að margir þekkja hafa séð myndir af japanskum nestisboxum, þar sem að eiginlega ekki bara allur fæðurhingurinn heldur bara allt fæðu sólkerfið. Já, sko matvendni og sérstaklega af því að það eru ekki mælitækin sem við notum til að mæla matvendni, eru ekki samræmd algjörlega á milli landa. Þetta
loðið hugtak og svo framvegis, þá eru ekki til, þú veist, sambarilegar global tölur og þetta er eitt af því sem að sko það er til aðeins í tengslum við ARFID sem þá þetta með greininguna að þetta eigi sem sagt það litla sem sjúklegu matvendni og það sem þarft stuðning og það sem sko þar fer saman sem sagt þetta í raun og veru viðkvæmni gagnvart alls konar áferð og upplifun af mat. Það er að segja skynþátturinn sameiginlegur í öllum matvendni skalanum. En það líka fyrir oft saman líka sem sagt áhugaleysi á mat og svo þá bara barnið í raun og veru verði vannært. Áhugaleysi á mat það svipað og vera bara ekki með tónera og bara tónlist hrífur við ekki. Já, bara þú veist, það er bara gersamlega svona, þú veist, það er ekkert spennandi. Sumir eru bara visual eða blindir, það er ekki hægt að bjóða upp á myndlist. Þeir bara... Og eins og ég segi, ég vinn ekki við greiningar tengt þessu, heldur horfi á þarna á heildarmyndina, en við sjáum í því sem við erum að skoða, það verðist vera mjög sambarilegt líka í þessum mildar einkennum, það er að segja áferðafælna þegar við vorum að tala hana áðan, sko að hún til dæmis mjög líklega erfiðasti þátturinn. Hefur hún alltaf verið til staðar eða er hún meiri eftir að við fórum að hafa all þessi öruggu matvæli, mikið tilbúna matvæli sem eru alveg standardiseruð eða ég meina, það er mjög margir sem, þetta með eldra fólk sem að tala við, þú veist, hérna hvað heitir það, ábrestir og eitthvað svona, það er mjög margt í gegnum tíðina sem að maður, sko, þegar fólk lýsir neikvæðum upplifum af mat, þá það eiginlega alltaf áferðartengt. Og það hefur líklega alltaf einkennt okkur. Gellur til þessu erfiðar að þessu liti. Þannig að svona sleipur matur, samsettur matur, kekkjóttur matur og þetta eitthvað sem við erum að reyna að skilja meira og það líklega, sko, allstaðar eins, en hversu svo hátt hlutfall sem að kljást við þetta, hversu mikið af matvælum eru með erfiða áferð og hversu vel gengur í raun og veru samfélaginu að kenna þér að sætta þig við áferðina. Segjum bara hrár fiskur af því hún nefndi gellur, sko, ég meina sushi, íslensk börn í dag elska sushi. Ég get alveg ímynda mér að það ég ólst upp það sem við vorum með sko mauksoðinn fisk að það hefði okkur þótt sushi mjög óaðlaðandi af því að það er þessi sleipa áferð allt önnur áferð þó þú borðar hráan fisk heldur en matreitan. Þannig að þetta snýst líka hvernig í raun og veru okkur matarmenningin þín af því að þá ert að fá þessa endurteknu kynningu. Þannig að ég held að sko hættan mest þegar við erum komin í þetta samfélag þar sem að við erum í raun og veru aftengt og erum alltaf að borða hratt, við höfum ekki tíma til að kynna okkur hvernig maturinn hvorki gerður né samsettur og við erum ekki að upplifa mat. Matur er bara til að borða. Það er að breyta sushi í svoleiðis, það selt í svona bökkum í stórmörkunum tilbúið. Alltaf eins, já. Þannig það eiginlega... Spurning með vinsælustu bitana. Ég myndi halda eiginlega væri eiginlega á hinum endanum að væri svona... Það eiginlega ekki gott að borða það nema það sé bara gert fyrir framan þig, sko. Já. En það einhvern veginn tókst einhverjum að koma þessu inn og setja þetta bara í stöflum. Já, og kannski þetta, þú veist að við okkur hættir svolítið til að færa allt þangað og við þurfum að laga það, en þarna ef ég segi, þú veist, bara eins og fyrir foreldra aðra sem getur að hlusta núna, þá þú veist, þetta fyrsta sko, og það sem við ólust uppi, það sko refsa eða umbuna tengt mat. Þetta er versta sem við gerum. Þú ert ekki að klára matinn. Það er aldrei að þvinga til að klára matinn, ekki þvinga einu til að setja hann upp í sig. Það getur verið sko að matvendni mikil þannig að bara barn getur ekki einu verið í sama herbyggju og hráefni sem það hefur viðkvæmt fyrir. Og það hefur ekkert með ofnæmi að gera eins og þau mátt ekki vera sko þegar það er hnetufría skóla eða eitthvað svoleiðis, heldur bara gigantískur ótti við þú veist, salat eða eitthvað. Óbærilegur ótti við brokkoli. Já, en svo líka sko eins og sko það sem okkur tókst verst að breyta, nú gekk samt við rannsóknum sem við gerðum að þá vorum við með sem sagt 6 vikna námskeið pluss foreldraþjálfun og svo fylgdum við fjölskyldunum eftir í hálft ár og okkur tókst að viðhalda sko auknu fjölbreyttara fæðuvali, fleiri fæðutegundur sem þau borðuðu, það voru vísbendingar meiri ánægju af því að borða og þetta finnst mér finnst þetta eiginlega það sem ég mestan áhuga á núna enjoyment of food, eða þetta geta, það að segja hvað skiptir miklu máli að kunna að njóta og það að segja hvar liggur þessi kvarði
hvenær er þetta að njóta, þú veist, þetta, þú veist, við erum líka kannski í samfélagi sem sko gengur allt út á að njóta, sem er ekki heldur jákvætt, það er að segja, hvenær ertu að fá jákvæða upplifun að mata án þess að hann sé sko alltaf á efsta stigi. Þú getur farið á YouTube og séð svona matarblogg alls konar fólk sem er alltaf að borða bara stórkostlegt mat sem hefur smakkað sko. Og þú veist, ég heldur sem ekkit hönnu til þess að vera með veislumat á hverjum degi. Þetta er bara eitthvað leikþáttur sem er í gangi sem er sömuleyti náttúrulega hluti af okkar menningu að það á alltaf að vera í efsta stigi einhvern veginn. Og við erum alltaf höldum að lífið eigi bara að vera þar. Að allt sé dapurt á leiðinni en þetta er... Já, þannig að ánægja mat án þess að það sé uppáhaldsmaturinn. Það held ég að skiptir svolítið máli. En það sem við höfum gert í gegnum tíðin og það eina sem kom ekki vel út hjá okkur en við vorum mældum líka rútínur bötnuðu, vandamáli í kringum matmálstíma, bæði fjöldi og magn, þú veist hversu erfið vandamálin urðu, allt þetta lagaðist. En það eina sem okkur tókst ekki að viðhalda það var að umbuna mat, það er að segja veluna mat með mat. Ef þú klárar fiskinn færðu ís. Hvað gerist þegar ég segi við þig ef þú borðar gælurnar þá færðu ís? Sko... Nú veit ég ekkert hvort þú fílar ís, þannig að það kannski... Jú, ég borða ís. Ég átti erfiðleikum með gælur manni í Íglanda út af þessu... Áhverjandi? Ég myndi ekki láta kúa mig til gælurháts. Þú myndi sletna ísnum líka, já. Ég hef myndi sitta sem þrjóst barn í, sko, þú getur látað mig sitta þannig heilan dag, sko. Já, ok. Sigraði mig ekki með þessu. Þetta kemur einu annars í það má ekki gleyma og það er okkur, sko, hvað er eðlilegt að sitja lengi við borðið. En sko, vandinn er þetta, ef við umbunum í tengslum með mat, að þá breytist verðmæta matið og þá afturrættu þetta með ánægja á mat. Þannig að ef þú tekur 3 bita í viðbót, þá færðu súkkulaðikökuna. Þú mælir ekki með þessu. Nei, og af því að það sem gerist er að súkkulaðikakan sko stigmagnast í því að hún verður æðislegur og æðislegur því að hún er vellaun, á meðan það sem þú þarft að borða til að fá velaunin, þá við hvert einasta skipti sem þú gerir þetta, þá lækkar gildið og ánægin af þeim mat. Þannig að við skemmum þessa ánægi. Þegar hann var lítill, þá vorum við hérna í boði heima hjá Jónu Frænku sem var snilldarbakari og góðu kokkur. Bjó ein alla sína ævi en bara var stórt hlaðborð með alls konar dóti. Og svo bara gengur veislan svona ágætlega. Og svo allt í einu þá kemur Jóna að Sigga bróður grátandi. Og segir, hvað er það Siggi minn? Ég var búin að borða allar tegundirnar en svo ég kom á súkkulaðikökunni þá var ég orðinn sattur. Það var enginn að segja honum þetta. Nei. En einhvern veginn var þetta innbyggt inn í hann að það var sómasamleg hegðun í svona matabóði. Að byrja því sem hann þetta verst og vinna sér svo upp. Þannig að hann fekk súkkulaðiköku með sér heim í boxi til að borða fyrir hann að hætta að vera sattur. Þetta er líka mjög áhugavert þetta með sko og þetta sko verðmæta matið og hvernig sko þetta hafa svona clean palette það er að segja að geta tekið á móti bragði og hvenær fáum við nóg. Það er oft talað sko til dæmis sko að þú bara googlar ísmagi eða desertmagi. Þetta sko auka líffræði í svona líffæri án þess að vera líffræðilegt líffæri að þá erum við flest með sem það er alltaf hægt að finna pláss fyrir þetta sæta. En líka til í fjölskyldunum mér sko ég er sattur í fisk en ég er svangur í ís. Já, einmitt. og það bara getur skipt svolítið máli til dæmis að sko aftengja þetta. Ís er ekki eftirréttur, ís er sér máltíð til þess að þú sért ekki að og þurfir ekki að fara röðin eins og bróðið þinn. Þannig að Þannig þú mælir ekki með 3 rétta máltíð í skólanum eins og er í Frakklandi? Sko það þarf allavega að hafa nógu litla skammta og líka þú veist þetta, hvað er þá að gerast til þess að og maður heyrir þetta stundum úr systkinahópum að það okkur að sko ef að eftirrétturinn er þannig að þú mátt taka hann leið og þú er búin í staðan fyrir að athöfnin klárist og svo sé eftirréttur að þá sko er systkinið sem er fljótast að borða það fær meira en hinir og þá er búið að sko skemma líka hraðana því að við þurfum þetta að tyggja og gefa okkur tíma til að borða. Þannig að ég segi sko eftirréttur á ekki að hanga við máltíðina. Hann á að vera svona svolítið sérathöfn og þetta hann sé ekki heldur sko velun fyrir máltíðina. Þannig að ég held að það skiptir mjög miklu máli að taka þetta 20 í sundur. En auðvitað viljum við stundum sko svo hitt hluta matarmenningu
og við ætlum ekki að taka í burt alla matamenningu, þannig að það er líka kannski hlut af að læra þessa upplifun. Mér finnst þetta ganga of langt, sko. Þarna gengi of langt. Já, með desert á ítölsku heitir dolce, þú veist, og það er bara allra að taka af allt sem er... Nei, ég er að segja það þarf að fá að vera matamenning líka, en það sé alltaf í, sko, segjum þú veist þetta, og ef þú ert á veitingahúsi, hefur tekið eftir hvað er langt á milli, þú veist, þú klárar matinn og svo þangað til eftirrétturinn kemur. Á góðu veitingahúsi, þá er þið farið að, þá ert ekki, sko, alveg hérna á blístrinu af aðalréttinum, heldur þú ert farin að vera pínu svangur aftur þegar eftirrétturinn loksins kemur. Og það er þetta sem skiptir svo allir máli, þannig að þú náir að, sko, leyfa hverri máltíð að sjatna, en það er oft talað sko, hérna, Svíar eru með bók sem heitir 7 sorters kakur, eða 7 sortir. Er ekki í kristnaldandi jökli 17 tegundir. Já, við erum alltaf, þú veist, aðeins íktari kannski heldur en aðra þjóðir, en þetta liggur á einhverju bili, þú veist, hvað við getum í raun og veru tekið við mörgum bragðupplifunum í einu án þess að fá nóg, nema sem sagt sætabræði virðist einhvern veginn alltaf svona kikka inn, sko. Við vorum að borða daginn að þá tók ég eftir því að sonur minn hafði lesið sko desertseðilinn á undan. Já. Ég er ennþá að reyna að ala hann upp, hann er 50 svolítið. Ég segi maður, skoða bara desertseðilinn er búinn með alveg. Já. Af því það tengist í sko hvort að sé pláss og hvað nema svo getur líka valið sko að þetta fá þig kannski, og nú er ég þá ekki að tala bragðlaukaþjálfun lengur, heldur bara fullatna og geti valið sko af því að þú sér það er spennandi eftirréttaseðill að þú fá þig kannski minni rétt eða forrétt til að hafa pláss og það er alveg eðlilegt að búa til pláss. Sko það er enginn að segja, þú veist, að þetta sæta ég að fara út þó við þurfum að læra að tempra þetta sæta og það er kannski eitt af þessu sem ég gleymd að segja þarna í byrjun, sko, við erum hrædd við beiskabræðið og það er hluti af þessu sem verður matvend í kringum. Það er varla til matvendni í kringum sætbragð og ekki heldur saltbragð og þetta er að því að sætan móðumjólkin er sæt, þannig að það er svo dræfið okkar er að forgangsraða alltaf sætu og það er auðvitað þá líka í þessu eftirrétta samhengi að það er bara okkur svo, þú veist, þú þarft ekki að læra að meta sætt, en þú þarft að læra að meta þarna beist og súrt. Ég las ekkert að Buñuel, sá miklu listamöður, hann sneri máltíðin alltaf við, hann byrjaði alltaf á desert. Sá enga ástöður þess að Ég hef alveg gert þetta líka, sko. Það mætti sterklega íhuga ef eftirrétturinn er bara nógu lítill, sko. Þegar ég sá hann að bragðlaukaþjálfun, að þá, þegar ég hafði hvað mestan áhuga á mat, að þá var dóttir mín svona 34 ára, hún var ekki dottin yfir í matvendnistíman. Og hún stóð alltaf á koll við hliðina á mér og meðan ég var að elda og ég var alltaf eitthvað að útskýra fyrir henni og segja henni og svo voru komin til það að ég batt fyrir augun á henni og stakk upp í hana, hún átti að þekkja munin á hindberjum og jarðberjum og jarðaberjum og bláberjum og þrættukottunum og það var líka sko púrrulaukur, hvíturlaukur, gulurlaukur, rauðurlaukur, graslaukur. Henni fannst þetta ævintýrlega skemmtilegt og ég var svo hissa sko vá, hvað hún með góða bragðlauka og gott bragðskinn, þannig að hún klikkaði aldrei á þessu, alls konar mismunandi tegundir af ólífum og þetta, svo náttúrulega ég held að ég væri að gera eitthvað gagna þannig að var ég að ala upp eitthvað svona stórkostlegan bragðlauka einstakling. Já. En því miður, þá bara matvendni kom allt í neitt daginn. Já, en hvað er það statt í dag? Hún er smakkar alltaf svona lítið. Hún sem ég er að kenna ef maður er að taka sko stóra, að allt sé betra ef maður bara borðar það óttalust. En hún er alltaf orðið 19 ára og ég er ekki, hún finnur út úr þessu. Já, og þetta bara tekur tíma og þetta, þú veist, það sé alveg eðlilegt að maður vil ekki allt. Ég held að það skiptir líka mjög miklu máli, sko. Við erum í vanda ef þetta eru 10 fæðutegundir. Fjölbreytni er mjög góðu mælikvarði á hollustu í raun og veru að við erum að borða fjölbreyttan mat úr í raun og veru öllum fæðuflokkum en líka innan hvers fæðuflokks mismunandi matvæli. En það sem ég finnst yndislegt við söguna sem þú segir og sko þetta er svo sko þetta er, þarna varstu algjör fyrir mynd í því sem við viljum að foreldrar séu að gera. Það virkaði samt ekki, sko. Nei, en það er bara kannski hún bara, þú veist, að taka innan kúfa en seinna heldur en leikskólabörnin. En það er sko að við tölum fæðu, að þjálfa fæðu tengda færni.
og þar eru foreldrar þetta að nota eldhúsið, innkaupin, sko það að borða er náttúrulega, þú veist, að borða er í raun og veru minnsti hlutin af því. Frá því að byrjar að hugsa máltíð, þurfa svo að viða þér aðföngum hvort sem það er að taka út úr skáp eða fara út í búð, leggja á borð, athöfnin að skera, vera að dúllast í kringum matinn, ganga frá í lokin, eiga afgangana. Þetta er ekki bara sko gríðarlega mikilvægt fyrir börn að þjálfa þetta, heldur það sem að þú ert að lýsa þarna og það sem að stóð upp úr í raun og veru í námskeiðunum hjá okkur, það er samveru stund foreldra og barns og að fá sama tungumálið á matinn og þetta er einhver galdur og þarna það var svo gaman af því að foreldrarnir, við spurðum bæði börn og foreldra eftir að vorum með bara svona opnar spurningar þar sem við gáttum skrifa hvað stóð upp úr á námskeiðinu og það var bara endurtekið hjá börnunum og þetta voru 80 fjölskyldur sem fóru í gegnum þetta hjá okkur. Það var, ég fekk að vera á námskeiði með mamma og pappa. Með athygli, óskipta athygli. Já, og eiga samverustund seinni parti. Já, þannig að þarna, þetta er sko bara, og þetta myndi maður vilja sjá miklu meira, þú veist að þetta er samverustund. Þetta er bara geggjuð samverustund. Og hafa matinn inn í henni, því ég held að skipti máli að fjölskyldan er sest niður, að við splæsum nokkrum setningum á matinn. Hvernig finnst þér þetta, segja ykkur að sögu, ég hef stundur reynt að gera þetta, bara nefnir ekki að hlusta, þú veist hvaðan þetta kemur og af hverju þetta er svona og eitthvað svoleiðis. Af því að ég til þess frakkarnir gerir þetta og ítalarnir náttúrulega getur sitið í 2 tíma við máltíðin og ekki talað neitt nema matinn þú veist hvort að eigi að blanda þessu saman eða ekki og hvort að þessi ólífa í þessu ólífólíu í þessu héræði, hvort þú sé betri á þessu ári eða hínu og þetta er náttúrulega, þannig ég held að fólki hafa svolítið fókus á því að tala matinn. Algjörlega og það er kannski gaman að þú nefnir þetta að bragðlaukaþjálfun byggir á svona nokkrum atriðum, þar að segja við erum með fjölskylduþjálfun, við erum með úrræði við kvíðunum, við erum, þetta er sálfræði, næringafræði, foreldrastuðningur, svo er þetta svona matreiðsla og þessi bragðið að skynupplifun, en skynupplifunar hluturinn kemur úr nálgun sem heitir Sapere, sem er hugmyndafræði frá Frakklandi og þeir nota þetta í skólakerfinu á hippaárunum. Það sem er þessi akkúrat nálgun sem að skiptir þá svo miklu máli, það er að segja matmálstíminn fá að taka pláss, börnin læra að fá orð á matinn, að þetta að skynupplifunin skiptir svo miklu máli. Þannig að þetta er ótrúlega skemmtilegt og ég er sem sagt í dag forseti þessara samtaka sem eru alþjóðleg og það er svo gaman að sjá að það er ekki hefð fyrir þessu í öllum löndum og við þurfum bara ansi mörg að læra þessa nálguna tileinka okkur í raun og veru hvað matur skiptir miklu máli og hvernig hann skiptir máli og ég held að þetta orðaforðin getur breytt bara alveg rosalega miklu af því að þá hættur að segja oi og eins og það er áðan þetta hvað þýðir oi, þannig að eitt af fyrsta sem við kennum það er að nú á þessum námskeiðum segjum við ekki oi, það má alveg þykja maturinn vondur en við notum önnur orð til að lýsa því. Og mikilvægi þess að vera byggja upp ykkur svona enganlega getu til að njóta matar. Það getur maður sagt bara að það eru 3 máltíðir á dag svona, það eru 365 dagar á ári og við lifum í svona 85 ár. Þetta eru 93.075 skipti. Já, þannig að hvaða lífsgæði eru það að geta notið þeirra og að litið á þetta sem áhugaverðan tíma eða að þetta sé bara eitthvað svona hversdagslegu grár litur í deginum. Þetta verður bara næsta kjú í næsta fyrirlestri hjá mér að taka upp þessa tölu hjá þér. 93.000 skipti sem þetta eftir að borða. Já, þannig að það er alveg bara til mikils að vinna. Já, ég ætlaði að spyrja um allt annað en við erum kannski farin tíma. Ég ætlaði að spyrja matvenni í gamla daga þegar ég sitt í baðstofunni og fæ aski minn og opna og segja nei, það skýr í matinn, alltaf það sama. Var matvenni þá eða? Það er okkur þetta sem við bara því miður vitum ekki. Ég veit ekki hvort það væri hægt að grafa upp einhverja sagfræðinga með mann í þetta. Þetta er bara gallið svolítið við mat af því að hann er svo hversdagslegur að hann er til svo litla skrifaðar heimildir um hann. Að fólki fannst hann bara svo sjálfsagður og það er svo fólk borðuði oftast. Við vitum minnst um það. Já. Við vitum stundum um svona fínar visslur eins og visslu Jörundar hundadagakonungs og eitthvað fleira. En við vitum eiginlega sára lítið um. Já. Ég held við bara köllum eftir því ef einhver getur grafið upp fornar heimildir um matvændni. En þetta er okkur eitt af þessu sem er svolítið leiðilegt að vita ekki af því að við erum í dag að kljást við þennan flókna
gjöruna matvæla heim, að það er sem sagt þetta, tilfinningin er að þetta sé miklu stærri vandamál í dag en þetta var, þar að segja matvendin hái fleiri, en við eigum ekki nóg af gömlum tölum til að geta sagt það. Herðu, Anna Sigríður Ólafsdóttir, takk fyrir að koma hingað og spjalla við mig matvæli og bræðarlauka þjálfun. Takk fyrir að taka á móti mér. Takk. Þetta eru þá lokin á rauðaborðinu í kvöld og eins og kom fram hérna í upphafi að þá er þetta síðasta rauðaborðið fyrir sumarleyfi, nú fyrir starfsfólkið í sumarleyfi, en við spilum efni hér á samstöðinni úr hvað heitir það, arkæfi okkar. Við hefum óendalegt efni af áhugaverðu efni og það er ekki fræðilegu möguleiki að þú hefur séð allt efni sem er hérna, þannig ekki óttast þótt að við séum endursýningar. En svo kemur rauðaborðið hér aftur bara á þriðjudeginum eftir verslunarhelgi. Sjáumst þá. Takk fyrir í bili, góða nótt og njótið sumarsins.